สวัสดีครับอยากจะสารภาพว่าเรายังเสร็จไลน์ไม่จบเลยครับ อยากจะมาเสร็จด้วยกันไหมหรือว่าแบบ รอไปก่อนนะ เรายังเสร็จไลน์ไม่เสร็จเลยนะ พอดีเราไปงีบมาครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ตื่นมาแล้วก็มึนๆยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไลฟ์สตรีมที่โคตรจะโปรเฟชชั่นแนลนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ สวัสดีนะขอล็อกอินเข้าสตรีมก่อนหรือว่าถ้าทุกคนอยากจะมานั่งเซตอัพด้วยกันก็ได้นะไม่ว่าอะไรโหพาสเวิร์ดสตรีมคืออะไรวะแป๊บนึงนะฉันเฮ้ยเดาพาสเวิร์ดตัวเองถูกโคตรเก่งแป๊บนะมีบิดเจอร์เรายังไม่ได้แปะลิงก์โดเนทเลยทุกคนแท็กกิ้งไม่เปิดอ่ะเฮลโลเฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นล่ะแล้ว Wi-Fi ล่ะ Hello Wi-Fi อยู่ไหนเอาล่ะ แล้ว Wi-Fi เราหายไปไหน แล้ว Wi-Fi อ่ะเฮ้ยไหน Wi-Fi เราไปไหนอ่ะเอ้าแล้วเราจะต่อแท็กกิ้งไงอ่ะสภาพยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การเสร็จไลฟ์สตรีมอย่างโคตรจริงจังตอนนี้เลยนะฮะเอาไงดีเราแท็กกิ้งธรรมดาไหมยังไม่ต้องอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไออันนั้นอ่ะไอหน้านั้นอ่ะไออันนั้นอ่ะนั่นแหละแบบนั้นเลยเราแท็กกิ้งธรรมดาไปก่อนดีไหมแท็กธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะมาผมขอโทษ Wi-Fi มันไม่ขึ้นให้ผมมันตอบไม่ได้ไม่เห็นรอนานตรงไหนเลยทุกคนก็นั่งคุยกันตั้งแต่แรกแล้วนี่ไงสักครู่นะเฮลโลเฮ้ยเป็นไงอ่ะขยับดีเฮ้ยขยับแล้วขยับแล้วแต่ว่าเราต้องแก้ปากจบละทุกคนแป๊บนึงนะอินพุตปากเราอยู่ไหนวะได้แล้วชึบฮัลโหลทุกคนได้ยินเสียงเกนชินปะเสียงดังไปเบาไปบอกได้นะฮะเพราะเราคิดว่าเสียงเกนชินโคตรดังเลยโอ้ยดังจังดังโคตรเลยครับนึงนะสัก5ก็พอมั้งเห็นไหมดังปะดังใช่ไหมเสร็จแล้วมั้งนะทุกคนอยากเช็คชื่อไหมครับทุกคนอยากจะได้เช็คชื่อหรือเปล่าเรา
เรารู้สึกผิดเลยเราแจกมูมูบ่อยมากใน Twitch เราไม่ค่อยแจกมูมูใน YouTube เลยอ่ะเดี๋ยวเราแจกมูมูกันดีไหมวันนี้ใครอยากฟาสแท็กนะครับทิปมีล้อเล่นนะเดี๋ยวเราปิดไลฟ์แล้วเราก็มามูมูทุกคนพร้อมกันแต่เดี๋ยวเราเล่นเกมกันก่อนดีกว่าเรามีอีเวนต์เยอะมากที่เราไม่ได้ทำเพราะเรายังไม่ได้เล่นสตอรี่โอ้อะขอบคุณคุณมิสำหรับการเกิดใหม่เป็นวิญญาณกล้วย7 เดือนกล้วยสุกนะคะยินดีต้อนรับนะครับเช็คชื่อขอบคุณครับเป็นรีพอรี่14 เดือนกล้วยสุก14 เดือนแล้วขอบคุณครับเช็คชื่อแล้วเช็คชื่อใครจะเช็คชื่อมาได้แล้วขาดเริ่มแล้วทุกคนขาดเริ่มแล้วนะไม่เช็คชื่อจะงอนแล้วนะเอ้ยจงหลีแย่งซีนว่ะเอาล่ะนะฮะเราจะมาแนะนำสตอรี่ที่เราต้องเล่นกันในวันนี้มีอันนี้เป็นอาร์คอนเควสอันนี้ก็อาร์คอนเควสนะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นอีเวนต์ใหญ่ ที่จะหมดภายใน3 วันครับแล้วก็สตอรี่เควส4 อันเราจะมาดูกันว่าเราจะอยู่ในกันนานแค่ไหนครับทุกคนใครคิดว่าไลน์นี้มันจะสั้นๆไม่ใช่นะครับเดี๋ยว อย่าลืมพาเพื่อนๆมานะครับแล้วก็มานั่งจุ่มในนี้เนาะเพราะว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่งอันนี้ต้องพูดกันตามตรงว่าน่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยด้วยซ้ำก็อย่างที่บอกมานอนนะครับมานอนเล่นสตอรี่เนาะวันนี้ชิลมากๆเราก็ต้องย้ำว่าเวลาเรามีไลฟ์ชิลๆเล่นสตอรี่แบบนี้คุยเล่นได้นะครับอะไรก็ได้เลยใช่เหมือนฟรีทอล์กแหละแต่ว่าเราเหมือนดูหนังด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่จำเป็นที่ต้องโฟกัสกับการคอมเมนต์เรื่องหนังก็มากก็ได้ประมาณนั้นเนาะคุยเล่นได้ครับนะผมที่กลับมาเล่นเกมชินแล้วเห็นเควสที่ตัวเองลองไปคือเราอยากได้ไพโมเจมเราก็ต้องเรายังไม่ได้คือเราเติมแล้วแต่เรายังไม่ได้อาวุธเลยครับก็คิดว่าอยากจะได้อาวุธนะเราเลยจะต้องขยันเจ็บโอเคอย่างแรกเลยครับเดลี่เสร็จยังโอ้โหเราขยันว่ะอุตส่าห์ไปทำเดลี่มาละเราเปลี่ยนเลซินให้กลายเป็นคอนเทนต์ก่อนดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีคุณควินนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณควินตาวสวัสดีขอบคุณคุณแมวส้มสำหรับ6 เดือนกล้วยดิบนะครับยินดีต้อนรับนะเหลืออีกครั้งอีกครึ่งแล้วยังไงขอให้ลินไม่เกลือนะครับผมเกลือไปแล้วดีผมเป็นแล้วหมดแรงใช่ครับมาดูคนอื่นทำดีกว่าหมดแรงไปพร้อมๆกันมีค่าเท่ากันนะเนี่ยใครยังไม่ทำเควสก็ไปเปิดของตัวเองแล้วก็ให้มันรันตามเราก็ได้นะเพราะว่ามันจริงไหมครับที่เกนชินไม่มีสะดือมีไหมอ่ะคนนี้ไม่เห็นแป๊บนะใครนะที่เห็นก็มีนี่เฟกนิวอ่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณอ้ำหรือเปล่านะบอกได้นะครับเราพยายามจำเช็คชื่อแล้วลืม เอาใหม่เริ่มตั้งแต่คุณบลูแล้วกันสวัสดีคุณบลูครับสวัสดีคุณสตังสวัสดีคุณหลอนนะครับสวัสดีคุณมิสวัสดีคุณแมวส้มสวัสดีคุณเจมสวัสดีคุณลีโทริสวัสดีคุณมิสวัสดีไปยังไงสวัสดีคุณเจโร่สวัสดีคุณควินสวัสดีคุณสวัสดีคุณครับสวัสดีคุณไลดี้ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับแล้วยูล่าเมื่อไหร่อันนี้ก็รออยู่เหมือนกันอยากได้46ค่อยๆเก็บเชิดเถอะไม่มีสะดือตัวละครก็เยอะเหลือเกินสักกูนะคุณไลดี้8 เดือนกล้วยสุกขอบคุณครับเชิดเถอะไม่มีสะดือจริงด้วยอ่ะแต่ว่าคือคุณต้องเข้าใจว่าผ้าเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบซีทรูก็ได้นะมันอาจจะเป็นแบบ
ผ้าทึบอะแต่มันเป็นสีนี้เฉยๆอะเก็ตปะตัวอื่นก็มีสะดือใครบอกไม่มีรอยูล่าใช่ไหนตัวอื่นแคนเดดอะมีเดี๋ยวนะชิโนบุอะมีเอาล่ะทีนี้เราก็สงสัยละนี่โกโร่ยังมีเลยดูโกโร่ยังมีสะดือเลยโคโคมินี่โคโคมิก็มีคุณมันเป็นที่ชุดแล้วเว้ยนี่เห็นไหมโมนาก็ไม่เห็นมันแค่เป็นสีชุดด้วยมันไม่ได้แบบซีทรูอันนี้คือเราดับฝันหรือเปล่านะบางคนเขาอาจจะอยากให้มันซีทรูหรือเปล่าเราดับฝันเขาหรือเปล่านะนี่เป็นเน็ตยังมีเลยโอ้ยนี่ไดโอน่าก็มีนิโลไม่เห็นเสื้อมันสูงไปนี่อิโตมียูล่าก็ไม่เห็นนะเฮ้ยยูล่าเห็นนี่เห็นปะยูล่าเห็นนิดนึงแสดงว่าอันนั้นอ่ะมันไม่ซีทรูเว้ยนี่อันเนี้ยไม่ซีทรูมันเป็นผ้าทึบสวัสดีคุณซูบาสุการุนะครับหนูกับท่านโชกุนว่างมากเลยเดินเที่ยวในแมปอย่างเดียวเลยเบื่อมากโอ้มานั่งดูสตอรี่กันก็ได้นะฮะเราเล่นอะไรก่อนดีวะเราต้องเล่นอะไรล่ะอันนี้โอ้เฟกนิวอ่ะมันเขามีสะดือเว้ยคนเฟกนิวอย่างนี้ไม่ได้นะเสียหายเสนอเสียหายสวัสดีคุณบอดดอทนะครับสวัสดีหรือยังนะความจำยิ่งสั้นๆอยู่สวัสดีครับเราไม่ทำเควสหลักมาเป็นชาติละเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่รู้ละความจริงป่ะขี้เกียจทำเควสรายวันเฮ้ยเราอะอยากทำเควสรายวันแต่เราอะขี้เกียจทำสตอรี่เพราะสตอรี่อะ5 ชาติก็ไม่เสร็จรายวัน5 นาทีเสร็จTraveler Paimon, there you are. อยากจะบอกว่าเราลืมแล้วว่าเควสมันถึงไหน Bad news. We just saw the balladeer strolling around in public. Did he escape or? It's him. โอ้โหนายหล่อนนะเปล่านายอยากซื้อ Sure enough. เฮ้ยคนจริงตัวจริงว่ะเสียงเกมมันไม่ได้เบาไปใช่ไหมเดี๋ยวนะดังไปใช่ไหมเราปรับเสียงใหม่ขึ้นโอเคขึ้นปะเหมือนเนื้อมาเยอะมากๆก็ลืมคำWe made a deal, and he's gonna do some investigation in Irminsul for me. A deal? เนื้อหาใช่ไหมเยอะมาก What did you expect? Why do you think Sumeru would keep me around otherwise? ขอโทษคุณอ้ำครับผมเพิ่งตื่น But if that's the case, why haven't you done it already? Flatter yourself. It was. Nahida said there's ประ still เทศ some mysteries ตัว in you เกือบ to เท่า figure ไพมอน out. ได้ยังไงกัน Ah, ตัวเล็กไง so if it were up to you, ไซส์พกพา you'd finish the job? Guess I had you all wrong. There I was thinking you were just getting cold feet. ฉันทำงานแล้วฉันต้องได้เงินแรกเลยสกาล่า Well, that escalated quickly. ทุกคนครับผมมีข้าวผัด Not a good start. Could I ask you all to please calm down? But Paimon's worried about you, Nahida. Don't let ได้ him ข้าวผัด trick ไปแล้ว you. ครับ It's not every day you see people questioning the God of Wisdom's judgment. Just when you think you've ใส่พก seen it ผ้า all. เก็บใส่กระเป๋าแบบ Don't you แบบหมา dare ชิว try ว่า to put a wedge between us. As long as the terms are reasonable, กินข้าวผัด I don't นะ think there's a problem in making a deal. วัน Even นี้ with เรา the ไม่ได้ทำแท็ก balladeer. กิ้งอ่ะ Well, I มัน for เลยแบบ one ไม่ have โม no กุ reason to doubt โม you, considering you even struck a deal with the doctor. Yes, one in which I gained valuable information. You'll come to understand more about that in the fullness of time. The balladeer's power was all but completely spent after your battle. He's no ยินดี longer ต้อนรับ strong นะค enough รับ to be a strategic threat to us. That puts him in quite a precarious position. อ๋อ Plus, ใช่ก็ส he's กา a ล่า former มันหุ่น harbinger มัน with กันดั้ม knowledge ใช่ of ปะ many of the Fatui's sensitive secrets. ตอบช้ามากขอโทษ Being ครับคุณ stuck อ้ำ here in Sumeru could make him a sitting duck, depending on how the Fatui plan to respond. Wait a second. Farmer? เฮ้ยโดนไล่ออก
He's not a harbinger anymore? โดนไล่ออก I take no pleasure in saying this, but it seems as if the doctor had no intention of welcoming back a loser, so... มีลูกฉันไม่ผิดลูกฉันอยากเล่นกันดั้ม Sometimes it's you using them, other times it's them using you. Most human relationships are this way. Certainly all the stable ones are. That's how it was between me and the Fatui, and also between each of the harbingers. So as long as you have some value to offer, nobody will ever abandon you. But after recent events, even I have to admit that I'm not worth quite what I used to be. โหตอบแบบตัวแม่มากนะอันเนี้ย Well, if the Fatui are gonna reevaluate my utility, I need to have a backup plan for myself. As we discussed, I don't like causing harm to living beings, and you said you need protection. So, why not join forces with us? พูดตามตรง I เรา think these ขี้ two have เกียจ made ฟั their งดูเรื่อง objection อะ to that idea fairly clear. เราไปอ่านแบบกูดโน้ตได้ไหม มัน And จะ they're ช่วย your ไหม friends. So I guess you'll be siding with มี them. แปลไทยไหมครับ Yeah, obviously! เดี๋ยวหลังจากอันนี้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ Listen to ทุกคน him. จะได้อ่านโอเคไหมฮะ Then let's put that discussion Thôi to để the lo side phẳng for nào. now. We still have time. Today can be ไม่ a เก่ง trial ภาษา run. ไทย ภาษา Where อัง we กฤษ go from here อ will ย่างเดียว depend on how well we manage to cooperate today. All right. Then I'll do what we agreed. Good. เราก็แปล Go ไปเก่ง now ซะด้วยสิ and keep in touch. Nihita, are you นาฮิดะ serious มั่นใจแล้วเหรอ Yes. ใช่ I have my reasons for this decision. In ฉัน fact, มีเหตุผล I'm largely doing it for your เอ่อ benefit. ฉันมีเหตุผลที่สำหรับตัดสินใจครั้งนี้ครับอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละฉันอย่าแปลเองเลย Yes. แปลเองแล้วน่าจะไม่รอด As I told you once before, there's information about your twin in Irminsul. Oh, yeah. Actually, that's the whole reason we came to see you today. So, you have an update on that? Mm-hmm. You may remember me mentioning that the Fatui had not included your twin's details in the Descender category. This is an extremely important point. It's possible that the Fatui have other information that even I don't know เหมือนเขา about. พูดเกี่ยวกับว่า And since the Balladeer used to be one ที่ of them, ปาตุยเนี่ย he'll be เขา better มีข้อ acquainted มูล with ว่า this information than มัน I มีคน am. มาจากต่างโลกใช่ไหมว่ามีใครบ้างว่ามีกี่คน แต่ว่าฝาแฝดของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่คนที่มาจากที่อื่น เขาก็เลยอยากจะใช้สกาล่าให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ไปหาข้อมูลมาจากปาตุย He was granted the power to connect with Irminsul when he almost became the god of a new era. Even though he no longer has the Gnosis, some traces of its power remain in him. He can still connect. The amount of information in Irminsul is vast beyond description. Sifting through all of it without knowing what to look for would take เขา too บอกว่า long, even for me. โอ้มีแต่ความรู้แบบนะเขาบอกว่าสกาล่าเนี่ย มันต่อกับเออร์เมนซูได้ ซึ่งมันเป็นต้นไม้ที่มันเป็นรวบรวมความรู้ทั้งทุกอย่างในโลกนี้ไว้ใช่ไหมแล้วถ้าหากเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาตามหาเนี่ยมันคืออะไร มันจะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะหาข้อมูลเกี่ยวกับมันได้ ก็เลยตอนนี้ถึงสกาล่าไม่ใช่พระเจ้าแล้ว แต่ว่าเขาก็สามารถต่อกับเออร์เมนซูได้นาฮิดะเลยถ้าเขาช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับ So ฝา I แฝดเรา asked the Balladeer to search in Irminsul for any information about the Descenders. He's more familiar with this kind of information and should be able to find it more quickly. สตอรี่ก็ยาวโคตรเมื่อไหร่จะได้เปลี่ยนภาษา Exactly! Or what if... Paimon just doesn't trust him! He's treated us as enemies every time we've run into him! ฉันค่อนข้างไม่แคร์ I ไพมอน understand. But sometimes everything is dictated by which side you're on. How things will go in the future depends on what information he brings back. And Traveler, I know what your heart desires most of all. Our minds อะไรวะ have connected several times before. There is a เขา corner รู้ of ได้ไง your เขาแอบ heart ดูเหรอ reserved for an intense longing. A feeling of being all alone in the dark, searching for the one candle whose light still burns. As Sumeru's deity,
It is my responsibility to be on guard against the balladeer. But as someone who counts you as a friend, I want to do something for you. If this deal with the balladeer can give you the answers you've เรา been ทำตะ wanting เกียบ to หล่น find, หลายรอบแล้ว then it's worth it. โต๊ะมีแต่ข้าวผัดแล้วตอนนี้ขอบคุณครับนาฮิดะ It's my pleasure, really. You're Sumeru's hero. You've more than earned it. Paimon's still worried about this idea. Is there anything we can do to help? I was going to contact you about that, but then you suddenly showed up on your own accord. Seems like we have a telepathic connection. โอ้สื่อสาร In ทางจิต fact, I was going to ask you to เต็มปาก supervise the balladeer on my behalf while he carries out the task I assigned. Even though he only has a fraction of his full power left, that's still a fraction of a former harbinger. If you could accompany him, it would put my mind at ease. Of course, I'll be there to help guide you through Irminsul from the outside. เราเพิ่งเห็นว่าคุณดูในสตรีมแล้วเว้ยรูปประแจคุณลินโทรีอ่ะกับรูปกล้วยมันทับกันตอนนี้คือคุณลินโทรีเขาเป็นประแจกล้วยเว้ยทุกคนดูนู่นด้านซ้ายอ่ะดูดิประแจเขาเป็นกล้วยไปแล้ว Great, thank you. Prepare yourselves. I'm going to transport you into มันรวมกัน Irminsul. ลงตัวเท่โคตรอ่ะ สวัสดีคุณบูสวัสดีคุณแง้นครับ Wow, it looks pretty different here compared to last ตึง time. มากเราไม่สนใจสตอรี่ละ The colors อ้าว are แล้วเราเปลี่ยน gentler. ภาษาไปได้ Guess คุณ that อ้ำ must คุณ be อ้ำรอ because ไปก่อนนะ Sumeru's แป๊บ at นึงนะ peace now. โอ้โหสวัสดีคุณธนุพงศ์นะครับยินดีต้อนรับนะดับเบิ้ล Look at that. Hot on my heels. You know, you didn't have to cut your catch-up short just to keep me company. Oh, ใช่ค but รับ I guess you panicked when you realized that I might enter Irminsul ahead of you. สวัสดีนะครับดาฮิดะส่งมาให้เป็นพี่เลี้ยงนายน่ะ Shut your beak, jailbird. No way a prisoner gets to be so smug. I understand that prisoners have to put up with harassment from the guards, but right now, I'm on temporary ถก release. กันเก่ง So มาก maybe you should think about backing off a ถกกัน little. เก่งมาก คุณได้เท่าอุตส่าห์6 เดือนนะครับก้อยสุกให้ I ฮัลโหล need to be quite clear about something. In a few moments, you'll be entering into the innermost region of Irminsul. It is an environment like no other. คือทุกคนสามารถไปเอาของกินมากินระหว่างดูได้ เพราะว่าเราก็กินข้าวผัดอยู่นะตอนนี้ Unlike anywhere else, Irminsul's inner region consists exclusively of torrents of information. You must put aside your differences and be extremely careful as you navigate your way through. I know there are many grievances between you on both sides, but it is essential that you remain calm after entry. This is as much for your own safety as anything else. เข้าใจแล้ว Fine, let's call it truce. But only until this mission's over. Let's cut each other a little slack, shall we? We are going to be traveling together after all. โอ้ Per my agreement with Lesser Lord ไปเที่ยว Kusanali, กัน3 คน I'll be at the front. It's my job to lead the way and get rid of any obstacles in our path. All you have to do is keep your pretty eyes open and try not to fall behind. You sure are confident. Paimon will give you that. You make it sound like you're even more experienced at adventuring than us. อ่า If there are no further objections, เขามีชีวิต I มากี่ suggest ปี we ละ get ไทวอน going. Or did you Huh? need some time to mentally prepare yourselves? อยากได้เวลาเปลี่ยนภาษาได้ปะวะ The snark on this guy. It's unbearable. ขอร้อง We can start now. Irminsul okay. access granted. Initiating connection procedure. Is this a Oh my small God. sapling? Oh, darn it! Come on, let's catch up with him. โอ้โอ้โอ้ตะเกียบหล่นเป็นครั้งที่5 ล้าน Wow. So this is the inside of Irminsul. เราจิน Ooh, ตนาการอะไรไว้วะ Paimon's never seen anything like this. ฉันเคยเห็นมาก่อน Place. ในเกมอื่น คือ Irminsul is Ragnarok อะไรอย่างงี้ closely intertwined with the entirety of Teyvat.
Every bit of information flowing here means something. Pick your ดื่มน้ำไว้ jaws ทุกคน up off the floor. It's time to go. Why is it that Paimon just wants to do the opposite of everything he says? Lesser Lord Kusanali, we will now proceed to the heart of Irminsul. Can you still sense where the heart of Irminsul is? Yes. Permission to begin searching for information there? Permission granted. Go ahead. เขาพูดกันดีมากแล้วพูดกับเราไปถกกันจังวะ Stay close. Don't go running off. Hey, so ซึนเหรอนะซึนเหรอ did go running off สวัสดี in คุณเฟิร์ส here. นะครับยินดีต้อนรับ What ครับ would happen? What are you smirking at? I was just imagining the look on your travel companion's face if you went and got lost. Anything's possible in here. You can't rule anything out. So if you want to stay safe, your best option is to stick close to me. ขอให้เดินกับเขาน่ะ เดินช้าโคตร คุณอ้ำไม่ต้องดูแล้วมั้งอย่างนี้เนี่ย มันช้ามากเลยอะเมื่อไหร่เราจะได้ออกมาเปลี่ยนภาษาให้เขาสักทีล่ะ ทุกคน ใครรอภาษาไทยอยู่ก็สู้ๆนะครับ ก็ Those are all packets of information from inside เมื่อไหร่จะ Irminsul. ได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ไม่ดูครับ เขาล็อกให้เราอยู่ในสตอรี่แล้วไม่ให้ออกเลยโอ้เดินเล่นสบายเลยชิวช้าโคตรช้ามาก It looks the same in every direction. ไม่เว้ยไพมอนกิ่งไม้มันไม่เหมือนเดิมนายไม่เห็นเหรอวะเดี๋ยวนะเหมือนเดิมนี่ว่า No wonder he mentioned about getting lost. อ้าวอ๋อ What do you know? He was actually telling the truth. สวัสดีคุณไม้ไม่สบุ๊บตัวตนสวัสดีครับยินดีต้อนรับ What is นะ it this time? There's a time and a place to lie, but this definitely isn't it. So why don't you relax your guard a little? ไพมอนมันพูดมากนายก็อย่าไปฟังไพมอนเยอะเลยเดี๋ยวติดเชื้อมา We're here. ถึงแล้ว What a huge tree! โอ้ต้นไม้ใหญ่มากยินดีต้อนรับมะนาวเข้าสู่กล้วยสุกนะครับ Lesser Lord Kusanali. ขอบคุณสำหรับ Good. เมมเบอร์ครับ You made it. Are you ready? อายุเรดี้ Ready when you are. Then please begin. เรดี้อะไรกันทำอะไรวะ Preparing to access cognitive currents. Establishing waypoint. The Balladeer's actually doing what Nahida tells him. Guess he must want to stay alive. โนชิตไพมอนคิดนานโคตร The rest is up to you. If you discover anything at all, make sure to share it with us. โอเค Will ครับ do. For once, we're the ones with nothing to do. ดีแล้วปะวะขอพักก่อนไพมอน Traveler, Paimon, would you like to talk? โอ้มีสาวชวนคุย Yes. สวัสดีครับ I've also invited Paimon to join. Huh? What the? We can talk to each other inside our head? ไพมอน has joined the group chat คุณเซฟีนสวัสดีครับ เรากำลังคุยกับนาฮิดะอยู่ That's part of it. Plus, we're all friends. There's nothing wrong with us talking like this once in a while. เริ่มง่วงแล้วคุณ Paimon's never tried this before. This is great. So, Paimon's been wanting to ask you something. Don't you think the Balladeer's a bit of a walking contradiction? He's always talking back, but he seems to listen to what you say. เขาเรียกว่าซึนเดเลเอ้ยไพมอน As I've told you before, เกม there's still some สิ่งอิง mysteries เก for ม him นี้ to ผมลืม resolve. จากสมองไป Things นาน that แล้ว are clear as day อะไร to อ่ะ learn, but that he has yet เก to น understand. ชินเหรอเกนชิน Perhaps today เขาเรียก will ว่า be งาน the หลวง day เลยรู้ไหม that he คุณ finds some answers. งานหลวงไงแล้วงานรองก็วาโลแรนต์แล้วก็ฮงไกสตาร์เรียวแล้วก็กีรัน Well done. งานหลวงในเกนชิน Smart and attentive as always. ฉันไม่ได้ฟังไม่ได้อ่านที่ตัวเองพูดเลย actually So, พอที่เกนชิน you เรียบร้อย made แล้วครับลา contact ก่อย with that part of his mind. ไม่นะ Well, it's true. Betrayal turned the Balladeer into the person he is today. Huh.
Paimon thought nothing could get under that guy's skin. Turns out he can get hurt and angry just like anyone else. โอ้ไพมอน Everyone has a history, Paimon. Even if you're a puppet. ผมก็ทอดทิ้งไปแล้วครับโอ้ยแต่ละคน Speaking of puppets, สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะครับ their topic was วัน about นี้ the เรามาดูหนัง Totara Genshin Impact กันนะครับ สามารถคุยเรื่องนู่นนี่นั่นได้ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าเรา You แบบ mean the mysterious ช่าง events มันกับอีเวนต์แล้วครับ like Kabukimono and so on? Yes. I know about all of that. คบไปสนิทสนมกันตั้งแต่เมื่อไหร่ Because from what they were saying, it sounded like lots of Totara Suna's history is still unexplained. And most of the information we have now is just พอ from ทิ้งไป people ตั้งแต่ filling ก the ด gaps ตู้ with นิ their ลานแล้วออกอาวุธ imagination. ทอง3 ชิ้น That's what they thought. อยากจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยเรากดตู้ตัวละครมันจะออกตัวละครนะ คุณกดผิดตู้หรือเปล่า Those two managed to deduce quite a lot คุ through ณกด guesswork ผิด alone. ตู้หรือเปล่า So the Gase got it right? Well, they guessed right about one thing. Totara Suna was sabotaged. Must be a riveting conversation you three are having. Funny how all the good ones happen when I'm not involved. โหคนโหสาวๆเขาจะคุยกันอะไรวะ What นาย makes you think we're talking to each ตายแล้วเธอ other? Don't insult me. You're having a private conversation without me. Obviously, I must be the topic of said ดาบ conversation. แดงหอกหรือเปล่า หอกมันดีมากเลยนะ Of ใคร course มี you ข้าว do. มีขนมสา You มารถหยิ can't บมารับ have ช the มได้เลย president นะครับ knowing ใช่ too ครับ much. So, have you found anything yet? เดี๋ยวซื้ออะไรยังอ่ะนาย Still อ่ะ looking. Don't get your hopes up, though. You and your twin come from outside this world. It wouldn't surprise me if there was nothing on either of you in แต่ Irminsul มัน at เป็น all. แต่มันเป็น You know about that. Didn't Nahida tell อยากจะคืออยาก It's จะ not like รู้ we've ว่า never met before. And anyway, you're world famous. It'd คือ be อ more ยากรู้ว่า surprising if I didn't know a few things about you. ไม่แล้วคือมันไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับตอนที่พี่เราหรือว่าน้องเราแบบมาเหยียบย่ำบนพื้นดินนี้เลยเหรอ เพราะมันเป็นทุกอย่างที่เกี่ยวกับโลกนี้จริงไหม มันก็ต้องมีตอนที่เขาลงมาหรือเปล่า ฮัลโหล Right now, we have to keep the peace. I'm not ส interested วัส in ดีครับ creating เพิ่ง more misery ก for ลับมาจาก myself. เล่นบาสที And ต้อนรับ making กลับมา cordial นะครับ conversation is something I can manage. ง่วง Huh? Wait. เดี๋ยวก่อนนี่มัน This light. It looks similar to those saplings. What could it be? อันนี้แหละครับ ข้อมูล Anonymous data. เฮ้ย มีคนใส่ Don't you forget the ข้อมูล agreement. You have to share it with us. อย่าอย่าเร่งนี่ คนเขาทำงานอยู่ Just wait. ไพมอนอย่าเร่งคนเขาทำงานดีวะ Mr. Niwa, are you certain this is worth the risk? We are talking about Totara Suna's furnace, after all. It may not pay to act rashly. There's no one else who can enter the furnace. It has to be me. Is that so? ใครวันนี้วะ Well, since you insist. เพื่อนเขาที่ตายหรือเปล่า Whoa! โหไพมอนนายก็ตกใจเกิน เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ ขอโทษที่ว่านายไพมอนฉันก็ตกใจเหมือนกัน I have been in Totara Oi. Suna for some time สิง now. ล่าง You have shown me Oh, great hospitality, เราเคยเห็นแฟนอาร์ต as ค has นนี้ Mikoshi Nagamasa, and indeed, everyone อะไร else. นะตระกูลของ Under your คาเฟือ leadership, ป่ะ Totara Suna is a โอ้ปาก warm, ไปขยับ welcoming มี place. ไฮไลท์สีแดง Like ใช่เลย a giant village. People are gainfully employed. Their lives have purpose. They are motivated. As I NBC, understand, lang the Raiden NBC. Shogun has, in recent years, eliminated much of the evil that plagued Inazuma. As for Totara Suna, it was originally established as a means of safely disposing crystal marrow. The forging industry with crystal marrow as a raw material has since flourished, giving rise to generations of swordsmiths, some world-renowned, others unknown, all passing on their legacy. Skills, blood, dreams. Every smith คนมี brought into this NBC เลย trade คนนี้ looks เรา to find their ดู purpose ไม่ออก between เลยว่ามันจะ steel เป็น and ใคร blade. That อันยอง is why สวัสดีคุณ you ปอนเทียนะ accepted ค the รับ proposal brought to you by myself and Akame. อันยอง Yes, well, were it not for you coming to Inazuma and happening to make Akame's acquaintance, เราคุยเล่นกันแล้ว ช่างสตอรี่มันดูมันสตอรี่โคตรยาว
And he would be the first to admit เรา that บอก there's คุณ no อ้ำ way ไว้ he could ว่า have revolutionized เรา our หมดตรง forging เนี้ย process เรา like อะ this on his own. เราจะไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้แล้วเราก็ฟังภาษาอังกฤษ You ทุกคน allowed จะได้อ่าน Akame อ to อกไง take all the credit for ปัญ a หาก็ method คือ that you มันไม่ jointly จบสักที developed. ครับ เราไม่ได้ออกจากที่นี่สักทีครับ And now every piece of ore here is เอ๊ะ smelted ใช่คนที่ using ขาย a new น้ำปลอมให้ technique. เราหรือเปล่า Even อ๋อ now, เหมือน you นะ remain one of Tatara เหมือนอยู่นะ Suna's key consultants, คนนั้นก็มีหนวด working อ่ะ right here alongside us. I believe it is you, sir, NPC who are truly responsible for the changes in our manufacturing and forging methods. You flatter me. From the outset, I saw much that was commendable in the forging industry of Inazuma, and it has been my great ทำเสียง honor ตามพอ to ละ befriend you all. เริ่ม So you เบื่อ say, เริ่มเบื่อ Escher. But is this really the truth? My good sir, what do you เริ่ม mean? เบื่อจริงจังละ I เริ่ม tried to ทำตาม resist เสียงละ thinking it was all connected, because I didn't want to speculate, and I didn't want to เสียง believe เขาก็เหมือน that things could NPC turn อยู่ out นะ this way. What have we gained from adopting your new technology? Ominous black Enough smoke, of your technology mounting production problems, the futures worker fatigue and casualties are ละ up, คิด and ถึงละ continuing to ขอโทษ rise ครับ at an alarming rate. And recently, ขอโทษครับ as you well know, คิดถึงวาโลแรนต์ someone died because of that strange filth inside the furnace. We've kept the truth from spreading outside, but still, I suspect you understand it better than I do. โอ้โหเขา None of สา the ยตา people เขา who ดู went โกร out ธ to get มาก help have come back. โกรธมาก โกรธ Now, เท่าที่ our NPC เขาจะ mutual โกรธ friend ได้ Kabukimono is taking the golden feather to Narukami Island to seek an audience with Shogun. This is our last hope. คาบุ That กิโม doesn't โน faze เนี่ you, ย does it, Escher? สกาล่าป่ะใช่ไหม Nothing does. Otherwise, why would you still be standing there with that smile on your face? โอ้มันยิ้มจริงด้วย I'm just surprised that you finally chose to be so sincere. I'm sure you've been harboring these suspicions for quite some time. โอ้ต่อยมันเลยนี่วะ Mikoshi Nagamasa may haveต่อยมัน noticed เลย that there was one common denominator among all these events. Namely you, Escher. But Mr. Mikoshi is more cautious than I. He does things by the book. ต่อยมันเลยนี่วะ Nagamasa is the adopted son of Mikoshi Torichio, the yokai struck down by the shogun's own hand. If he truly seeks to redeem his family's honor, an abundance of caution is well advised. You're well informed on the subtleties of his situation for a mechanic all the way from Fontaine. Are you sure you're not a little overqualified? Why, Mr. Niwa, are you ส suggesting มอง I ไหล find a เขา job พูด as อะไร a กันวะ diplomat? Sadly, I am so very attached to my craft. Enough, เรา Escher. I'm here because เรา an ตี evil ความ force ได้ is อย่างนี้ทุก raging คน inside the furnace. คนเนี้ย Someone needs to เนี่ย take ญา your ติ new คาซึฮะ device เนี่ย inside the เขา high-risk ต้องการ zone so we can ความ absorb it and ยุ put ติ an ธรรม end to ให้ the กับ problem. เพื่อนเขาที่ I'm เสีย in ชีวิต charge here. แล้วไอ้คนที่เสื้อแดง And เนี่ย I'm มัน about ตอ to แหล take some responsibility and head โอเค inside. เราเข้าใจแค่นี้พอ Probably to my death. อืม But what about you? เ What are you still doing here? มึงทำอะไรอยู่นี่ Judging from the เกนจิน look in สวัสดี your คุณมิยู eyes, ครับ You don't มานั่ง seem ดู to เล่นได้นะครับ trust me. แล้วก็ Drop เอา the ขนมมา act. กินได้ครับ We're past that now. เออ Whoever you are, ตอแหล it looks like your plan to destroy Tatara Suna has worked. ลุงมี I just wanna know what you're ติด still ที่หลัง doing here. ด้วยนี่วะจะ What's รอดไหม that? เฮ้ยเขามีมีดว่ะ Don't you have all your Hey. answers by now? เฮ้ย Honestly, I'm just waiting Ay, for the keep right going. moment. เฮ้ยลุง A นี่วะ moment like this, where you finish talking and Hey. I stop you from entering the พ่อหนุ่ม furnace. เดือดมาก คนเขาต้อแหลแล้วเขาก็แทงไม่มีเลือดด้วย You! เขาแทงเพื่อน จากข้างหลังแล้วเขาก็โอ้เพื่อนตาย You're a little smarter than I initially gave you credit for. ไอ้ลุงขาย I น้ำปลอ thought ม I disguised myself exceptionally well, at least for the first few days. เอ้ย To my surprise, you had your people look into my background เลือ right ด from ก็ the ไม่มีแต่ start. เขาล้มลงไปแล้ว It's a long journey from Inazuma to โอ้โห Fontaine, แล้ว but เขาแบบ that didn't เขา stop เจ็บตรง them. ท้องได้ยังไงก็ไม่รู้ โดนแทง Eventually, หลั they ง managed จ to บแล้ว confirm that Escher was an alias, and that I was not from Fontaine at มี all. ของ And yet, despite all อะไร of อะ that, อะไร you เขา still ขโมย fail ของ to เล่นเหรอคืออะไร realize my true identity เขาเป็น and what I seek in Tatara เขา Suna. ต้อแหลจริงด้วย Did you เขาเป็นใคร really think you would be able to see through my plan? เสียงคุ้น If you kill me, there's no one who can get No. inside the furnace.
แล้วไอ้มีดไม่เห็นถือเลย นั่นน่ะดิแล้วมีดไปไหนวะเขา Is that it? เขาโดนอะไรวะ Quite wrong. การละครเกนจินจริงครับ หากไม่เสียงแตกหรืออะไรบอกได้นะฮะ him as a person, but you told him โดนมีด yourself. จิ้ม You're not a puppet. You're a human. เขาไม่เป็นไรเหรอ You're just missing a heart. Whoever you're working for won't get away with เอ้ย this. เขา They'll be found out. เขารู้ได้ไงว่าเขาคุยอะไรกันอ่ะ This makes no sense. แต่ว่าแทงหลัง Are you เจ็บ really ท้อง trying to accomplish คืออีหยัง this? Why go to all this trouble? ต่อยมันเลย It's no trouble at all. Patience is a virtue which I have in abundance. This is all part of a carefully ตัวเละป่ะคนนี้ controlled เนี่ย experiment. เอ้ย If คุณ you หมอ must ว่ะ know, I'm happy to divulge my true identity. ใช่ไหม I'm a Fatui นี่ harbinger. Call me the Doctor. โอ้โห Fatui? Who? ไอหมอจีนแดง What do you want? Just to create a เอาว่า minor inconvenience for your nation. เขาเป็นคนแทงญาติคาซึฮะ That's it. That's why you gave us your cursed เนี่ย technology. enough of your technology Just to let loose the evil นี่ energy วะเขา from ไม่ the รู้เว้ย crystalว่าthe marrow. future is radiant ทุกคน เขาไม่รู้เว้ย Look how even the เขาเลยโดน righteous soul is filled with venom เขาเลยโดน when มีดของเล่น faced แทง with its แล้วก็เจ็บที่ท้อง demise. My device functions precisely What the as fuck? you say. It is the only chance you have of preventing a catastrophe เข้า and ตู้เมื่อ keeping ไหร่ the บอกด้วย truth นะครับ from the อยากได้บ้าง outside โดโตเละเหรอครับ เราคิดว่ามันไม่น่าเข้าตู้ครับ เพราะว่ามันเป็นตัวร้ายที่ยังไงก็ไม่น่าจะมาอยู่ฝั่งเรา It is easier for a person to be possessed by evil spirits when they are filled with hate. So give in to your fury. I want to see what happens when a พูดมากแต่ไงนี่ malevolent เนี่ย heart is placed นายจะ into ฆ่าเขาได้ an ก็ฆ่าเขาไปดิ unsuspecting puppet. หน้าตาก็ดี Make no ทำไม mistake, บทมี even แค่ without you, ขึ้น that เสียงแล้วโดน pure แทง innocent puppet would only end up being used by คือใครครับ someone คนนี้ else อะนะ instead. นิวะอะนะ What ญา other ติคาซึ reason ฮะ would นะ a human have for befriending อ๋อ one ถ้า who ญา is ติคาซึ not ฮะ of นี่ our เขาน่าจะตุย kind? เย่ไปแล้วมั้ง อันนี้คือภาพจากในอดีตครับ If you give him my heart, เฮ้ย tell him that both Nagamasa and I ว่ามึงจะไปบอก see him คือเขาอะกำลังบอกเขาเรียกว่าอะไรนะ as one of us. ข้อความสุดท้ายจดหมายลาตาย Prove to anyone ให้คนที่แทงเขา because not เพื่อ everyone เขาจะไปบอก just ทำไม wants to use other people เอ้า เราไปขยี้เขาอีก เขาจะบอกไหมเนี่ย who think like that. โอ้ยนี่วะ สภาพลูก People like you. แล้วเขาจะไปบอกไปเอาตายละจบ What a beautiful way to see the world. It almost makes me feel a little guilty. โอ้ยตอแหลนะ Then out of เซน respect เซน for คนมันแรง you, I shall redefine เปิดมาก็รู้แล้วว่าตอแหล Think of me as a monster or a demon, if you wish. At least this way your death is not a consequence of your own folly turning you into an easy target. จบ You เรื่องแล้วไป simply ขาย lost to น้ำปลอม something ต่อ more จริงครับ powerful than you could ever hope to defeat. I say, Mr. Niwa, let's see ไอ้นี่ what มันก็ตอแหล happens. ต่อ คุย Will กับศ your พ puppet friend become a human? No, that will prove quite impossible. ปาก Mr. ก็ไม่ข Niwa, ยับ already dead. What a pity. แล้วนายก็คุยกับศพ เลือดก็ไม่มี Jester, I have Oh. completed the task you gave me. Creating a gap and เปลี่ยนชุด infiltrating ไว Inazuma's มาก inner workings. What fun it was. โอเคเลยโอ้ I'd like to เปลี่ยนชุดอย่าง introduce ไว a puppet to you. If he Smart proves Rider จริง useful, let's make เร็ว him โคตร our newest comrade. เอ้อ And if not, let's turn him to dust. เอ้ยเขากลายเป็นฝุ่นเชิดตายละจบละ CG easy เลยอย่างเงี้ย โอ้สกาล่าเจ็บหัว กุมขมับ Are you alright? Dottore. Dottore. เขามีเป้าหมายในการแก้แค้นละโดยชน
เราชอบการที่แบบว่าเสียงมันมาก่อน ก่อนภาพ Good. เสียงมันมาก่อนภาพ Good. Good. Was that the doctor? Did he turn into a mechanic from Fontaine? ฝีมือมันเองแหละ Why did we see things from his perspective? จะไป When รู้ I ถาม touched the ทำไมเนี่ย doctor to confirm whether he'd eliminated all his segments, I read this memory in his mind. You have to admit, it must be the truth. Maybe so, but it means nothing. ฉันต้องแคร์ปะวะ Does it? But this ทุกคนครับ memory shows เรา that ควรจะแคร์ Nina หรือเปล่า didn't betray you. He never meant for you to be the one to take the device into the furnace. You know very well what that means, even more so than I. เราเป็นผู้ดีแล้วก็ฟังต่อไปก็ได้นะโดโตเล่มันก็ตอแหลเก่งโคตร Give him some space. He looks really mad. Paimon doesn't want to be anywhere near him right now. เขาแค่ต้องแบบ เขาแค่ต้องคิดไว้ไผ่บอส We need to give him some time to process his เออ emotions. เนี่ยอย่างที่นายดาบอกตอนนี้คุณอ้ำผู้ต้องการภาษาไทย เออ ใช่ เราไม่แคร์สตอรี่และแคร์คุณอ้ำที่ต้องการภาษาไทยแล้วตอนเนี้ย จบแล้ว Nobody has ever deceived you like คุณ that, อ้ำ Paimon. It's natural that you find เขา it แบบ difficult to เขาหลับ understand. เขานอนละเขาหลับละ Perhaps he needed to learn ตา this someday. So now ตา you เหลือก have ไป the แล้ว ไม่ไหว complete แล้วภา picture. ษาอังกฤษเยอะเกิน Katsuragi took the kabuki mono โอ้โอ้ to นะ live ครับ with the เดี๋ยวเปลี่ยน people ให้ of นะ Tatarasuna. เก็บชินแกงแพ Later, ง the มาก doctor showed up ใช่ disguised มันไม่ as ให้ the เปลี่ยนภา mechanic ษา from สักทีอ่ะ Fontaine. And that's when the trouble began. It was all a ที่เขา horrific ที่เขาพูด experiment ทั้ง planned หมด by เนี่ย the ก็คือ doctor. ไอ้ที่มันตอแหล Everything เมื่อ he กี้ did was ก็คือ just the to doctor plant เว้ย seeds of โดโตเละ disaster in Inazuma นั่นแหละ ที่เหลือก็ that would ตามที่เรา bear อธิบาย fruit เลย in the future. ตอแหล Of all the unwitting participants in the doctor's experiment, the balladeer became the main test subject. After the events you just saw in that memory, the doctor put Niwa's heart into the device and handed it to the balladeer. Then he instructed him to enter the furnace and absorb all the filth caused by the smelting process. The load was far beyond what he expected, but the balladeer survived. He left the furnace in sheer exhaustion and said to the mechanic, "This device seems to have protected me. What's in it?" The mechanic answered, "Niwa fled this place for fear of punishment, but he left you a gift. He said it's the one thing that you've been looking for." He took it straight from the chest of one of his innocent servants. The mechanic removed the withered heart from the device as he spoke. The balladeer was stunned that such unthinkable cruelty had brought him the thing he'd been longing for his entire life. A heart acquired through cold-blooded murder is a cursed thing, but it has protected him from the filth. โอ้เขาซัฟเฟอร์มากเราแปลให้เขาหน่อยละกัน ก็คือตอนที่เขาเนี่ยเข้าไปรับล้างสิ่งสกปรกในเตาใช่ไหมที่ทาทาราสึนะ มันมีตัวหนึ่งมันเหมือนเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ปกป้องเขาเอาไว้ เพราะว่าความสกปรกที่อยู่ในนั้นมันเกินกว่าที่เขาคาดไว้เยอะถูกไหมแล้วสกาล่าก็ถามว่าอะไรมันอยู่ในหุ่นเนี้ยมันปกป้องเขาจากสิ่งสกปรกนั่นทำให้เขามีชีวิตรอดมาใช่ไหมแล้วด็อกเตอร์ก็ตอบว่าอ๋อมันเป็นสิ่งที่นายต้องการมาตั้งนานแล้วก็คือหัวใจมนุษย์ไงเพราะเขาแบบว่าเขาไม่ใช่คนไงเขาเป็นหุ่นถูกไหมแล้วแต่ด็อกเตอร์เนี่ยเขาโกหกว่าไอหัวใจเนี้ยเอามาจากคนใช้ของขุดของนิวะแบบว่าเอามาจากแบบกระชากออกมาเลยประมาณนั้นใช่แล้วเขาแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันคือหัวใจของนิวะเองเพราะนิวะตายไปแล้ว He thought Niwa had completely betrayed him, and yet this very betrayal had ensured his survival. จริงครับ NPC ทุกตัวในโลกนี้จริงๆแล้วมันก็คือด็อกเตอร์นั่นแหละ The balladeer threw the heart to the ground and left Tatarasuna without looking back. Holy moly. So the doctor killed an innocent man and pinned everything on the victim? That's terrible. เขาแบบว่าฆ่าเขาเสร็จปุ๊บก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนนายมันหนีไปแล้วเว้ยแต่เดี๋ยวตายหาไปแล้ว
ไม่น่าเลยนี่วะ Yes. Only if he understands this can he choose a new path forward. ทุกคนครับ Tatori, you brazen-faced... Niwa didn't run from justice. You killed him. เนี่ยตอนนี้น้องซัฟเฟอร์มากแล้วตอนนี้แล้วออกไงวะเราต้องไปคุยกับเขาเฮ้ยนายโอเคป่ะเพื่อนโฮลี่โมลี่เขาฆ่าคนหนึ่งแล้วบอกว่าอ๋อมันอะทรยศนายเว้ยเห็นว่าตอแหลจริงด้วยเฮ้ยนายโอเคป่ะเพื่อน You alright? โอเคแล้วบ้างหน้าแบบนี้ก็คือโอเคแล้วบ้าง Are you worried about me? If we didn't have such a history, I'd almost think that qualifies me to be your friend. อ้าวผิดตรงไหนอะนายอยู่ในตี้ฉันแล้วนี่ It won't. ก็มาดิครับ I'll keep my end of the deal. อ๋อเราจะได้ออกไปเมื่อไหร่วะ Hey, โอ้ตาย are ละ you investigating the stuff we want to know about? That's why we're here. เราจะได้ออกไปจากที่นี่ไหมเนี่ย But unfortunately, there's no information about the descenders in Irminsul. อ้าวตกลงคือไม่มี Even if you can't find anything, that seems to confirm it. Irminsul does not keep records on the Descenders. Anyone who comes from beyond this world is not counted as part of Teyvat. เขาบอกว่าที่เราอะหาข้อมูลทาบิบิโตะกับฝาแฝดเขาไม่เจอเป็นเพราะว่าเมนโซเนี่ยมันเก็บข้อมูลของทุกอย่างที่อยู่ในเทวัตใช่ไหมแต่พอมันเป็นอะไรที่ไม่ได้อยู่ในเทวัตน่ะมันก็จะไม่เก็บเลยเพราะว่าถือว่าไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเทวัตถึงแม้จะมาเหยียบบนเทวัตก็ตามจะไม่เก็บข้อมูลไว้เลย Don't thank me just yet. You look really upset. Well, since Irminsul was a dead end, I guess I can share some other info that might interest you. Huh? ฮะ About what? ฮะ The reason why there are records about your brother in Irminsul. It might have something to do with Conria. Apparently, Conria was his first destination. when ไอ้ he คานอะไร arrived อ่ะ in นี่ this เรารู้ world. แล้วอะไรอีก Plus, he only came to this world because the heavens responded to the summoning. เดี๋ยวก่อนอะไรนะ Heavens responded? ฮะเขากำลังจะบอกว่ามันมีอะไรที่เรียกพี่ชายเรามาที่เทวัตแล้วสวรรค์เนี่ยตอบรับคำขอนั้นว่าเหมือนแบบจะอัญเชิญมาให้เกนชินมันคืออิเซไกเว้ยทุกคน The jester told me this himself. You can take his word on this. He was a royal mage in Conria and lived with your brother for a time. ไอซี I don't know the details. It's up to you whether you want to believe me. All I can say is, I wouldn't lie to you about this. จะ Did you เชื่อ get all that, Lesser Lord Kusanali? Yes. Astonishing news. Does this info count towards my mission? It wasn't from Irminsul, but was it valuable? Very valuable. อ๋อดูความยิ้ม Good. In that case, I'll take some time for myself now. เอ้าเอ้ย What have you done? โอ้อยากอยู่กัน Lesser Lord แค่นี้ Kusanali ก็ไม่ was บอก right. My power's all but completely spent. Even if I use all of the divine power left in me, I can't sustain this shield for very โอ้ long. I shared a secret with you, and now you owe me. So in return, I'd like you to answer a question for me. อยากรู้อะไรเอ่ย Give me your hand. เขาขอแต่งงานกันอย่างนี้เลยเหรอวะเขาขอแต่งงานโอ้โหอะดูหน้าไม่ประทับใจนายแหวน Can you วะ hear my voice inside your head? เอ้ยเขาแอบคุยกันว่ะ I can't do anything like that anymore. At most, ไพมอน all I can do is exchange a ไพ few มอน words แบบ with you. คุยอะไรกัน So วะ tell me, in this world, ไม่ไหวแล้ว is ง่วง it ไปแล้วครับ ฝันดี possible นะครับคุณเฟิร์สไว้ to เจอกัน change ใหม่ the นะ past? อะไรนะ เอาใหม่นะแป๊บหนึ่งขอรีรันอะไรนะนายอยากได้เพื่อนนายกลับมาเหรอวะ Done. Huh? What the? What happened? Paimon only saw you hold hands for a second. เขาแค่อยากจับมือกันไว้ไพมอนไม่ต้องเผือก Nothing. I
I was just thanking her for helping me. So long. I suggest you get yourselves out of here quickly. ฮะ Hey, wait up! เขาอยากจะรู้เรื่องลูกกระดาตาทำไมอะทำไมเราต้องหยุดเขาด้วย Reaction time. But I don't think we'll be seeing each other again. นะอะไรรีแอคชั่นไทม์ไวโคตร From ช้า this เลย day forth, the names Balladeer and Kabukimono will cease to exist. อ๋อเขาอยากจะลบตัวตนออก Those who died in Tatarasuna because of me deserve another chance at life. เฮ้ยโคตรตึงเขาจะลบตัวเองออกจากประวัติศาสตร์ You know, I never did like insects. Hordes of the puny things swarming together can be a real nuisance. And I enjoy nothing more than to stamp them out like the pests they are. เฮ้ยตึง But if นะ a colony ล of บตัวตน harmless ตัวเอง ants isn't ตึงนะ threatening anyone, เขาบอกว่า I guess they deserve มัน to be มี left คนตาย alone. พอเขาใช่ไหมถ้าหากเขาลบตัวเองออกอะพวกคนพวกนั้นเขาก็จะมีชีวิตอยู่เว้ย It's time to solve this once Hey. and for all. Balladeer! โอ้ยตึงจัดเลย Uh-oh, he disappeared. Come on, we gotta find him somehow. แล้วมันก็ยังอยู่ในคัตซีนนี้เนาะจบละหนทางของการดูเป็นภาษาไทย Oh no, he's really gone. Oh, can you hear me? Nihida! นี่ได้ช่วยด้วย ลูกได้ Paimon, Balladeer, what happened just now? I was suddenly cut off by some kind of power. It was the Balladeer's fault. ทำไมไม่ลบด็อกเตอร์ออกล่ะ เหมือนว่ามันก็ลบได้แค่ตัวเองไง เพราะว่าเหมือนที่ลูกกาเดวาตะเขาลบตัวเองออกอะ Capable of something like that with คือเขาแบบ so สา little มารถ power ลบตัวเองได้ แต่ว่า left. คือมัน Did he keep some ไม่ได้ of his power hidden when he คือ was เหมือนถ้าหาก defeated? ไม่ใช่ตัว Or เขาอะมันจะลบคนอื่นออกไม่ได้ did he ประมาณ achieve นั้น something beyond his abilities, and it took everything he had? อ๋อ Did he go? Ugh, it's all our fault. We were supposed to keep an eye on him. ง่ายๆ คือเขาฆ่าตัวตายไว้ทุกคน Don't be. It's อย่างน้อย not จาก your ความทรง fault. จำแต่ไม่รู้เขาตายจริงหรือเปล่า Please let me handle this from here, even เล็บ though เล็บ I'm เล็บ not เล็ sure บ I can solve it. We're running out of time. Follow my lead and get out of Irminsul as soon as possible. เราต้องออกไปเหรอ เฮ้ย เราได้ออกไปแล้ว เอาแล้วมันก็ยังขับ We're out. And we're at, เอ Inn อ or something? วิญญาณเข้าไปสิงในกันดั้ม I'll have to ask Say you to that. stay here for now. Everything's arranged, and nobody will disturb you. ฉันไม่ได้ทำอะไรได้เลยเหรอ I'm เดี๋ยวนะ sorry. ฉันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ This isn't something I need your help with. Leave this one to me. เขาบอกแม่จัดการเองลูก Emergency? How bad is it? Nihida, will you be okay? อ่า Don't worry. If my assessment is correct, though there may be some minor disturbances, it won't lead to a disaster. Please rest and recover your strength here until I say it's safe. Her voice has gone. ขอแค่หยุดพูดหรือเปล่าไอวอน Paimon can't shake the feeling that Paimon. something really big has happened. ก็ใช่ไงเขาพูด What do you think the Balladeer meant? And why did he suddenly grab onto you before? เขาอ๋อ เพราะว่าไพมอนจำไม่ได้ มันก็เลยไม่สามารถที่จะแบบว่าอธิบายได้ง่ายๆบาลาเดียเขาจะลบตัวเองออกจากประวัติครับ He wants to change the past? But surely that's impossible. มันไม่ง่ายแน่เลยไพมอน Wait, you can't just rewrite history. All that stuff happened already in real life. It's like, imagine Paimon drank all the water in this inn. Even if no one was there to see it, Paimon would sure as heck remember drinking it. So, why does Paimon still have a bad feeling about this? Paimon can't help but feel scared about what he might do. เราจะต้องทำยังไงครับ Paimon's so confused. Huh? โอ้โหลางไม่ดีซะด้วยไปชนแก้วตก Sorry. Paimon accidentally... ไม่ใช่ความผิดไพมอนด้วย ไม่มีอะไรเป็นความผิดไพมอนดังนั้น ความผิดเขาที่ทำให้ไพมอนเครียด Stress. เออ เอาดิ Erasing yourself from history?
Is that really possible in Irminsul? Uh-oh. Paimon's head is overheating from trying to understand what he's up to. ทุกคนก็ใจเย็นๆเนาะไพมอนปกติเขาไม่ได้คิดขนาดนี้นะ Paimon's head ปกติเขาไม่ได้คิดเลยอะนะ He's been nothing but trouble ever since we met him. There's no way he'll actually succeed, right? Otherwise, won't everyone who's connected to him be affected too? ใช่ There's nothing we can do about it at this point. Hey, have you got any ideas on what we should do next? ฉันว่าเราควรจะงีบนะครับ ตื่นมาแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง Now there's nothing left for us to do but to go to sleep. นอนจริงอะ But Paimon's still so worried. ถ้าเขาจะนอนจริง Paimon อะ won't be able to sleep a wink tonight. ใจเย็นๆนะไพมอน แต่ว่านอนก็ดีเหมือนกันครับ So, how about we list all our favorite foods to take our mind off things? Heck, if that doesn't work, แล้วมันต่างกับการไปนอนตรงไหนวะไพมอน collapse of anxiety here. All right, นายจะเครียดอะไรนักหนาเนี่ย First dish. Munstack grilled fish. Oh, and chicken mushroom skewers. อร่อย Cream stew. อร่อยเลย Sauteed matsutake. จริง Mandarin chili chicken. เออ Almond tofu. อ่ะฮะ Satisfying salad. เยอะโคตร Also, Adeptus Temptation, golden shrimp balls, triple Uh-huh. layered consomme, lotus seed and bird Ah. egg soup, อะไรอีกเร็วไพมอนอีกเอาต่อดิหลับหลับเฉยอ่ะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นไพมอน what do we... What was Paimon supposed to be doing just now? Paimon was, talking? Huh. Paimon suddenly can't remember what she was talking about. เขาโดนลบความทรงจำแล้วปะวะ โดนแล้วปะ The balladeer? ไพมอนก็จบใครวะ Is that a food too? Huh. Weird name though. โดนละลบล้างความทรงจำ เซอร์ไพรส์ไปเปล่าเพื่อนเฮ้ยตัวฉันอีกคนหนึ่งตัวฉันอีกคนหนึ่งนายจะตกใจเกินไปแล้ว What's wrong? Your eyes are like saucers. Was it something Paimon said? ไม่มีอะไรไพมอน So, the balladeer. Is that someone's name? 'Cause it sounds like a nickname or something. โอ้เซนดีนะนายอ่ะโอ้ปวดเฮดเลยกลุ่มคำแบบฮะ ไปด้วยกัน ไป Sure. Where are we going? ไปไหนอะไปอินาซุมะกัน ฉันคิดถึงโทมะมากเลยนะ Paimon, but is everything okay? You're acting like this is an emergency. ฉันคิดถึงโทมะโคตรเลยเว้ย เราอยากจะไปอินาซุมะแล้วเว้ยทุกคน ทุกคนครับ ใครเล่นเนื้อเรื่องแล้วสปอยนิดนึงได้ปะแบบนิดเดียว ได้เจอโทมะไหมอันนี้สำคัญเว้ย ได้เจอโทมะไหมคนเล่นไว้ของคุณสำหรับ14 เดือนก็สุดนะครับวนมาอีก1 เดือนแล้ว ครบรอบ14 เดือนของพวกเรานะครับขอบคุณสำหรับ14 เดือนครับก็อยากรู้จังว่าใครเป็นเมมเบอร์คนแรกของเราอ่ะเขายังอยู่หรือเปล่านะอยากรู้จังลืมละฮัลโหล We've made it to Amanoma Smithy. Ah, it's been a while. มีคำถามครับ Of course. Go ahead. Oh. Now there's a question I wasn't expecting. Very well. I'll tell you what I know once more. The once renowned Raiden Gokuden, comprised of 5 branches. Amenoma, Futsu, Ishin, Hyakume, and Senju.
The art of forging practiced by these 5 clans was first taught to them personally by the almighty Shogun. Over time, the 5 branches diverged from one another as generations of bladesmiths honed and perfected their craft until they became 5 distinct traditions. Most of the great swordsmith clans of old have since ภาษาไทย fallen ล่ะ into decline, เอ้ยลืม and for a long time, รี only บ the ครับรีบ Amenoma ในหัวมี branch แต่โทมะ kept ผมขอ its โทษ art alive. But fortunately, Kaedehara Kazuha recently returned to Inazuma and took up the mantle of the Ishin art. Now, 2 clans remain เดี๋ยวเปลี่ยน of แป๊ the บนะ original Gokuden 5. If my memory serves me right, you yourself were present when he forged the Ishin blade. อ่ะฮะ Oh yeah, we were! Paimon remembers that now. แล้วไงต่อ I learned a bit about the decline of the Raiden Gokuden then too. That, in fact, this was not made known to me, for คาสึฮะ he told me รู้ that, as we are both heirs, there is no harm in telling you Dark and that Sorrow Raiden Tale. Gokuden were the targets of a Vengeful murder Blacksmith Wonderful. 400 years ago. So I'm told, there was a catastrophic malfunction in Tatarasuna was home to a state-of-the-art forging and เรา smelting, knowing that they had just one chance to save countless คุณนิ lives. วะ Mr. คุณนิวะ รอบนี้เขา and ไม่ the ได้โดนฆ่า swordsmith leaped together into the furnace. แต่ว่า The furnace เขาโดด quickly เข้าไป stabilized. เพื่อช่วยชีวิตคนอื่น Neither of them made it out. The smith's death, though heroic, dealt in his heart. The whole of Ina's powerless, alas. เออ Finally, in his fury. But when he came, that is why the Was there anything else you wanted to ask? Kazuha? อยากคุยกับคาซึฮะ Yes, เฮ้ยคาซึฮะ my pleasure. Don't tell Paimon. There are other places you want to visit. On to ใช่ ฉันอยากจะไปเจอโทมะมากเลย ตกลงนิวะมันก็ตายอยู่ดีดีกว่า สักครู่นะ เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาให้ อุตส่าห์รีบสปีดรัน เกมแลงกวิดนี่ไง เกมแลงกวิดภาษาไทย นี่ ทุกคนจะอ่านออกแล้วลินจะอ่านไม่ออกครับตุยเย่อย่างคนดี เฮ้ย อย่างน้อยตอนนี้ทุกคนก็รู้วีรกรรมเขานะเว้ย แทนที่เขาจะแบบหายไปเลยอะถูกไหมหายสาบสูญไปเลย คิดว่าเขาเป็นแบบว่าโลนินไปละ แต่อันนี้คือทุกคนรู้นะว่าเขาอะเป็นฮีโร่นะเว้ย ถึงเขาจะตายอีกรอบก็เถอะ เรามาหาใคร We're here. This is คาดหวังนะ Yashiro รู้ไหม Commission's headquarters. คาดหวังนะรู้ไหม Traveler, it's been a while. สวัสดี If you're looking for the commissioner and Miss Kamisato, I'm afraid your timing is unfortunate. They're not here right now. ผมต้องพากย์เสียงตัวละครไหม Out on business? The commissioner is out on business, and Miss Kamisato is standing in for some meetings in the Nope. commissioner's place. แล้วโทร If มา it's urgent, you're welcome to wait inside แล้ว until they get แล้ว back. โทรมาครับ What do you ผม think? อยากเจอโทรมาได้เลยครับมาเจออายากะแหละไม่เจอหรอกโทรมาว้ายผมจะเจอเนื้อเฮ้ยเดินเล่นๆได้ไหม If it were anyone else, I couldn't allow Hey. it. เพื่อนเท้า But seeing as you're so close with the มัน commissioner and มี Miss ความเป็นไปได้นะเว้ย Kamisato, ที่ I ฉันจะได้ think it เจอ should โทร be มาอ่ะ okay. We'll be heading in then. Thanks. มันมีความเป็นไปได้นะเว้ยเชื่อมั่นดิแต่เท้าเชื่อมั่น Hmm? Oh. Hello, dears. Is there something you want to say? Of course, traveler. โทรมาฉัน Yes, น่ะ I know who you อายา are. โตะซื้อชาอยู่หรือ Miss เปล่า Kamisato เขาไปทำธุระ has told me about ซึ่งธุระ you. มันอาจจะเป็นซื้อชา What ก็ได้ would you like to know? Oh, they're both very well indeed. Lately, Miss Kamisato has been rather busy attending all kinds of meetings and occasionally paying visits to some local organizations on the commissioner's ไม่มีแรงเล่นต่อแล้ว behalf. ครับไม่มีโทรมา As for the commissioner himself, well, you know, busy as ever. That much hasn't changed. Although he does seem to be in a rather good mood these อารมณ์ดีเหรอ days. So pretty much business as usual on the Yashiro Commission, huh? Very much so.
เราโทรมาชนะโทรมาชนะWell, got any more questions? ไม่มีแล้วครับ You're very ไม่เจอ welcome. ใช่แล้ว In fact, I would love nothing ผมครับผม more ไม่ than มี for you to come and ไม่มี visit แรงเล่น more แล้วไม่เจอโทรมา often. โทรมา I'm sure you must be far too busy to have time for that. Miss Kamisato talks about you all the โอ้โห time. ขอบคุณครับ She seems so thrilled to have you as a friend. โอ้ And เพื่อ she's โดนเป็น always โซนไป saying how โดนอีกดอก จบ talented ละ you are and how much she admires you. จบละชีวิต I must say, โทรมาเขาไปเจอ โดน many เฟรนด์โซนไปอีก things in Inazuma seem to have taken ชีวิต a turn for คน the เรา better since you arrived here. So you're not just Miss Kamisato's knight in shining armor, you know. You're a hero to us all. สภาพ ไปแล้วได้ไหมไม่อยู่ละแล้วคุณพ่อสีเดือนน่ะอยู่ไหมแต่ใช่เนี่ย Whenever จะ the หาโทรฟ้า commissioner เอ้ยคุณ dines at home, คุณหลอน Toma always เราจะหาโทร joins ฟ้า him. เอ้ย I เนี่ย always find myself เนี่ย at โทรมา my most relaxed when I'm serving the two of them and listening to them chat away. ไหน The อะ commissioner has ผมอยาก such เจอ a เขา busy schedule that he doesn't always have the chance to take his meals at เอ home. อ But given the opportunity, he always prefers to dine here. They say it's because Toma is a much better chef than most. โอ้ The เขาส commissioner วีท is กัน so ว่ะ fond เขาแบบ of home แม่บ้าน comforts. เขาบอกว่าคุณฟุรุตะเขาก็บอกว่า เนี่ยบางทีนะอายาโตะเนี่ยเขาไม่มีเวลากินข้าวหรอกนะ แต่ว่า เวลาเขากินเนี่ยเขาก็อยากจะกินที่บ้าน เพราะว่าโทมัสเขาทำอาหารให้ โอ้โอ้ They ฉัน get เพน to ว่ะ talking about you sometimes too. บอกที่อยู่ you โทมัสมาเถ know. อะครับ Always with a very ผมไม่มีแรงเล่นละ fond เอาตามตรง tone. The way one would talk about dear old friends around whom one can truly โทมัสไปเก็บหน่อไม้มาทำมื้อเย็นอยู่ครับ Miss Kamisato occasionally joins เป็น them ไปได้ as well. Whenever the whole family gets together and they start เพนไปโกะ talking about people they've met and experiences they've had, ความเจ็บปวด you always get a mention. เพราะว่าเขาคุย It's เกี่ยวกับเราด้วยเหรอวะ been many แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ years เจอเขา now วะ since the late Mr. and Mrs. Kamisato passed away. Much has บ่นยิ่งนัก happened in the Kamisato clan in that time. As someone who is old and gray enough to have watched their son and daughter grow up, it makes me so happy to see them meet a dependable friend whose company they enjoy so much. So, in the future, อย่าไม่ร้อนหรอกครับ if you ยืน ever ตาก do แดด have จริ the งครับ time, please know you are always very welcome at the Yashiro Commission headquarters. There will always be at least one old lady who would be delighted to have the pleasure of your company. Wonderful. คุณ Thank ยาย you. ครับ Hi, Mom, I see you too. Also, you were saying something about the food here being really great. ไอ้ไพวัต Paimon's itching to try ทำดี it. มากไพ We วัต may just have to invite ourselves around for dinner sometime. Uh. Paimon meant we should come pay a visit again real soon. Ideally around dinner time. ไม่ Of course. เออ You're always welcome. Alright, goodbye for now. เพนว่ะ Where are we going next? Great! Goodbye, ma'am. Don't worry, we'll see ourselves out. All right then. Take care now. Hope to see you soon. ฉันเพนว่ะทุกคน ฉันไม่มีแรง Are แล้ you ว two leaving already? Yep, everything's taken care of now. Don't worry. Very well. Safe travels. เพน Goodbye. ถ้าเราเดินกลับเข้าไปเราจะเจอไหมโคเปียมมากตอนเนี้ยโคเปียมสุดๆกล้องมันไวมากทุกคน
เราเล่นวาโลมาแล้วมันไม่ได้ เจ็บอะเราไม่ได้เจอนี่อันนี้คือเหตุผลที่ฉันอะไปสตาร์เร็วไว้ทุกคนเนี่ยเขาไม่ยอมให้ฉันเจอโทมะแหละเศร้าอะแย่มากนอกใจไปสตาร์เร็วเลยโหชุดนายเหมือนกับโดโตเรตอนนั้นเลยว่ะนายเป็นใครวะอ๋อเซเวีย Well, here we are. But what are we looking for? Something or someone? Do my eyes deceive me, or is that the traveler in โอ้ Paimon? เซเวียสวัสดีนะ Xavier? What are you doing here? I was in the general area, and now I'm in this specific area. There, that's me. So what about you two? We have some questions and thought you might be able to help. ชุดนี้มันชุดของคนโกหก Certainly do. I've researched the furnace here in some depth. If there's anything you want to know, just ask away. รู้ประวัติของที่นี่ไหมโอ้โหเขาก็ต้องพูดนานนะดิ Like the back of my hand. Make no mistake, I have been here a good many times before. Not only that, but I've met people in Inazuma whose families used to live in Tatarasuna years ago. They said it's all true, the history here. really แล้วไงต่อ come on พูดต่อ Oh, well, it's Come a on, man. long story, don't you know? The tale of Tatarasuna starts a long time ago. I'm told that its history is one of the most foremost forging and smelting operations in the nation. Goes back around คุณย่อยเขาลง 1,000 อาบิสว่ะ years. Still, the furnace has had a couple of serious maintenance issues แล้วถ้า along หาก the เราลง way. สตอรี่อยู่แล้วคุณย่อยเขาจะลงอาบิสให้เราได้ไงวะ When exactly? One was just in the last few years, the other was several hundred years ago. A fun fact, I'm not the หรือว่าเรา first จะแวะวะ Fontaine ทุกคน tech guy to หรือ come ว่าเรา and จะแบบ work on it เราจะ either. แวะเรา There แบ was บว่า a guy ดู back then สตรีม too. คุณย่อย They say he ออก was ไล a ฟ์แล้วก็ให้ mechanic คุณ who ย่อย consulted on a technology upgrade. It seems like the technological collaboration between our two เอาไงดีทุก nations คน goes back a long way. How about that? Hey, weren't you gonna ask Xavier something about Tatar's? Oh, I ถาม didn't เลย realize you two were here for a history lesson. Me neither. Paimon doesn't know what's บาง gotten ที into อ่ะ this เรา one เรียน today. รู้บ้างก็ดี Feels like ไพ we've มอน been เอ้ย preparing for a history exam or something. What brought this on? Did you just wake up today with a sudden burning desire for historical knowledge? ใช่ครับ บางทีน่ะก็ควรจะมีความรู้ติดหัวไว้บ้าง A kabuki mono? No, I can't say that I have. I do know the word, Inazuman for those eccentric types who always go around dressed to the nines. Just the sort of person that I'd like to meet, actually. But แวะก็ได้แห sadly, ละ I've ยัง never ไง had ก็ the ไม่เจอโท pleasure, มาอีก nor แล้ว have I come across anything to do with a kabuki mono where Tatarasuna is คุณ concerned. จิกอะ คนเขาผมแค่อยากจะเจอที่รักของผม โอ้โห พวกคุณก็ขยี้ จงหลีก็ไม่ได้เจอ Of course! Don't mention it. Oh, we're leaving? Okay, bye, Xavier. เจอกันครับ Oh, you're most welcome. More than happy to help. Farewell. ประวัติศาสตร์เปลี่ยนเหมือนกันนะเนี่ย เราแวะไปไลฟ์สตรีม Looks คุณ like you ย่อย got ได้ all ไหม the information you're looking สักครู่ for. นะทุกคน แม่เข้ามาแล้วแม่ก็บอกว่าเกะกะ แล้วก็มาเอาได้เป่าผมไปแล้วก็แบบว่าไม่ใช่ก็เก็บแล้วก็ Sure, but what's up with you today? Whatever it is, it seems like it's really troubling you. ไปเจอนาฬิกาล้ำชาเอานะ ได้เปิดไลฟ์สตรีมคุณย่อยแล้วแป๊บนะ Always be there for you. มันเรามีโอเวอร์เลย์อีกอันหนึ่งที่มันจะแบบ reset transformation reset แบบ
คุณนะไพมอน Fortunate. All right, let's head off and go meet Nahida. เอาล่ะ ได้เวลานอกเรื่อง ไลค์คุณโย้ยเราต้องไปดูว่าเขาจะว่างทำให้เราหรือเปล่าครับ ตึงมากนะ Osmanthus wine tastes the same as I remember. But สวัสดีครับ ปึงจัดเลย วันนี้ลีนสวัสดีครับ อยากฝากลงด้วยได้ไหมครับ ตรงนี้เลย คลาม ตึงจัดเลย สวัสดีค ได้ รับ ครับผมลงทะเบียนได้เลยครับ เดี๋ยว ลง น้องส่งมาให้ ได้ครับ เราไปลงทะเบียนกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมา ลงทะเบียน ไปลงทะเบียนแล้วครับ เอาล่ะ เราก็กลับไปไลฟ์สตรีมเราก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาหาคุณโย้ยอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็ไปกลับไปของเราก่อน ตึงมาก but มี where คน are ขี้เกียจลง those อภิษ who เอง share ครับ the memory? คุณโย้ยลงมาให้เรา2 รอบแล้ว2-3 รอบแล้ว เดี๋ยว เราจะอู้ไปไหนนะ การน้ำชาไปหาโทมะ ไหนๆก็อู้แล้วเอาให้มันสุด เราต้องเปิดเสียงคุณโย้ยไหมเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าถึงตาเราอะดิ แต่เราจะงงไหม This route อยู่ดีๆเขาพูดภาษาอังกฤษดีๆเขาพูดภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราจะบอกว่าจงหรือกับโทมะเนี่ยเป็นสมาชิกการน้ำชาเราที่เราไม่เคยเอาออกครับ อยู่ตลอดนะฮะ เดี๋ยวพาไปรับชม if you ever เราชอบการที่ชื่อในเรื่องนี้มันก็ยังเขียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วถ้าอ่านไม่ออกทำไง นี่นะครับจงหลีเขาอยู่นี่ตลอดนะฮะ และโทมะก็มีห้องส่วนตัวอยู่ข้างบนครับห้องฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ปะนี่ครับโทมะนะครับ นี่ช่องโทมะเราแต่งเป็นแนวone stat ครับ เผื่อเขาคิดถึงบ้านครับ โทมะ Oh, hey, you're back. So, how goes the journey? Give me all the details. คุยกันก่อนไหม Sure. The atmosphere here is really relaxed. It's perfect for chatting the day away. By the way, I've been hoping to show you around the Grand Narukami Shrine when we get the chance. The sacred sakura at the shrine is in bloom year-round. Seeing the falling blossoms dance in the wind is quite a sight to behold. ครั้งต่อไปไปด้วยกัน Definitely a surefire way to make you fall in love with Inazuma. Great. And speaking of the Grand Narukami Shrine, one word of advice. Don't ever attack any of the kitsune nearby. Not that you'd ever dream of doing something like that, would you? ออกแต่น่ารัก That's good. I always knew that you were a จงหลี kind-hearted ข้างล่าง person. โทมะมีห้องส่วนตัว จงหลีเขาได้นอนหรือเปล่าล่ะ อันนี้ต้องพูดกันตามตรงว่าจงหลีเขาจะนอนหรือเปล่า น่าจะไม่ได้นอนครับ by lightning after attacking one ดู of the ท่าทาง kitsune ละ near the shrine. Kitsune are highly favored by the Grand Narukami, so I guess the offender only got what was coming to them. Regardless, you should probably try not to provoke any animals you encounter, regardless of the species. โอ้ All เราฆ่า plants and ตายมาเยอะ creatures ละ equally deserve our respect. เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความเท่าเทียมแล้วฆ่ามันแล้ว อันนี้ยืนเกะกะนะครับ อันนี้ห้องเราฮะ
นี่ มีความลำเอียงเกิดขึ้นนะครับเราไม่มีรูปกับจงหลีอ่ะเราก็เลยได้แค่นี้แล้วก็นี่ครับมีความลำเอียงนะคะแล้วอันนี้ก็ปิ่นปักผมที่อายากะให้เรามาถูกไหมอันนี้น้องเฝ้าห้องนะฮะอันนี้เตียงครับแค่นี้แหละแล้วไพมอนก็อยู่นี่อ่ะไพมอนอยู่กลางบ้านเลยเราสามารถนั่งคุยกับไพมอนได้ผิดด้านแป๊บนึงนะขอด้านนี้แล้วมันไปนั่งฝั่งนู้นหน่อยโอเคไปเล่นต่อเราอู้มาเยอะละอยู่ไหนกันนี่เราจะต้องระแวงไหมว่าคุณย้วยเขาจะทักคือถ้าอยู่ดีๆมันโดนล็อกเอาท์ก็รู้เรื่อง Hey, it's them. อะไรชี้หน้ากูทำไมหาเรื่องเหรอวะ Akaba, Sawada, you're still here? ใครวะเรารู้จักเขาเหรอฮะ Indeed we are. If you have a moment, we'd love for you to join us once more. We have time. What do you want to talk to us about? อะไรอ่ะ It's the same topic we discussed last time. เราคุยกันด้วยเหรอวะใครวะเนี่ยอ๋อที่เราแบบเดินแล้วมาติดเนื้อเรื่องป่ะ Info about Tatara Suna, huh? Should we join them? Unfortunately, we haven't made any real progress. Oh, of course. คือเราใช้เวลาอ่านนานไงภาษาโอ้ชิคุณอยากจะทดสอบการอ่านภาษาไทยของเราไหมมา คำอธิบายวิทยานิพนธ์นี้เป็นผลงานในโครงการเปิดม่านซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาควิชาสมมุติฐานวิทยาอยู่ระหว่างรอกำหนดหมายเลขผู้เขียนอากาบะบทขัดย่อพื้นที่ทาทาราสึนะถือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของอุตสาหกรรมการตีดาบในอินาซุมะที่นี่เคยเกิดอุบัติเหตุ2 ครั้งโดยบันทึกครั้งแรกดันค่อนข้างคลุมเครือผู้เขียนเห็นว่าอุบัติเหตุครั้งแรกในทาทาราสึนะนี้อาจมีปัจจัยทางประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ทราบซ่อนอยู่เบื้องหลังวิทยานิพนธ์ฉบับนี้จึงจะวิเคราะห์เหตุการณ์ตามข้อมูลที่ทราบโอ้ยมันยากจังวะอ่านเองนะทุกคนอ่านเองนะโอ้มีไฮไลท์ด้วยว่ะ I presume you'll want to read mine as well. Here. โอ้เชี่ยเล่ากันว่าประมาณบ่าย3 โมงในวันนั้นใครคนหนึ่งเดินทางมาถึงทาทาราสึนะมองเห็นได้แต่ไกลว่าคนงานกำลังเดินเรียนกูไม่อ่านละมันต่างจากเดิมยังไงว่าอันแรกเราก็ไม่ได้อ่าน Well, what do you think? Amazing ครับผมไม่ได้อ่านอะไรเลย Hey, Traveler. Remember how last time Akaba was saying how he wished he could gather more information about all this? Well, we just got back from Inazuma. So how about we tell them what we learned? What did you find out? Something big? It's a long story. Basically, we have some friends in Inazuma, and... สีดำนี่ ดาวเกมถูก Wow, so many new details. Thank you so much for sharing that with us. Well, well. So it all comes down to one man's desire for revenge. Huh. You heard this from a member of the Amanoma clan, you say? Then I guess it must be true. Ugh. So there's no ghost story here after all.
This new information actually lends further credence to my hypothesis. Evidently, swordsmiths were seen as having an incredibly prestigious role in society those days, to the extent that harming them was conceived of, at least by the perpetrator, as a way of exacting revenge against those in power. Yes, okay, point taken, you were right. But that doesn't mean I can't carry on with my novel. เพราะมันเป็นฟิกชั่นว่าไงต่อ And they're back at it. These guys are really into this. ไงต่อ Oh, so sorry. Look at us, prattling on about our projects and ignoring you. Thank you so much for the information. You're welcome. See ya. Keep us in the loop if you find out anything else. Will do. ไปต่อที่ต่อไปนาฮิระนี่คือแบบคนเล่นก็จะหลับแล้วครับผมอยากเล่นวาโลละแต่ว่างานหลวงเว้ยทุกคนงานหลวงเลยนะเว้ยTraveler, Paimon, how have you been? Ugh, where to start? Paimon hasn't had a moment's rest this whole time. That night, we ended up chatting until suddenly the sun was up. And then she decided she wanted to go to Inazuma. The balladeer? นาฮิระเขาลืมไปด้วยครับ Sounds like some kind of code name. You look troubled. Is there something you need to tell me? ไวมากแล้วคือฉันต้องอ่านภาษาไทยถ้าอย่างนั้นผลก็แค่มีฉันคนเดียวที่ยังจำสิ่งที่ถูกลบออกไปได้ฉันกลายเป็นผู้บันทึกเรื่องราวโอ้ยอ่านไม่ทันว่ะ Hey, โอ้ครับ what's wrong? You look so upset. เกิดเรื่องที่มีเพียงแค่ฉันเท่านั้นที่จำได้อีกแล้วตอนโอ้โหระบบก็ยาวโคตรบับเบิ้ลก็มีแค่นี้อ่ะคุณร้อยอ่านโอ้โหบนโลกมีบทคนที่ชื่อว่าบาลเดียใครอ่านแล้วสรุปให้ผมเลยนะผมจำไม่ได้ That's quite a story. So, this puppet known as the balladeer erased himself from Irminsul, hoping that he could change the past. But how was he even able to do that? As the traveler said, he very nearly became Sumeru's deity. Admittedly, I remember it a little differently. I don't recall finding anyone inside the machine after we defeated it. Nevertheless, แม่ลืมลูก makes sense. น่าจะไม่ใช่แม่คนเดียวด้วยนะ If someone were to ทุกคนเลย successfully erase themselves from Irminsul, the world would change to reflect the new reality. So, you believe this person really existed? And we just don't เอ้ remember ย him ไพมอนนายว่าฉันตอแหลอย่างนั้นเหรอ because he literally changed the world? Yes. My Theoretically final speaking, message it change is the possible world to do this. But I'm struggling to imagine the kind of person who would dare go through with it. The traveler comes from a world beyond to that. That's why there's no information about her in Irminsul. And it also explains why any changes to Irminsul wouldn't affect her. So if there's anyone in the world capable of retaining memories from a past that has been rewritten, it's you. It's quite incredible when you think about it. ก็ใช่อะนะครับ Paimon's having a hard time understanding this balladeer guy's motivations. Why did he do it?
I can only make inferences based on the information we've been given. As for what kind of person he was, only you remember that. โอ้โหแล้วคือฉันยิ่งอยู่เราก็เดินไปถามเขาไม่ได้เหรอเราอุตส่าห์กดกาชาเข้ามาแล้วฮะคือขออ่านเงียบๆนะครับเพราะอ่านไม่ทันไม่ไหวแล้วง่วงผมก็เหมือนกันว่ะเอาไงดีพวกเราจับมือกันแล้วไปนอนดีไหมวะ ในที่สุดก็ไม่ได้นอนหรอกเล่นวาโลต่อ Something else worrying you? โหเขาคิดอย่างนาน You can't share? It couldn't change the fate of the ones who had died, right? ก็ใช่ Once the balladeer realized he hadn't been betrayed after all, it must have completely changed his view of the people of Tatarasuna. Now he saw them as friends again. He couldn't keep hating humans after that. And if he thought there was a chance he could save his old friends, it would be hard not to try. This story makes sense, every part of it. The balladeer tried to achieve godhood with the doctor's help. He was unsuccessful, but retained the power to connect with Irminsul. That power then enabled him to change what was recorded in Irminsul and erase himself, even though he didn't have much strength left. Yeah, it does make sense, but it still ended in tragedy for his friends. It just feels so hopeless. He gave everything to do this, but it seems like he got nothing in return. ก็ไม่เชิงนั้นนะเว้ยไพมอนทุกคนรู้แล้วว่าเพื่อนเขาที่ชื่อดีวะเป็นฮีโร่นะเว้ยมันก็ไม่เชิงไม่ได้อะไรกลับมานะ Please wait a moment. I want to check something. Found it. This should be the one. เฮ้อ It ผล turns ไม้ out that I have a strange way of confirming everything she has told us. What is it? อะไรอ่ะ A record from a personal collection. It was tucked away in a corner. You should take a look. อะไรอ่ะ Is this a fairy tale? Who wrote it? I authored this record myself. Huh? You wrote a fairy tale that somehow has something to do with the balladeer? When combined with the traveler's narrative, it's clear that this story is an allegory. Everything in it is a symbol for something else. Hold on. So this record survived from the past? Yes. สมองไหล Any information about the balladeer or the kabuki mono and other records will have been changed. But I wrote this story in a way that means it was left intact. Changing the information in Irminsul changes to that. But Irminsul can't change information that was well hidden in advance. I guess I must have written this story as a backup before the balladeer entered Irminsul. That's incredible! What a great idea! สมองไหลเขาพูดเรื่องอะไรวะ Sending the traveler into Irminsul with the balladeer must have been a further precaution. I knew she'd remember everything. This story is abstract enough that it still resonates with the present information recorded in Irminsul. สวัสดีครับมาเช็คชื่อครับสวัสดีครับช่วงนี้พี่ได้ทำงานหลวงหรือเปล่าพี่อย่าบอกว่าพี่มัวแต่เล่นสตาร์เร็วน่ะกลับมาทำงานหลวงเร็ว The now erased life of the balladeer. สมองไหลแล้วตอนนี้ There was once a lone monster draped in fox fur. The monster found a family of foxes, joined them, and they became friends.
The monster lived with the family day and night, and everyone treated it as one of their own. Once in a while, the monster would take off its fox fur at night and lament to itself as it gazed at its reflection in the water. I am a monstrosity, yet they are too foolish to see it. I ใคร pity เดิน them. ทางข้ามอนาคตไหมเพิ่งออก But จาก the อินาซุ monster มะแล้วไป soon โผล่ found อว solace กาศ when another came to live among the foxes who อัน was นี้ not ตึง their นะ kin. A kitten, carved from the wood of a white tree, who had been abandoned by the humans. The kitten too wished to อุ้ย become น a อน fox, but its tail was too slender, and it could not grow a coat of richly colored fur. Yet when the other foxes saw this, they spoke words of comfort to the kitten. Even without a tail and fur like ours, you are still one of us. Furious at this happy resolution, the monster lit a fire on the mountain. The terrified animals panicked as the fire spread. The only way to extinguish the flames was to make a sacrifice. A gray fox stood up and addressed the monster. It said, "You are the cleverest among us. Surely you can help us find a way to solve this." The monster smiled, led the fox toward the fire, and murdered it. อ๋อ The gray fox's heart was turned อ๋อ into ไอ a ที่ตอแหล beautiful เมื่อกี้ drop ใช่ of ป่ะ water, clear, spotless, and pure. The monster gave the heart of water to the kitten, telling him, "The foxes have decided. You are the one who must be sacrificed. Take this, quench the flames, and die for your fox kin." The fire was extinguished, but the kitten lived. It left that side of the mountain and found a little bird who had a broken wing. The two promised they would spend their whole lives together, but the little bird did not have long left to live. It passed away soon after. After burying the นก bird, แมวน่ารัก the อะ kitten left the mountain for good. นกแมว Never again would it cherish a single creature nor a single blade of grass that stood on that mountain. The kitten spent the nights wandering aimlessly, gnashing its teeth at the moon. How it wished to swallow the moon and devour the moonlight. If the world could only return to darkness, then it would finally be peaceful and content. I will become the new moon, the answer to everything. Then, no one will know that there were once birds, foxes, and cats in this world. And no one can know that they were different. อ๋อ We solved it! I remember now. This is not just the Balladeer story. It is his very own memories. I made a backup so that it would be preserved no matter what happened. To become a god, he was experimented on and modified countless times. It was brutal torture, and the only reason he was able to survive is that he was a puppet. This memory was extracted from him by the scholars. Presumably, they kept it to have something to defend themselves with. Creating a deity was just the first step. Some of them wanted to be I able to see. control it. That's why they backed up his memory for later use. I buried it deep inside one of my own dreams, and then hid it inside an allegorical story so that it wouldn't be altered. อ่าฮะ It's hard to believe that this person really existed, let alone สวัส that ดี he คุณ tried ท to วดวอน get rid นะ of คะ us ยิ on นดี more ต้อน than รับนะ one คะ occasion. Paimon has no memory of him at all. He completely vanished like a puff of smoke. ทำไมฉันเห็นท่านเทพ The สอง Balladeer คน agreed to help me look for information about the ทำไมฉัน Decembers, เห็นทุกอย่างมัน and ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ although ภา he ษา was ไทยแล้วมันเป็นภาษากล้วยแล้วอะ he still helped you. Before he vanished, he confirmed an important detail, that Conria was where your twin first came into this world.
We still don't know how the change to Ermin Soul will affect เขา the senior จำได้ ranks เฉ of ย the อะ Fatui, but in all likelihood, they won't even remember their own harbinger. It sounds like Paimon wouldn't like this guy a whole lot if he was still around. But still, Paimon doesn't like the way it all ended that much better. This is why wisdom alone cannot answer all our questions. We look, we see, and we comprehend, but the question still troubles us. ทุกคนเรามีสิวขึ้นที่หูเว้ยแล้วเราไม่รู้จะ So ทำ the อะไร answer is not everything. คือมันเจ็บ People yearn to find the แล้วมัน truth จะทำยังไงวะ and เนี่ย then conquer the troubles they face. มันอยู่ตรงแบบตรงพับ When หู you อะ give someone the truth, แบบข้างใน you อะ give them a chance เรา to จะต้อง choose ทำยังไง their วะ own destiny. To others ตอน looking นี้คือ on, แบบ this may seem like a pointless endeavor, but for him, มัน the เจ็บอะ chance to act on his desire to disappear must บี have บ meant มั a น มัน lot. จะบีบยังไงอะคุณเจนโลมันแบบอยู่ตรงที่มันแบบเข้าไปอะเขาเรียกว่าอะไรอะ Never forget that even when we walk beneath dark clouds along a บีบ road ไง filled ก่อน with suffering, the light of wisdom is มองก็ always มองไม่ there, เห็นรู้มันอยู่ guiding us แต่ก็ toward มอง a ไม่ better เห็น destination. And that is what you have been ดัง doing all สายลม along. ที่พัดพารู้ว่ามันมีอยู่จริง Nihita's right. Cheer up. How about we go get something to เป็น eat? แผลบวมคล้ายสิวภายในหูอันนั้นน่าจะทรมานเหมือนกันนะ Good idea. Oh my god Paimon, why don't you take her out for a walk to clear her head? You got it. Come on, traveler. You need to get out of your head for a while. You'll feel much better after taking a walk. เลือดออกในตอนกำลังสอบโอตาย เราได้ผ่านไหมครับ เราสอบผ่านไหม Sure to lift our spirits. ก็คือเดี๋ยวเราก็จะไปเจอบาลาเดียเชื่อไหมนางไม่ตายหรอกนางยังมีชีวิตอยู่ It must be really tough being the only one who remembers all that. But Paimon's always here to help cheer you up. โอ้ขอบคุณนะไพมอนแต่เขาก็อยู่ในใจเรานะครับเขาอยู่ตรงนี้น่ะเนี่ย เขาอยู่ตรงนี้น่ะใจไพมอน ผ่านแต่ก็ช่างมันเถอะ ดูเจ็บปวดนะครับคุณนอนไหมนอนตรงนี้แหละแพ้นอนนี่แหละใครจะไม่นอนบอกเราได้นะเดี๋ยวเราให้มูล่วงหน้า What should we eat first? เดี๋ยวเราให้มูล่วงหน้าเลยโอ้ยง่วงว่ะก็คือถ้าเราง่วงเราก็ทำไงวะมูตัวเองไปนอนโอ้ตายโมอะไรอะอะไรอีกอะ Whatever you want. Well, Paimon will be right here when you figured stuff out. Then we can get something to eat. เบาะแสที่เกี่ยวเป็นโซท่านหญิง What is it? เดี๋ยวก่อนเธอแล้วคือฉันจำได้แล้วเธอหรือก็คือท่านหญิงไม่มีใครสามารถลบไม่อย่างนั้นแล้วการที่ท่านหญิงโอ้ยคิดยาวโคตร All of a sudden. ไม่เรื่องนี้บอกไพมอนไม่ได้ฉันเห็นด้วยแต่อาจจะExcuse me, boss. There seems to be a small problem with the last bill. Look, นาย here. เปลี่ยนชุดว่ะสุดหล่อสวัสดีครับสวัสดีครับตกใจโคตรกรี๊ดกรี๊ดออกมาอาซูสวัสดีครับ No, not you. That kid. Didn't you see? Little rascal grabbed my last 2 fresh Sunsettias and ran off. Look, if you're gonna help out here, เรามานั่งดูสตอรี่ เหมือนเรานั่งดูหนังพร้อม what กัน is it? Work's too boring for you? จริงครับ Or has the เข้า big มา city เจอ got สุดหล่อ too เล many ย distractions? สวัสดีครับสุดหล่อ I wasn't paying close enough attention. Sorry, boss. อย่าบอกว่าอีเวนต์กีฬาสินี้ I think นี้ you're สนุก right. มากเราจะถึง Maybe ไหม it's ค the รับคุณ city. พี่ภา It's วิท so ย์ห่วง exciting. เราจะถึงปะวะ It can be hard to focus. สตอรี่เป็นล้าน You know him or something? He's who? เขาเป็นใคร You're นะ a strange one, kiddo.
พอ You say you แม่ don't want จำ any ลูก money ได้ for ลูก helping ก็ out กลับมา here, ไม่ and รู้ดิ then when I actually give you some work to do, you keep letting yourself get distracted. I don't want to take advantage, so I'm happy to pay you what I'd pay anyone else. But if you keep acting like this, pretty soon I won't be able to โดน afford ตั to. ดเงินเดือน No, please. I mean it. You don't need to pay me anything. I'm just so thankful you agreed to take on an outsider like me. You're welcome, I guess. But I got bigger things to worry about. Look, we're all out of Sunsetias, and I promised the lady down the street I'd deliver a fruit bowl this evening. Leave it to me. I'll find some more. นิ Just a สัย moment. เปลี่ยนไป I'll be อ่ะ right back. เขาอาจจะบรรลุแล้วนะครับปลงแล้วอะไรเงี้ย I'm gonna level with you, kiddo. I've never met a worker who said they ส didn't วัส want ดี a ครับ wage อาซูแวะ before. มาทักทาย And เดี๋ยว at นอนแล้วครับ first, ก I ดไน got ท์พี่ลิน greedy. เนาะ Couldn't believe my สวัส luck. ดีครับน้องอาซูนะครับ But I figured you'd start asking for something in return eventually. วันนี้แจกมูมูพอดีเลย You don't take days off. ฝันดีนะฝัน And ดี in นะ your มู free มูนะ time, all I see you do is wander around, taking in the จะ sights. ทุบเหม่งเวที Are you a drifter or something? That's right, I am. We can talk more about that later. First, let me get those fruits you needed. Sunsetias, was it? I'll be right back. yeah What do we do now? เราเดินไปคุยกับเขาเลยไหมแมน Okay, stay out of sight. Don't let him see you. อ้าวจริงเหรอโอ้โหแล้วเราเทเลพอร์ตตามไปเลยไม่ได้อะโอ้โหตามได้โคตรไม่เนียน Yeah. มูฟออนจากโทมะเขาแล้วเราไปนอนแล้วครับมูฟออนไม่ได้อะคนมันรักเกิดแทมไงได้แต่ว่าฝันนะครับฝันนะครับคุณหลอนฝันดีนะครับมูมูนะ Oh, all right. This should be enough. Guess I should wash them before I take them back. ดีหรือไม่ดีนะ You two over there. Is there something I can help you with? สวัสดีครับ ผมเป็นเพื่อนคุณจากอดีตครับของยืมเงินสัก 2,000 บาท I'd have to be blind not to notice. Have we met before? No, we haven't met. But you know me? I have no recollection. โอ้โหเหตุผลค่อนข้างซับซ้อนแต่สรุปก็คือฉันรู้จักนาย Are you absolutely sure? จะเป็นใครที่ไหนไปได้ Sorry, but I just can't take your word for it. ฉันที่พิสูจน์ได้ด้วยเหรอวะ เราพิสูจน์ได้เหรอวะ นายเป็นหุ่นเชิดถูกต้องไหม เฮ้ย Puppet? What makes you think that? เอ้ย รู้ได้ไงวะ โอ้ตกใจ You were right. The look on his face. I guess you do know me after all. That is not something I share with a lot of people. โอ้ตึงจัดเลย เรามาปุ๊บเราเปิดป่ะได้เป็นหุ่น I'm just a wanderer. But seeing as you've gone through all this trouble to track me down, I'm sure whatever it is must be important. ฉันมีที่ที่อยากจะพานายไป Okay, but เจอกันครั้ง please แร let ก me เขาก็ deliver these goods to my boss first. เจอกันครั้งแรกเขาก็แบบพาไปเดท Are you ละ really working โอ้ for โห that guy? He said you don't want any more for it. Is that true? Yes, I ran into him out in the wilderness during a storm, and he let me take shelter in his cart. In return, I said I'd be his helper for a while. ฮะ That's oddly nice of you. Let me take these back. Then I'll come with you, okay? ไปเราไปด้วยกัน โอเค Then let's return to the city. สวัสดีครับ สวัสดีคุณฟรีนะคะยินดีต้อนรับนะครับ เรามานั่งดูสตอรี่แบบชิลโคตรชิลเกินไปนิดอะบางที เฮ้ย โอ้อีกนิดนึงจะ50แล้วอีก10 วันมันไกลไหมอะลง
ไปข้างล่างเราชอบแสงนำทางมากเลยครับแสงนำทางมันทำให้เราไม่หลงทางครับเพราะปกติแล้วถ้าให้เดินเองคงหลงทุกที่แน่เลยครับโอ้โหโอ้โหโหคิดถึงการที่เราสามารถโดดได้บินได้มากเลยปีนกำแพงได้เข้าใจไหมสตาร์เลวไปไหนวะเนี่ยไปไหนวะเนี่ยแสงนำทางไปเร็วโอ้โหคดเคี้ยวเหลือเกินอ๋ออันนี้เราจะเอาผลไม้ไปส่งก่อนใช่ไหมHere you go, boss. I'll leave them right here. Oh, you really went and picked some more. Who are these two? Something's Niril ครับ come สวัสดีครับ up, and they need to borrow me. Sorry, boss. I'm afraid I'll be away from the stall for a while. I was just about to pay you anyway. Go wherever you want, kid. Don't waste your time here. อ๋อบอสเขาน่ารักนะบอสเขาน่ารักนะ I get it, okay? You just wanted to help me out, to thank me for giving you shelter from the rain that day. Even then, I don't understand why you're so adamant that you don't want any pay for it. But look, it was pouring down, and there you were, sauntering along without a care in the world, like you had nowhere to be and didn't even care that it was raining. Imagine you were me for a second. It's a little weird, right? Why is this guy traveling during a rainstorm if he's not trying to get somewhere? And why is he taking a shortcut through the open country if he's not even in a hurry? But anyway, taking you in didn't put me out even slightly. You don't owe me a thing for it. Certainly not all this. Your time is valuable. You know, you should go live your life. But I don't... โง่ชีวิตคนเรานะ No, you're right. Then I suppose this is where we say goodbye. Thank you again for taking me into the city. Don't mention it, kiddo. I've run into all kinds of characters over the years. I just hope you find your path. Thank you. All right, done. Thanks for waiting for me. We can go now. Let's go ผมจะหลับแล้วครับอันนี้ขอสารภาพตามตรงว่าผมก็จะหลับแล้วครับจริงๆแล้วผมควรจะไปนอนพร้อมกับน้องอาซูเมื่อกี้แต่ผมยังฝืน โคตรฝืนเลยว่ะ ง่วงอะเราไปอยู่ใน Discord ดีกว่าเผื่อมีคนจะมาคุยด้วยเพราะตอนนี้ง่วงจัดเลยอยู่ในช่องไลฟ์แล้วกันเผื่อมีเพื่อนยังไม่หลับแล้วผ่านเข้ามาดูไลฟ์แล้วก็บอกแบบอยากคุยด้วยแล้วกันโดดเล่นมันเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะทำไมสตาร์เรลไม่มี What's wrong? Huh? Are you? Hello. I do apologize for the sudden intrusion. We found this guy in the street, but he doesn't seem to remember anything. So, yeah, quite an eventful walk. ไปเจอเขาข้างถนนมาครับคือเก็บผู้ชายมาจากข้างถนนครับ You say that you are trekking across Teyvat to train yourself. Many other Inazumans who describe themselves in this way call themselves Shugenja. Why do you refer to yourself as a wanderer? Well, it seems more relevant in my case. To me, it sounds like a plant with no roots.
ก็บอกว่าสตาร์เร็วนี้ได้แรงบันดาลใจ But จาก these เปอร์โซ two นา claim ไฟ that they ละ know me, and that I have a hidden past unknown even to myself. ผมไม่รู้ครับ ผมไม่ได้อ่านอะไรเลยครับ เล่นอย่างเดียวเลย This is แล้ว a ก็ difficult สมอง one to ไหลแล้วฮะ explain. จำอะไรไม่ได้แล้ว I จำความ don't ไม่ like ได้ to แล้ว rely on using terms like this often, but in your case, it seems that it ought to be called previous incarnation. Oh, like a past life or something? Yes, something far more distant than the past. So far away that you cannot perceive it. Okay, I have to ask. What was I like in my previous เนเล่ incarnation? ขอบคุณสำหรับ8 เดือนกล้วยสุกนะครับของใครอัพตัวละครใหม่หรอครับ ไม่รู้จักตัวนี้เลยครับ Oh, ล่างขวา okay. ใช่ไหมครับ ล่างขวามันเป็นตัวละคร You want to tell me, but you can't bring yourself to say it. SSUR ครับ Looks like I didn't have the most wonderful existence in my previous incarnation. If it's that difficult to talk about, I have no doubt it will be just as difficult to hear, but I'll be able to handle it. Please, tell me the truth. Is truth นาย something เป็นคน you ใหญ่ care คน a โต lot นะ about? เว้ย Yes. Then I'll be straight with you. In your previous incarnation, you did many things that would be considered evil. You nearly died อยากเล่น because ส of ตาร์ what เรล other แต่ยังไม่ people ได้ did, มือถือใหม่ and อยาก many จะบอก died ว่าส because ตา of ร์เรล you. จริงๆแล้ว As คือ a มันกินพื้นที่ non-human เมมเย being, อะใช่ไหม แต่ you ว่า hated gods ถ้า and เอาปรับ humans ทุกอย่างเป็น alike. โลอ่ะ You drifted from place to มัน place, ทำให้เครื่องเรา never ร้อน able น้อย to กว่า settle, คุกกี้ even รัน where นะ you เว้ย found status and identity. You adamantly believed that you were missing a heart. Actions rooted in persistence sometimes bear bitter fruit. Sometimes, you have to let parts of yourself go, or you'll never be happy. I gave everything I had, but it barely changed history at all. In terms of the outcome alone, that's true. I don't think I can judge everything I've heard purely in terms of right and wrong. Each choice a person makes belongs to a specific ถ้า place ลบ and เกมทิ้ง time. เครื่องจะร้อนน้อย A สุดครับ chain of cause and effect. A cycle of ไม่ต้องเล่นแล้วอย่างนั้น karma and consequence. That is the nature of truth. If one thing is right, its opposite must be wrong. And yet, dichotomies like this are not enough to explain the world in all of its complexity. It seems like my previous incarnation wasn't the most likable individual. ไม่หรอกครับ นายไม่รู้แล้วว่าผู้เล่นน่ะเขารักนายแค่ไหนเว้ย มีแต่คนแบบรอนายมาตั้งแต่แพท 1.1 Yeah, we weren't your biggest fans. If we were enemies, why are you trying to help me find the truth? ทำไมเราต้องเอาเกมคอมมาเล่นในมือถือกันด้วยนะ ไม่ครับ สตาร์เรลมันเอาเกมมือถือมาเล่นบนคอมเว้ย เกนชินเนี่ยเกมคอมไปเล่นบนมือถือ เข้าใจปะนั่นแหละคุณเนตีสวัสดีครับ นอนดูคนปั่นสตอรี่คุณเนตีครับผมต้องการตีบอส ยินดีต้อนรับนะครับ สมองไหลแล้วง่วง อันนี้เนื้อเรื่องบทไหนหรอครับ3 จุดอะไรสักอย่างนึงรู้สึกว่า หลังจากที่เราสู้กับ Lesser Lord Kusanali. สกาล่าใช่ไหมแล้วเราได้บอสมาแล้วอ่ะ อันนี้แหละ อันนี้คือเนื้อเรื่องหลังจากนั้นน่ะ เป็นเนื้อเรื่องหลักครับ It's all true. I can even show you the memories themselves, if you're willing. Please, I want to see them for myself. I want to experience my own transgressions. Even though it will cause your present self great mental anguish? I'm just a puppet. คือตัวไหนเข้ามาได้เลยครับ And no name. ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอเล่นตรงนี้ There's ก่อนนะ nothing in this world for me to cling ผมยังไม่ to. สู้กับน้องละมุดเลย To fill the void within me. อ๋อ Except maybe these สู้ sins ก็ that ดี can นะครับ เพ never ราะ be ตัวละครใหม่ undone. มันใช้หมดเลยอะเวลาอัพสกิลอะ As you wish. อันนี้คือแล้วคือแบบเนื้อเรื่องนานโคตร This one's kind of on us for bringing him here. เมื่อวันก่อนมีคนทักมาถามว่าปลดล็อกบอสยัง แต่เราดองแชท Don't worry. ใช่ครับผมเอง Whatever danger I might face, it's my burden to bear. ใครก็ไม่รู้ครับ Can I ask you to ก็หน้า supervise คุณ him on ๆนะ my behalf? ผมเขียวๆตาเหลืองๆเลย Oh, good point. Given your
พอดีว่าซื้อมือถือตัวท็อปสุดเลยเล่นไหวแหละมันไหวอยู่แล้วครับอันนั้นอะสตาร์เรลมันถ้าหากเราปรับภาพโลหมดอะเครื่องมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นเลยครับที่ร้อนจริงๆอะคุกกี้รันแล้วก็เกนชิน Prepare yourselves, everyone. ขอบคุณนี่ใครยังไม่รู้จักนะครับสมมติว่าเป็นแฟนคลับนะฮะอันนี้พี่พาวิทห่วงนะครับเขาช่วยเราแต่งเพลงออริจินอลที่ชื่อว่า Like You นะครับถ้าหากใครเคยได้ฟังเพลงนั้นยินดีต้อนรับพี่อีกรอบนะครับเราต้องไปไหนนะอ๋อดูความทรงจำแต่เราออกไปแล้วเรากลับมาได้ดิคือเราต้องการเราต้องการของมาอัพใบสู่ใบจุนี่อันนี้ครับ Baptist Iniquitas Baptist อ่ะอันนี้ล่ะเราก็แค่ไปโลกของคนที่มัน 100% ทุกอย่างแล้วมันไม่ออนนะดิทำไม NA เรียเดียน125มาอยู่นี่วะเนี่ยแล้วคือเขาไม่ออนนะเน็ตติดเขาไม่ออนนะเขาอยู่ในแชทอ่ะไม่เป็นไรนะใครอยู่ในนี้เราจะให้เรารับหรือเปล่านะเพราะว่าเราดองมาเยอะมากเลยถ้าคนยังเล่นอยู่นะทุกคนแบบหนีไปเล่นนี่กันหมดแล้วสตาร์เรลดูนี่นะทุกคน คนนี้จำไม่ได้ว่าเป็นใครนะครับคนนี้หนีไปสตาร์เรลคนนี้หนีไปสตาร์เรลคนนี้หนีไปสตาร์เรลคนนี้ก็สตาร์เรลคนนี้ก็สตาร์เรลน่าจะสตาร์เรลอันนี้ก็สตาร์เรลอันนี้สตาร์เรลเฮ้ย1 วันที่ผ่านมายังไม่แย่งไม่แม่คนนี้ก็น่าจะสตาร์เรลมาจองด้วยคนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นใครคนนี้หายตัวได้ครับอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ก็น่าจะสตาร์เรลคุณโทยะ2 วันเฮ้ยได้อยู่ยูยะใช่ยูยะที่เรารู้จักไหมอาจจะสตาร์เรลก็ได้โอ้วูก็น่าจะสตาร์เรลคนนี้ก็น่าจะสตาร์เรลแต่ละคนนี้สตาร์เรลคนนี้ก็น่าจะสตาร์เรลคนนี้เหมือนกันคนนี้สตาร์เราจะสตาร์เรลแล้วคนนี้น่าจะวาโลรันต์ด้วยอันนี้น่าจะสตาร์เรลตึงไหมสตาร์เรลเยอะเหมือนกันนะ7 วัน 9 วันแต่ละคนคุณเดตติดออนแล้วไปปนแป๊บยาฮูเกินครึ่งหนีไปสตาร์เรลแล้วครับนอกใจเกนชินไงพวกคุณนะเราต้องใช้อะไรตีอุ้ยตกเกือบแล้วคุณเนติสหายไปแล้วคุณเนติสโดดไปโฮมไคสตาร์เรลหมดจริงครับจริงใครนอกใจไม่มีเอาให้มันรู้กันไปนะใครนอกใจบ้างครึ่งแชทเนี่ยเชื่อไหมนอกใจกันหมดครึ่งแชทเนี่ยคุณเนติสเราต้องเอาอะไรตีวะไม่มีเลยใช่ไหมฮิเมโกะเวลเท่าไหร่แล้วนะเอาอะไรตีครับเนี่ยไม่มีNPC มีชีวิตชีวาก็จริงครับแต่ว่ามันเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ Open World ด้วยหรือเปล่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วมันก็โดดไม่ได้อะไรไม่ได้ปีนไม่ได้มันก็เลยจะทำให้ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะเท่าคนขยะได้คนขยะได้นี่สำคัญใช่ไหมครับเนี่ยเจนชินคาฟก้าคือที่สุดครับเกนชินคาฟก้าใครวะเกนชินคาฟก้าคนนี้เหรอฮิเมโกะเลเวล60ยังไม่ได้หนีไปสตาร์เรลหนีไปวาโลแต่ตัวที่ทำลาย3 ธาตุวนๆได้ครับนายเอานาฮิดะมาใช่ไหมก็มาดิครับนิโลเลือด 57,000 ของเราก็มาดิครับคุณเชลโลครับ
อัพเจ็บปาดหน่อยครับผมจะใช้ครับเจ็บปาดอ่ะคุณอัพหน่อยได้ป่ะQuietly now. Here comes the cash. I will have order. เหรอใช่ครับผมจะใช้ Busted. ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรอยู่หรือเปล่ารู้สึกว่าเนตีเขาทำหมดเลย Quietly now. มันต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่างแหละสักอย่างมาเฟืองอย่างเยอะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านิรินมีตัวไฟไหมครับ ม็อกเฟืองอย่างแรงแต่ว่าโลไม่แตกสักที เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นตัวไฟก็ได้ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวไฟตึงๆครับเนี่ยม็อกเฟืองอย่างแรงแต่มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับพลังโจมตีพลังป้องกันตึงไฟฟ้าน้ำมันเบรกได้นี่ใช่ป่าวะไม่น้ำมันเบรกอะไรไม่ได้เลยเว้ยกากจังวะ Navigating the world's a whole lot เอางี้ไหม easier with different identities to choose from. Need me to come up with some for you? เราอยากจะทุกคนครับอยากจะบอกให้ทุกคนนี่คือความขอร้องขอความช่วยเหลือนะครับทุกคนหยุดเอาทาบิบิโตะเทรลเบลเซอร์ไปไว้เป็นตัวซัพพอร์ตครับผมไม่ใช้ครับเอาอย่างอื่นเดี๋ยวผมปักเสาไว้ให้ครับโอ้โหลงทุนมากขอบคุณครับเดี๋ยวจะใช้เลซินเลยครับอุ้ยทำไมมันเป็นแป๊บนะทำไมเป็นงูอย่างเงี้ยดูดิโหแมปโคตรยาวซูเมรุนี่ดูนี่นะซูเมรุทั้งอันนี้ซูเมรุทั้งอันเว้ยมันเท่ากับมอนสเตอร์กับบีเย่รวมกันเลยเว้ยโคตรไกลมาฮิวดีกว่าผมไม่ใช้ครับเทรลเบลเซอร์ของแต่ละคนแต่ผมก็มีจะใช้ทำไมไม่ใช้ครับโอ้ยกดผิดแล้วผู้เต่าแล้วผู้เต่าฮิวเฉยทาบิบิโตะเป็นธาตุไม้ไงครับธงไกยังไม่มีจุดอ่อนไม้เลยเศร้าผิดเกมป่ะครับนั่นน่ะใครจะเอาตัวเทรลเบลเซอร์ไปซัพพอร์ตบ้าบอเต็มไปหมดเลยทั้งเฟนลิสเลยขอร้องแล้วครับเอาตัวอื่นนะฮะเอาแบบอัพแรงๆตัวซัพพอร์ตสักตัวก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น5 ดาวก็ได้เว้ยทุกคนเชื่อผมไม่มีใครเขายืมหรอกอันนั้นอะเทลเบเซอร์เต็มทั้งเฟรนลิสเลยครึ่งหนึ่งเทลเบเซอร์ผมเข้าใจว่าแรงแต่ทุกคนมันมีเราไปหาทิมมี่ดีไหมผมตั้งฮิเมโกะไว้ตั้งแต่แรกอยู่ละคือตอนแรกเราตั้งน้องใบลูกไว้ไงแต่มันไม่คนใช้แล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นน้องเซเล่มันเกิดยังก็คือฉันอ่านไม่ออกมันเป็นภาษาไทยไหนนี่เกิดแล้วเกิดแล้วมาแล้วครับมันไม่ค่อยมีคนขอยืมตัวซับก็คือปัญหาคือไฟหมดพอดีครับส่วนมากขอยืมตัวดาเมจมันก็ใช่นะแต่ว่า
พลังโจมตีใช่ไหมพลังป้องกันชีวิตโจมตีไม่ล็อกล็อกคือมันเป็นภาษาไทยครับขอยืมคราฟติ้งเทเบิลหน่อยครับเราขอเช็คอินกับคุณย่อยก่อนเขายังทำอยู่นะครับคุณย่อยเขาไลฟ์มา3 ชั่วโมงแล้วครับเราก็ไลฟ์มานานแล้วเหมือนกันอันนี้เราชอบการที่มัน cancel animation craft ได้คงใครทำไม่ได้ล่ะ Thanks to your hard work. สมุดเยอะอยู่เราเนี่ย Osmanthus wine tastes เดี๋ยว the same as จงหลี I remember. อยู่หน้าตัวละครอื่นไรก็จะพูดเหรอวะ Share the memory. ได้อยู่อันผงเราก็น่าจะมีเก็บไว้บ้างมั้งนะดอกไม้เรามีอยู่ละเราเอาให้ถึงเวล60ก็พอเอาแต้มกาชาฟรีนี่นิดนึงฉันก็เอาอยู่หน้าหมอจงหลีพูดเยี่ยมจงหลีมันก็ Osmanthus wine tastes the same as I remember but where are those who share the memory ทุกรอบพูดจนเราจำลายได้หมดแหละ If you like to see Liri's tourist spots I have a few จำได้หมดจำได้ทุกลายนะครับเมนก็เงี้ยเขาหึงเปล่าครับงั้นเลยเหรอครับแบบหายไปเล่นฮงไคแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยเขาแบบลืมฉันไปแล้วเหรออะไรอย่างงี้โดดเล่นมันเหมือนเรามีอาร์ติแฟกต์ที่เรากำลังอัพอยู่นะเราอัพรอแล้วกันนะอันไหนวะอันนี้ปะอันใดอันหนึ่งเนี่ยแถวๆเนี่ยโอ้ความชำนาญธาตุพลังชีวิตฟื้นฟูพลังงานอันนี้ปะวะชำนาญธาตุพลังโจมตีอัตราคริพลังชีวิตอันนี้ปะข้ออะไรฟื้นฟูพลังงานอยากได้พลังชีวิตบอสมัน2 นาทีเกิดใช่ไหม Osmanthus wine tastes the same as I remember. เนี่ย But where are those who share the memory อยากได้เอฟเฟกต์ทำลายล้างครับนายหล่อนนะเปล่าเนทนายแบบเล่นเกมอื่นเยอะไปเปล่าฟื้นฟูพลังงานเยอะมากอันที่ใส่อยู่เห็นไหมอันนี้ดีกว่าถูกไหมพลังชีวิตเพิ่มขึ้นถึงมันจะไม่ได้แบบเพอร์เฟกต์แต่ก็ยังดีกว่าอันนั้นอันนี้พลังชีวิตโคตรเยอะแต่พลังฟื้นฟูมันน้อยลงเห็นไหมอัตราคิพลังป้องกันพลังโจมตีพลังชีวิตชำนาญธาตุป้องกันชำนาญธาตุฟื้นฟูป้องกันอัตราคิฉันต้องตั้งใจอ่านนะเนี่ยพลังชีวิตความแรงคริพลังป้องกันฟื้นฟูพลังงานพลังโจมตีชำนาญธาตุพลังชีวิตป้องกันชำนาญธาตุความแรงคริพลังป้องกันพลังชีวิตพลังป้องกันกูไม่อ่านละ บอสเกิดยังเกิดแล้วแต่เราเปลี่ยนเป็นน้องเต้าหู้แล้วเร็วขึ้นเยอะเลยเว้ย Every journey has its final day. Don't rush. พร้อมยังเยอะจนตาลายคือมันเป็นภาษาไทยด้วยครับคือปกติเนี่ยเรากากภาษาไทยอยู่แล้วถูกไหมครับ
Solidify. Gotcha. Point. Here comes the catch. แต่ละคนไม่ธรรมดาฮะเห็นปะเป็นแสนอะเย่หลานอะเย่หลานก็เป็นแสนหัวเถาทีนึงก็30,000พลังโจมตีชำนาญธาตุฟื้นฟูพลังงานอันนี้สำหรับตัวซัพพอร์ตได้บอสมอนคือแบบร้องไห้แล้ว มอนคือร้องไห้แล้วครับมันต้องได้เท่าไหร่นะเราจะต้องเอาเท่าไหร่ไปอัพนะแป๊บนึงนะคุณแต้มก็อยู่70นะครับได้หรอปะหรือว่าเราทำไปเลยเราจะได้ไม่ต้องรบกวนเนทต่ออีกแค่นี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมไม่รบกวนละนั่งจุ่มในไลฟ์ก็ตามสบายเลยครับเดี๋ยวผมกลับละขอบคุณนะครับเราจะต้อง The Show Must Go On โอ้โหแล้วคือกลับมาก็สตอรี่เลยไปความทรงจำทีมนี้ก็ได้แหละมั้งไป ทีมที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลัก Let's go This looks like Inazuma. Right now, you're in a dream I created using information extracted from your memories. These memories will show you the raw truth, but be aware that enemies may react just like in the real world. Please be careful. Sounds like an immersive experience. It's a good thing we came along. You don't need to do this for me. I don't deserve your protection. We never give up halfway. Well, we had to once, but that was your doing. All right. Thanks. Wanderer, this กินน้ำอยู่ is the Shake Pavilion. In your Balladeer incarnation, this is where the Electro Archon placed you after your creation. Oh. You had a great many memories here. Is that because this is kind of like his birthplace? You could say that, in a sense. You'll see why shortly. I hear footsteps. This place is huge. I can't believe the landslide didn't fill it in. I wonder who built it. The Crystal Marrow Miners? No, there's no way. Look at this exquisite construction work, and so well preserved, too. No mining crew would be capable of this. There's someone passed out on the ground. Who are you? Hey, You're awake. What happened? Hey. How'd you get stuck here? Are you injured? Huh. Not a scratch. And these fine clothes. Who are you? This man is Katsuragi, deputy to Torichiyo's adopted son, Mikoshi Nagamasa. He found the Balladeer in Shake Pavilion and took him back to Tatarasuna. And the rest is history. Well, it used to be. In the original version of events, Katsuragi was ultimately killed by Nagamasa. Let me get you out of here. Our people are nearby. Hang in there. During the Tatarasuna incident, Niwa was murdered by the doctor disguised as a mechanic. The Balladeer, then known as the Kabukimono, disappeared not long after. As the second in command at Tatarasuna, responsibility for what had happened fell to Mikoshi Nagamasa. But Katsuragi had sworn lifelong loyalty to Nagamasa after the latter had once saved his life. At Katsuragi's insistence, Nagamasa killed him to put an end to the Tatarasuna incident. Katsuragi seems like he was a good guy. He looks like a warrior, but he has a kind face. Why couldn't he live a long and happy life? โอ้เศร้าแทนน้องเลยเพื่อนโอ้เฮ้ยแป๊บนึงนะขอทำใจต้องจับเมาส์กับคีย์บอร์ด นั่งมือมาตั้งนาน
เขื่องตาด้วยเราต้องสู้หรือเปล่านะ Nagamasa, I found this young guy in a cave sealed off by a landslide. He doesn't remember his name. Well, we need to call you something. I hear the workers are calling you the Kabuki Mono. สวัสดีครับผมเพิ่งตื่น It's fine with me. Katsuragi, report to Niwan. Tell him we have someone new joining us. นายเพิ่งตื่นไปไงก่อนแป๊บนะโอ้ยติดโอ้ยติดน่าสนใจนี่เราแค่ต้องชิวฮัลโหลอะไรอ่ะแตะ Huh? What are we doing back here? Whoa, this is where you were born? It's pretty, but there's nobody here. ครับใช่ครับ I was abandoned, like you. I lived here for a while at first, but there's nothing for us here. We can't stay. Okay. I heard my mom and dad used to make swords, but the factory manager died, and then my dad got sick. โอ้ยมองจะตายแล้วไปนะ He kept coughing all the time, just like me. Then Mom started coughing too. But you can't. You promised me. Yup, we're family now. We're gonna be together forever and ever. Oh my This god. child didn't have a name. Or rather, the balladeer didn't know what to call him. His father died before he could name him. After his mother died, the child stayed in their straw hut โอ้ยน้อง alone. Some of the neighbors helped to raise him. After leaving Tatarasuna, the balladeer ran into this child who didn't have a name, just like him. They made a promise to live together. What happened to the child then? ก็ตายไงไพบอส He died ถาม from ได้ his illness while he was still very young. อ๋อ The balladeer came home one day and found that he had stopped breathing. Hey! What's wrong? Say something! โอ้ทิกเกอร์โคตร You promised me we could be family! You're no different from Niwa and all the others. โหไทยมันเป็นคนนะมันเดี๋ยวมันก็ตายจบละมันปวดหัวกับตัวเองละ The voices have gone. It looks like the memory ends here. Let's keep going. เราสามารถปวดหัวกับตัวเองในอดีตได้ไหม มันน่าจะมีคนเริ่มปวดหัวกับตัวเองในอดีตแล้วตอนนี้เอโยเช็คมุมอันต่อไปแล้วเหรอไม่มีหีบให้เก็บหรอไปเพื่อความปลอดภัย You do realize you're blocking my path. I come not to ว้าว obstruct you. ว้าวมีคนอยู่ What you Ow. are truly is a weapon. One that could be wielded with an iron will. Or continue to drift aimlessly. เป้ง Are you trying to win me over? สวัสดีครับสวัสดีน้องเมย์นะครับน้องเมย์ Rebellion พี่เบื่อ has begun. Why not take น้อง your สนใจ place เข้า at the ดิสคอร์ด banquet มานั่งเล่นไว้ and join those who shall feast? พี่เบื่อพี่ดูสตอรี่แล้วพี่เบื่อ This place is dark. Paimon knows this place. It's the Delusion Factory in Inazuma. In the original version of events, the traveler once encountered the balladeer here. Such a creepy atmosphere. แต่
จบแล้วอีกนิด คุณพอเทลมีอีกเยอะมากเลยคุณอันนี้อันแรกผมแบบอีกนิดนึงจะกลายเป็นร่างเหมียวๆเหมือนนกคืนละ Well, well, my fair lady. Is this rundown factory and these incompetent fools all for me? Wow. You shouldn't have. Oh. What do you have to gain from belittling your subordinates? You might not want to admit it, but you are a part of this plan. Perhaps you find fighting in the abyss to be a more meaningful use of your time? Oh, but of course, even this pales in comparison to being experimented on by the doctor. หมายถึงจบแอดมี What a sharp tongue you have. Funny how negotiating never seems to be your strong suit. For the task ahead, I suggest you keep your true feelings to yourself. Save your breath. I know what I have to do. I know what I'm sure you think so, but I still think you need to hear it. Don't start thinking you're invincible, and don't let your emotions get in the way. Surely you're not worried about me. I just can't have you getting in my way. You and Child never fail to find ways to complicate things. I'm merely lighting a little fire in this chaotic nation. But you, being tossed out like trash, must make you want to destroy it completely. Do you remember the last time you were here? That was a lot of swordsmiths you killed. I'm sure the descendants of the Raiden Gokugan are still suffering the อยากจะ consequences บอกว่า now. ผมไม่ได้อ่านครับตอนเนี้ยสมองไหล Oh, don't get so sentimental. Now, give that poor little tongue of yours a rest and stop pretending like you're above everyone else. By then, see you at the victory feast. Poor little tongue? She's playing with fire talking to me like that. Who does she think she is? Forget it. Someone might find me here any minute now. I should prepare to give them a warm welcome. The plot does not end here. There is more of this story to come. Wanderer, are you able to continue? Yes. Please don't worry about me. น้องซอบลงมาเย Why อะ are ว้าย you staring at me in ตกใจ silence? Can't you think of a nicer way to express คือ yourself? มือเราไม่ได้จับอยู่ที่เมาส์อะดิ No obligation to be nice to โอ้โหแล้วก็ไม่โดนด้วย I thought nothing mattered มือเราไม่ได้จับเมาส์อยู่ไง ปล่อย Isn't that right? Witch? Muddle-headed puppet. เขายังคุยกันไม่เสร็จเลย ตายหมดละ Looks like we have arrived in Sumeru. โอ้ Is that? นั่นมันนะ Considering that Amorta's sage นักวิชา Nafis การของ refused ส to ถา join บัน this project, โอ้โห ไม่ I'll มีชื่อ take ด้วย part in the experiment in his ส place. ภาพ Welcome. I look forward to a fruitful โอ้ย collaboration. ไอ้ตอแหล You seem impatient. You should know that becoming a god is far from a trivial affair. มีแต่คนชอบไอ้หมอ The นี่ biological เราไม่ชอบคน transformation is ตอ a แหลกันนะ lengthy process. As such, I too would recommend that we commence as soon as possible. In the event that a successful connection is established, his body will become permanently bound to the machine, and he will be unable to move independently of it. Nothing worse than what I've been through เอ้ย before, เรายัง then, Doctor. You were the most resilient test เฮ้ยเราแลบ subject ลิ้น I ได้ ever ทุกคน came across. Thanks to you, I was able to garner a great deal of information. Alas, after that, you were under orders to remain in the abyss. We barely saw each other, and it เบื่อ became เบื่อ difficult to เบื่อ further จริง refine the knowledge I had gained. That was gracefully worded. Ever wonder what they think if they knew that nothing matters to you, apart from your crazy experiments? I suggest you speak to me in a more respectful tone, Scaramouche. The mere fact of your utility does not make you indestructible. ไอ้หมอนี่
บางทีฉันก็ไม่อยากเจอนายไอ้หมอนี่ It's normal for him to give you the creeps. He scares the bejeebers out of Paimon. Let's move on. สมองไหล You're a god. Do you think I'm evil? If you accept that he is you, just as you are you, then yes, you are evil. ไหล In your eyes, ไหลแล้ว are there any differences between humans and puppets? Do you think there are any differences between your present self and your previous and future incarnations? If not, then what are the differences between humans and puppets? Whoever has tasted the joys and sorrows of life in the human realm is human. Whoever has loved and lost, cried with grief, howled with rage at the tragedy of death that eclipses the miracle of life, they are human too. I've seen enough of my past. If possible, I'd like to reclaim the sins that are mine to bear. No matter the consequences, ชอบการที่ I ปากมัน won't ไม่ตรง run กับ from blame or ภาค punishment. Whatever I am due, let it come to pass. ที่พูดหมายถึงเอาจริงๆป่ะเราไม่รู้เลยว่าเขาหมาย Can ถึ you งอะไรเพ return ราะเรา my ไม่ได้ฟัง memories to me? เฮ้ย But won't that mean you'll lose your current identity? I've always believed that human lives follow a set of rules, with each person being a collection of past โคตรหล่อ experiences. โคตรหล่อครับโคตรหล่อ As a puppet หล่อ living ตั้ง in แต่ a ตอน human ที่แบบ world, รู้ว่าอาจ my จะ life ช่วย is เพื่อน subject ได้ to อะ the same ก็แบบ rules. Regaining your memories เอาตัว means เองไปแลก reverting completely to your previous incarnation. All the emotions that you discarded will return to you. Are you sure you want to do this? I've lived with a void in my chest my whole life. My creator didn't need me. And ever since I awoke, I've just drifted from one place to the next. But then I met you. And I finally realized that reclaiming my missing sins might be my one opportunity to เวอร์ชันนี้น่ารัก become my มาก true self. บิงจะบิงโอ้ตัวเองไม่สามารถลบล้างตัวตนของตัวเองไปได้แม้ว่ามันยาวครับผมไม่อ่าน เขาไปพาใครผมไม่อ่าน tendency to yearn for something more in a way that goes deeper than for most people. อยากให้ฟังเนื้อเรื่องก็พาก But for มา all my soul searching as a Shugenja, I've never fully understood it. Looking at it now, it seems that I brought this curse upon myself. So I beg you, grant me this opportunity to gain a purpose, to change my destiny, and end my wandering. Very well. Since your mind is made up, I will return to you that which is yours. คัดซีนเปล่า นี่ เดาเกมนี้ออกครับ You have made your ผม decision. เดาเกมนี้ขาดมาก รู้เลยว่ามันจะมีคัดซีน Set him free. A puppet? What's he doing here? You're a human as far as I'm concerned. โอ้ Everyone's here. อีตอแหล Wonderful. What a fine blade. Nagamasa will be โอ้ thrilled. โห มุม This is my... โอ้พลังที่หลับอยู่ในตาซ้าย Is he alright? ว้าวเอยโยยินดีต้อนรับกลับมานายท่านอะไรอย่างงี้ป่ะอ่ะกันดั้มเฉยอ้าวแล้วเราต้องสู้เหรอกันดั้มนายกลับมาแล้วสินะใช่ไหม เฮ้ยโอ้ยโคตรเท่ไอ้นางสาวเราโคตรเท่
นี่มาแล้วพลังที่มันหลับอยู่ข้างใน We'll be purged. That's why. This won't be the end. เฮ้ยจับมือกับตัวเองโอ้คิมิโนโตะกูภูมิหลังมาให้เพื่อเปิดตัวแท้ๆเท่ๆผมขอโทษได้ไหมล่ะนี่โอ้โหจับหัวโอ้โหวิชั่นก็มา Die. วิชั่นเฉยโอ้โห This is โอ้ย trying my patience. Questions? ก็คือผมโอ้โหตีโคตรช้า Behold. ตีโคตรช้าเลยครับ At my command, you shall fall. กลายเป็นเวอร์ชั่นที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความปากแซบกับน่ารัก The wind rises. ก็เจ็บว่ะแล้วผมต้องทำไงวะเนี่ยพอดInsignificant past. อันนี้คือเขาสู้กับตัวเองเหรอครับเนี่ย Squall and fury. ไปตามแผนได้ลมมาอีกเป็นไปตามแผนได้ลมมาอีกหนึ่งเขาเอาลูกมากี่คนละเวนตีดอะลูกใครบ้าง Too slow. Behold. มันช้าเหลือเกินผมอิ่มแล้ว You dare to gaze upon me? โอ้ใช้ยูล่าเสร็จไปนานละ Imbecile! Get out of my sight. คนมาช่วยตัวเอกทุก เมืองก็ลมหมดเลย คือมีคนบอกด้วยว่าแบบ What did you expect? ตัวลม I'd เนี่ย never lose to that. คือแบบพอได้วิชั่นมาแล้วมันแบบสูญเสียอะไรบางอย่างไปแต่ว่าเป็นอิสระแล้วอะไรประมาณนี้มันเป็นวิชั่นแห่งอิสระบรรลุแล้ว Sorry. I'm harsh on myself and everyone else. Just the way I am. You sound like you're concerned about me. ได้วิชั่นมาเฉยเลยแบบว่าอยู่ดีๆก็พลังที่หลับอยู่ในตาซ้ายแล้วมันก็ได้วิชั่นมา Even if I didn't change a thing, อะไรนะที่จีนก็พูด จีนก็ชอบพูดว่า let the wind The guide memory recovery seems to have been a success. หรือว่า let the This wind dream lead has วะ served its purpose. let the wind lead อะไรทุกอย่าง let's continue this outside. ตัวข้าอะไรเนี่ยจีนมันต้องพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอะเกี่ยวกับลมไปฟังดิ It's time to move on. We shouldn't stay here. I do hope the Knights of Favonius onwards. The rain won't. This weather is such fine weather. Legend has it, a successful day. We've still got work. มันอยู่ในสตอรี่ถูกไหมเขาไม่มีตรงนี้ใช่ไหมออก Welcome back, traveler. Paimon, Balladeer. It feels like we just went on a really long journey. Paimon's exhausted. You don't like being addressed by that name? It's fine. This is like the wind always by my side. I was just มันเล็งท่านหนึ่งยาโสใช่ไหม probably change it. อันนี้นะ After learning about everything the doctor did,
There's no way I can carry on using a name connected to him. I'm not planning on returning to the Fatui, and they wouldn't take me back anyway. Recent events will have affected a lot of people, and they might not even remember who the sixth is. So, you're quitting the Fatui for good? ก็ดีแล้วหรือเปล่านะองค์กรเขาก็ไม่ได้อลังการขนาดนั้น It's like you said, Lesser Lord Kusanali. Everything may look futile, but it wasn't completely meaningless. At least I made a lot of people forget about me. But that doesn't mean your own past has disappeared. Of course. And your main goal, for which you gave up everything you had, you weren't able to achieve it. I hope you can see and understand that. Changing the world, changing the past, changing the fates of other people, these are not simple things to accomplish. What you are looking for is complete annihilation. But this is just a fantasy. Even if the Balladeer is removed from existence, the world will not heed your will. Indeed. How ridiculous. Do you regret doing all that when you've gotten so little in return? แล้วคือผมไม่สามารถพูดอะไรกับเขาได้เลยใช่ไหมครับ There's nothing in the world worth regretting. เออ Master Lord Kusanali, you purposely left that information in Irminsul, didn't you? Yes, and I took pains to make sure that you'd acquire that information naturally. Why would you go to such lengths? You trying to win me over too? เพื่อลูก In all honesty, your past experiences have made you a useful asset to Sumeru and to me. Winning you over was indeed a part of my plan. But before that, I wanted to tell you the truth about your past. If all I wanted to do was use you, then I'd be no different from the doctor. Very clever. I guess you could say that's one of my virtues. Utility to others is what gives น้อง me น่ารั worth. ก So if embracing my sins is what it takes to make me useful again, so be it. คือตอนนี้คุณโย่เขาอยู่ลางดาวแล้ว Oh right, I almost forgot. อะไร You're the good guys. You're into justice and all that. Sorry if I have a slightly different perspective on things, but I don't feel like I've been duped. The wisest leaders are fated to end up with the best helpers. I can live with that. I'm glad you're able to think of it in that way. Traveler, in the future, I'll continue to search Irminsul more deeply and see what secrets can be uncovered, including the beginning of your twins' journey recorded in Irminsul. What exactly happened before and after that point? I want to know as well. เขาพูดกันยาวมากเลยครับ เขารู้หรือยังว่าผมจะหลับแล้วเนี่ย I will try. Traveler. อ๋อเขาเรียกเราเหรอแป๊บนะ After I dove into the information torrent in Irminsul, why did you go to Inazuma? So that's how you found out whose fate had changed. And how? Well, โหผม whatever เท your เลพอร์ตไปเลย reasons, ครับ you did me a favor. And I'll do everything I can to pay it back. อ๋อ Borrowing and returning are the only real relationships between individuals. I'll balance the เอา books ละครับ one ทุกคน day. ยืมเงินหน่อยครับ Don't you worry. That's เดี๋ยว not true. เดี๋ยวเราคืน A เป็น relationship between two people is not simply a คืน ledger that เป็น can อะไร be ดี reset วะ to zero. I think deep down you ไม่รู้เหมือน realize กันอะ this. ขอยืมเงินหน่อยครับ People who show up in your life don't just evaporate like water drops and leave nothing behind. There is no such thing as balancing the books. Some things in this world can never be brought back, and they can never be changed, which is why there is emotion in the human world. Everything that you feel is real and lasting, and whatever is missing in you will not be made whole. To be human is to live with imperfections. You can choose whether or not you want to be human. พูดยาวมากเลยครับ ผมไม่อยากเป็นมนุษย์ But แล้วครับ humans can't live without a heart, กลายเป็นแมว can เนี่ย they? ใครอยากรับเลี้ยง Anyway, บอกได้ครับ I gave up trying to พร้อม become มาก a human a long time ago. เดี๋ยวเรายก You อะไรไปดี understand what pain is perfectly well, even without a เดี๋ยวเอา heart. ผ้าห่มไปผืนหนึ่ง You're พอ just bearing your feelings. The past is set in stone, but you can keep moving on. And the longer your future lasts, the shorter your past will become, until one day, it is but a tiny fraction of your life.
Sounds like you've got a future planned out for me. Everything's ended up being pretty darn complicated. Paimon doesn't even know where to start, but the most important thing now is that you need to follow Nahida. Otherwise, all our efforts will have been for nothing. ขอให้นายมีความสุขนะเพื่อนเลยเราจะไปหาพี่แต้มกับคาวาเยแล้วเราขอร้องละปล่อยพวกผมไปเถอะ เมื่อไหร่จะถึงอีเวนต์ แล้วมันมีอะไรนะเควสอาคอนอีกใช่ป่ะที่มันเป็นอะไรอ่ะอันนั้นน่ะอันนั้นแหละอันที่เป็นหน้ามันจะเป็นรูปมันจะเป็นรูปหน้าเรากับฝาแฝดอ่ะอันนั้นแหละ Paimon wants to pick an ugly nickname for you too. Why? Because Paimon still doesn't like you that much. Then I hope we don't see much of each other in the future. แล้วเราที่กดกาชาเข้าไปแล้ว First gift. You didn't say it out loud, but I know that's what you're thinking. เราจะให้ The Traveler and Paimon have helped you a lot. If you can't decide on a new name, maybe you can ask them for ideas. No, Paimon only does nicknames. If it's a serious name you're after, it's all yours. I see เนี่ยชื่อกันนั้นเหรอเราได้ยินมาว่าเราไม่สามารถตั้งชื่อเป็นเทพตัวอื่นได้ถูกไหมจำนวนการตั้งชื่อจำกัดการพิจารณาอย่างรอบคอบยินดีด้วยครับคุณลิลินคุณได้ลูกชาย ชื่ออะไรดีครับ ชื่ออะไรดีครับเนี่ยโอ้แล้วปกติก็ตั้งชื่อได้กากอยู่แล้วด้วยบอย คุณเชโล คุณเชโลครับ เราตั้งไปแล้วเราเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมขอ Google แป๊บว่าเราเปลี่ยนชื่อได้หรือเปล่า Can you change Wanderer Can you change Wanderer name Genshin นะ but limitation มันมีแกดเจ็ตที่เราสามารถเปลี่ยนชื่อเขาได้แต่รู้สึกยุ่งยากจังเลยครับเนี่ยพ่อหนุ่มปากแซบเหมือนจะเปลี่ยนได้ครั้งเดียวนะครับโหแล้วผมจะเรียกเขาว่าอะไรวะเนี่ยรู้สึกผิดมากเราไม่คิดนะเอาไงดีวะแล้วถ้าจะตั้งชื่อด้วยชื่อตัวเองก็แปลกๆหรือว่าเราเอาชื่อญี่ปุ่นไปเลย ตั้งเป็นชื่อตัวเองไปเลยเอาไงดีเราว่ามันต้องมีคนทำไปแล้วเรากำลังหาอยู่ว่าภาษาญี่ปุ่นไงนิริวล่างปากแสบๆไม่นิริวเขาไปอยู่ในรางดาวแล้วครับยากจังวะอ๋อมีคนเสนอว่าชื่ออาโอยเพราะว่าสีฟ้าผมก็ตั้งญี่ปุ่นอินโนสุเกะ มีคนบอกว่าชื่อเดียว Wanderer นั่งคิดอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงจบแล้วครับแล้วตอนนี้แหละครับเนี่ย
คำว่าลมเหรอJapanese name ที่มันมีแบบสายลมอยู่ในชื่อโซมะฮายาโตะโซเฮ้ยโซก็เข้าท่านะใช่ไหมอิบุกิโซตะฮายาโตะฮายาเตะโซซุเกะก็อาจจะได้นะเราก็โซระอิสะเราเอ็นไปทางชื่อโซซุเกะฟูมะเหมือนชื่อนินจาฟูมะถือก็ได้อยู่นะโซเซนากิสะซาสึกิฟุตะโซอิจิโร่มันมีคำว่าโซเยอะเนาะออกเสียงเราจะอยู่ตรงนี้จริงๆหรอครับเนี่ยมาเอานี่แหละนี่มาโซซุเกะคิดดีแล้ว Oh, all right. If you say so. ชื่อนี้แหละดีแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวสุเกะนะครับ What about a nickname? Are you done yet? Still thinking. Stop rushing me. Take your time. I don't need to see you again until you've thought of one. ทำไรอ่ะ Everyone who manipulated me and made me suffer will have to pay the price. เอาเลย You mean the Fatui? ตัวพ่อ Doctor, at least. Now that your stance has changed, I believe your future path will change accordingly. But it won't be immediate. You still need some time to compose yourself. เราเห็นคนเขาตั้งชื่อคือแบบว่าเราเห็นในอันนี้ใช่ปะไป Google มาไงแล้วเขาบอกว่ามันมีคนตั้งชื่อแบบพี่รักด้วยนะตึงจัดเลย About the connection between Raiden Gokuden and myself. I don't plan to leave Sumeru for the time being. If you see them in Inazuma, please tell them that I was the one responsible for the Raiden Gokuden's downfall. Even though the events have been erased from the world, they still deserve to know the truth. I see. That is up to you. Huh? But if we do that, then... It's fine. Let them stab their blades into my chest if they so desire. Maybe that's how it always should have been. No nonsense. I like it. All right, let's call it a day. Goodbye, wise เรา deity. ใครถามอะไรเราก็แบบได้ครับไปครับตลอดแหละวันนี้ตอนแรกตื่นมาจะเก็บห้องเนี่ยตอนน้องๆเขามาเที่ยววันที่13แล้วคือแบบตื่นมามีคนบอกว่าจะวาโลก็ได้สิครับไปเลย But even so, after everything that's happened, he doesn't seem quite as fierce anymore. So we can finally go eat? Paimon is starving. โอ้นายอดอยากมากี่วันแล้วไพมอน Thank you both. I hope you will find somewhere nice to go and relax for a while. ภาพตัดสตอรี่ต่อไปโอ้ย I've got it! I can end my novel with some words from Mikoshi Nagamasa. You mean because everyone else in the story is dead? Yeah, I heard that Mikoshi Nagamasa died at a ripe old age. He's the perfect fit to be the narrator of the epilogue. ไอ้สองคนนี้มันอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยเขาต้องมี something The dark clouds had dissipated, but they continued to cast their shadow in Mikoshi Nagamasa's mind for decades to come. Then, one night, as an old man, he had a dream. On the night when that prized blade, the Daitatara Nagamasa, was forged, the people rejoiced, and there was painting, dancing, and drinking.
All these expressions of joy melted down in the furnace fire and turned into red clouds that rallied around the final sunrise that Mikoshi Nagamasa saw in his lifetime. อยากจะสารภาพว่าไอ้นี่มันบรรยายฉันก็ไม่ฟัง Too long to be told. A journey that you must walk to behold. เสร็จยังไม่ยังมีอีกเหรอครับเนี่ยที่พักพวกเราไปที่พักเลยวะเราไม่ได้อยู่การน้ำชามาตลอดหรอวะเนี่ยเริ่มจะหมดเรื่องคุยแล้วเอาจริงๆนั่งกันมานานแล้วเราจะทนไหวกี่ชั่วโมง It's about time we had a break. As soon as you stop, all the tiredness and hunger comes rushing back. Wow, great! Huh? Look at the vase. Did someone break it while they were cleaning the room or something? But Paimon doesn't remember there being a cleaner. นายเองแหละไพว่านายเป็นคนทำเว้ย You sound lost and confused. พี่หลอก I know why you are troubled. Any who knew of this would find their mind overwhelmed. เอโย Is there someone here talking to us? พี่หลอกครับ Unfortunately, the fate of Tevat cannot easily be changed. Perhaps a god may have a slim chance, but for anyone else, who can say? When a small animal runs into a tree trunk, though the tree may sway, it is not displaced. The same is true of fate, like a vase that falls to the ground. Whether it is broken by a cat or by a bird, the result is still a broken vase, is it not? Who are you? How do you know about all this? ผมคิดถึงเกนชินแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นที่ผมจะเล่นประมาณ10 ชั่วโมงติดกันนะ But human hearts can. Believe ตอนนี้ผมคิดถึงวาโล your แล้วครับ own eyes. Only that which you see is true. What is unseen is but an illusion. The voice has disappeared. ใครอีกวะเนี่ยใครมันชอบสื่อสารทางจิตกับเรา เราเห็นเพื่อนเขาสื่อสารทางจิตใน Discord กันทุกวัน ไม่พออีกเหรอครับเนี่ยจะพูดหมายถึงให้ฉันเชื่อมั่นในความทรงจำเหนื่อยวะ The vase is still lying there broken on the ground. Should Paimon go get someone to clean it up? It feels wrong just leaving it there. Just a moment. Paimon will be right back. เคลียร์เลยไพมอนลอยไปอย่างช้าเจ็บปวดว่ะทุกคนกลับมาแล้วครับยินดีต้อนรับกลับมานะครับเอาล่ะไม่พอล่ะชีวิตนะครับนะอันนี้ใช่ไหมไอเทมที่ต้องใช้เปลี่ยนชื่อใครสักคนอาจจะเขียนชื่อใหม่แล้วแต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกไม่เป็นไรเราเลือกชื่อดีแล้วจะเปลี่ยนทำไมวะ Hello from the other side พี่แปมทำงานหรือยังครับผมแล้วครับติดต่อทุกคนหรือยังครับเติมไปแล้วครับเติมไปแพ็ค
อะไรอะ3,700เติมไปแล้วครับได้หมอมาก็บุญแล้วครับไม่มีตังค์แล้วครับ More speed. กำลังทำงานครับ ทวงแล้วหวังว่าพี่แปมจะทักทุกคนไปแล้วนะชี้นิ้วละโป้งแล้วคือแบบสตอรี่อย่างเยอะ ผมก็ทำเสร็จได้ยังไงแล้วอันนี้คือเราสามารถเล่นอีเวนต์ได้ยังอะคำให้การที่แตกหักอ๋อแล้วคือผมแล้วคือมันต้องเป็นสตอรี่ด้วยนะมาดิเอาใครทำอยากคุยกับเราบ้างใช่ไหมก็มาดิครับ been made acting grand sage. Why don't we go to the academia and ask around? โอ้คนครับอยากจะบอกว่าเราตกลงเราก็ไม่ต้องทำนะครับเควสหลักอะจริงๆเราแค่ต้องทำสตอรี่ของเอาเฮเทอร์มาหรอ How's everything going with your thesis? พี่แปมกอดผมหน่อยผมไม่ไหวแล้ว Publish it next month. A few days ago, I was worried that I'd have to stop my work on it. Thankfully, that didn't come to pass. Well, Azar was one of your thesis advisors. Honestly, I was afraid that you might have gotten dragged down as well. ยาวไป How did things get settled? กอด The newly appointed กอดเพื่อนทุกคนแล้วตอนเนี้ย acting grand sage reviewed all of ไม่ไหว our ละ projects and gave us permission to continue our research. Acting Grand Sage? That sounds like a new thing. Yeah, I heard that selecting new sages has been taking some time, so he's just filling in. But it's all thanks to him that our แต่ research ไปอีก results 3 weren't ชั่วโมง jeopardized. คุณเคพีครับสตอรี่เควส Once เดี๋ยว my นี้มัน paper 6 ชั่ว is โมงเลย published, I'm definitely giving myself a long vacation and getting some much-needed rest. Mondstadt sounds like a good idea. มอนสเตตดีนะครับโคตรชิลเลยครับตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย Making Al-Haytham the acting grand sage? เอาเฮเติม Take it easy, Professor. I'm puzzled as well. Just going by qualifications, you're one of our most preeminent scholars. I don't know why they picked a stripling like him. Fool! Do you think I'm angry because I wasn't chosen for the position? No! It's because I don't understand why they chose him! He was one of my students, but he rarely attended class. When I asked him about it, he retorted that self-study was better use of his time. What brazen arrogance! Misery of miseries! For the academia to have him as the acting grand sage? โหนายจะตายแล้วเพื่อนอีกไม่นานเนี่ย Professor, don't get so worked up. I'll go get you some water. ใจเย็นนะเพื่อน Want to hear a secret? I've heard the new acting grand sage is from Haravatat. Really? Who is it? Someone named Al-Haytham. Never met him ถ้า myself, นาย but จะ he's ไอ a ข real นาด hot นั้น topic ใช่ไหม right now. Lots of things being said about him. Hard to tell what's true and what isn't, though. เขาเลือกแกรนเซตคนใหม่จากหน้าตาเว้ยพวกนายเป็นแค่ NPC นายถูกเลือกได้ไง Oh, is he teaching any courses? Maybe we should drop by. Wow. News of Al-Haytham being the acting grand พอ sage หนุ่ม sure โด่ง spread ดังละ fast. Some people don't know who he is, though. Guess he's less famous than Paimon Dot. เอโยแล้วเขารู้จักไพมอนเหรอ And others bad. Especially that old guy just now. He เขา really เขา doesn't อิจ like ฉาเว้ย Al-Haytham. เขาก็แค่อยากเป็นแทนอะไรเงี้ยหลวนายให้เราดูข้อเท้าเราจะรู้ไหมว่าไอ้นี่มันเป็นใคร Hey, are you okay? โยนายเป็นไรเปล่าเพื่อน You don't look too good. The Matra. The Matra? อะไรเอ่ย I'm Ilias. I have to talk to a Matra about something important. เฮ้ยนายเฮ้ยตั้งสติดีก่อนนะ You're in? You shouldn't push yourself. Why don't you tell us what happened and we'll pass on your message to a Matra? No, I have to tell them myself. They are the only ones I can trust. Sorry, can you lend me your arm? This is an important matter. Failure is not an option.
Since you put it that way, fine, we'll take you to Amatra. ใครว่ามาตราคือฉันอ่านอะไรไม่ออกเลย We promised to take a... Oh, wait, Sino should be back at the Academia. Let's go find him. ไซโนนั่นไม่ใช่ไซโนนะเว้ย Hey there. Excuse us, but is Sino at the Academia? You two look familiar. Are you friends of Mahamatra Sino? I'm afraid he's out on a mission right now. But if you'd like, I can pass whatever message you might have on to him. We ran into this guy by the gates, and he seems really eager to speak with Amatra. It sounds like something urgent. Oh? If you don't mind, why don't you tell me about it first? Siraj. That name sounds familiar. Isn't he a Vahumana researcher? Vahumana researcher? Yes, one of their most renowned, in fact. I hear he's as daring as he is intelligent. ไงต่อ There are rumors he'll become Vahumana's next sage. But please continue, good sir. What about Siraj? I want to report him for conducting a dangerous experiment. He kidnapped me, tied me up, and took me to that horrible cave. Experimental equipment everywhere. I ran as fast as I could, a little slower, and he would have caught me. There's no rush. Please, take your time. What kind of experiments was he conducting? Where is this cave? I don't remember. Huh? You can't remember? All I remember is Siraj walking towards me, and then my head started feeling weird. It's like a nightmare that I can't recall. I just know that that place is dangerous, and that they must be stopped. Oh, I heard they conduct business in the tavern. We have to hurry. Even if what you say is... All right. I'll have some of my colleagues look into Siraj. Okay. Before that, I would like to administer the Matra lie detector test. You think I'm lying? Please don't take it the wrong way. This is just standard protocol. Sorry, can you two wait out here คือ a เรา little แบบ while? เบื่อใช่ไหม We'll be back soon. เพราะเราก็แบบว่าตัวละครที่เราชอบยังไม่ออกมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็แบบเช็ค Discord ครับทุกคนแล้วสิ่งแรกที่เราเห็นมามิโปโกะเที่ยงคืน9 นาทีรีพอร์ตแล้วคุณบลูก็แบนพี่จุ้ยคุณโปโกะรับไม่ได้พวกเขาทำอะไรกันวะ Let me bring you up to speed. เขาทำอะไรกันวะ First, นั่น Ilyas passed the lie detector test. This indicates that what he said is highly credible. As such, we've decided to launch an investigation based on the leads he provided. เขาทำอะไรกัน Per เนี่ย protocol, this matter was reported to Acting Grand Sage Al-Haytham. After hearing about it, he left a message for Mahamatra Sino and then asked to join the investigation. Huh. It's kind of weird for you to be working with the Matra. Is there a special reason? You're overthinking things. My interest was piqued. สุดหล่อมาแล้วกดกาชา10 รูออกทอง I'm surprised you have this much แบนครับแบน In that case, ไปเลยประแจสักคนแบนเขา It's already against protocol for Acting Grand Sage Al-Haytham to สวัสดีคุณเคียว participate ย่า in this ลูกค้ายินดีต้อน investigation. รับนะ As for you two, oh, never mind. After all, you were the ones who brought Ilyas here. I'll allow you to accompany us, but you have to promise to keep everything confidential. ใช่ครับผมเป็นเพื่อนเอาเฮเทมแล้วผมก็เป็นเพื่อนไซโดด้วยผม All ก็ right. เก็บความ In ลับ that ได้ case, I'll fill you in on what we know โด so น far. เลยคุณเจโร่ Ilyas claimed that Siraj will be conducting some business with a Kasharawar researcher at the tavern. This is one of his few clear memories. It seems he stumbled ชอบ upon การ this ที่คุณเจ information โร่โด while น escaping. แต่ว่าเราจะให้โดนรินโทริโดน Incidentally, Siraj isn't at the academia right now. Rip. He applied for long-term off-site คุณ research เจโร่ 1 อย่า month ลืม ago. ไปกรอกฟอร์มด้วยนะ It's close to the time that Ilyas had given. So we've decided to head to the tavern and investigate any suspicious persons. That's right. เจโร่โดนแบน Prepare to head out. You two, do as you will. น่ากลัวมาก เรื่องราวมีอยู่ว่า moderator คนท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่ากด10 โลเราได้ไงแล้วก็บอกว่าแบนไปเลยแล้วพี่แป๋วเขาก็แบนคนที่มารีพอร์ต
โอ้ยนะคุณเจโร่ไม่น่าเลยคุณไม่น่าไปไวเลยแบนนายลินโทริเหรอนี่ เขาโชคดีไงพี่แบบมันไม่ได้ช่องนี้เรามันไม่มีคนโชคดีไว้พี่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ What's our next course of action? Pay to win Pay to win Acting Grand Sage Alhaitham. Looks like you haven't read any memos แบนไม่ได้ lately. ประแจมันเท่ากัน The new Academia decree clearly states that even a sage doesn't have the authority to interfere with the Matra's actions during an ongoing investigation. If your superior were here, he wouldn't be asking me what to do. Instead, he'd be telling me to stay out of the way. You're right. Understood. Then please wait here as we lock down the perimeter and search for suspicious persons. Ilyas, please stay here. Acting Grand Sage Alhaitham, I'll have to trouble you with the protection of our primary witness. Sure. Though I'd rather he just protect himself. โอ้นายก็เบื่อเกินบางคนเขาแบบปกป้องตัวเองไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างนี้บางคนเขาไม่มีวิชั่นอ่ะนายเคยคิดปะ He's the same as ever, casually ignoring people just like he did back at Aru Village. Answering a simplistic question only enables the questioner. Besides, I need him to understand my position clearly. ฮะแล้ว Arav has just as many doubts about my coming along as you do. But unlike you two, he's making this matter more complicated than it is, with his considerations like the acting Grand Sage is trying to seize the Matra's powers. That question was obviously bait. The Matra were once under the influence of the sages, and so were often subject to these bureaucratic traps. The test was strictly unnecessary, though. I hope that our exchange will assure him that I won't interfere with their work this time. Why is this so complicated? This is why I was against becoming the acting Grand Sage from the very first. Titles and rank inevitably make a lot of things more troublesome than usual. Excuse me, acting Grand Sage Alhaitham. I've had a question on my mind, and I need to know the answer no matter what. Have we met before? No. I have no recollection of ever meeting you. Haha, I thought so too. I probably wouldn't have had anything to do with someone of your caliber. Then why did you ask? Oh. Well, for some reason I felt a sense of familiarity when I met you for the first time. Really? A misperception, perhaps. Or... Acting Grand Sage Alhaitham, we've apprehended a suspect. Siraj? No, it's the Kasharawar researcher who has dealings with him. His name is Narendra. Acting Sage Alhaitham? Wait, can someone please explain what's going on? I admit that I did steal some mechanical components from the lab and sell them, but does something like that really warrant the personal interest of the acting Grand Sage? What have I gotten myself into? I know I let greed get the best of me, but please, I promise that this won't ever happen กลัวตัว again. สั่นเลยครับโอ้โหปล่อยเขาไปเถอะ I would like to ask you a few questions. ชูลิปใช่ไหมคุณชูลิปใช่ป่ะสวัสดีครับ Do you know ยินดีต้อนรับครับ Yeah, เรากำลังดู that's ส the ตอรี่ name แบ of บ my ตึงๆ buyer. อยู่ครับ เราเล่น He สตอรี่ asked มา to make 3 the ชั่วโมงใช่ไหม transaction at the เราจากนั้นเราก็ tavern, but เพิ่งมารู้ว่า he never showed สตอรี่ up. ที่เราเล่นน่ะเราไม่จำเป็นต้องเล่นเลยเราต้องมาเล่นของเอาเฮเตอร์ He's ก็คือตอนนี้ doing ก็แบบ some kind of experiment ตาเหลือก that แล้ว seems to จะ require หลับแล้ว many ครับ power generators อัน and ยอง electrical อันยอง components คุณ that โซ can เม่ only นะ be ครับ found in our สวัสดีครับ project. He contacted me in private and said that he'd pay a large sum of mora if I was willing to put some aside for him, under the pretense of them being defective parts. We had originally agreed to meet at the tavern earlier today to do the trade. I sure didn't expect to get stood up or run into you all. Perhaps Siraj was aware that Ilyas might leak information, so he intentionally didn't show up. Whatever the case, it seems that this lead ends here. The good news is, regardless of what Siraj was planning, his progress will now be severely hindered by a lack of power generators and electrical components. We still have time to conduct our investigation.
โอเค Do you have any more questions for the suspect? No, he's all yours. But I'd like to borrow Ilyas for a while. Oh, that's fine. ผมกลับมาแล้ว We conducted a ยินดี comprehensive ต้อนรับ lie คุณเชลโล detection กลับมา exam, นะครับ which showed โดน that ลูก he หล has ง a ไป genuine โดย case รอบ of amnesia. We're not planning to pursue any further breakthroughs on that front. However, I am curious. What do you need him for exactly? I've read some papers regarding amnesia, and I'd like to try restoring his memories. I see. โอ้โห We'll อ่าน be เป returning เปอ to ร์ the มานิดนึง academia then. ลองเลย I'll leave Ilyas in your care. ตึงตัด Follow me. ผมผิดไปแล้ว พี่แปมถามเอาคนผิด Siraj didn't show up at the tavern, and Narendra didn't give us any leads. Ugh, that means we're stuck. Oh, Hatham, are you serious about seeing things through? Paimon's pretty surprised that you're this interested in the case. I thought you would have guessed the reason by now. Huh? Paimon has no clue. Hey, do you know? ใช่ครับ We were classmates. เพื่อนร่วมรุ่น So that's why you asked to come along when Arav briefed you on the situation. So you're not here because you're interested in the case itself, but because you know the suspect? You couldn't be further from the truth, but I wasn't expecting much from you to begin with. For the time being, all you need to know is that we were once classmates. I became the scribe afterwards while he continued his academic endeavors. He submitted a thesis 1 year ago, and the Grand Sage at the time asked for my opinion. I did not approve of it because it committed one of the 6 cardinal sins by touching upon human evolution. From violating matters regarding human evolution to attempting the forbidden and fearing none, the 6 cardinal sins are the origin of all evil in this world. They are also what the sages use as a reference when formulating or amending the rules of the academia. My opinion was that Siraj's research was both overly naive and in violation of various core principles. The Grand Sage took some of my suggestions on board and ultimately decided to reject the application. So that's why he's buying energy sources and electrical components. He's most likely trying to circumvent the rules and conduct his experiment in secret. That sounds super suspicious. Oh, we gotta stop him. Ilyas, can you try to remember things again? ขอบคุณครับ ใช่ครับ Will pop up. เขินอ่ะ But I've พี่ already แปมเมื่อ tried เขิน many แฟนคลับ หรือ times. ว่า And no matter เขิ how น hard I try, เขินตัวละคร it ครับ feels like everything in my mind is เขา shrouded. ตอนนี้มีคนบอกว่า thick FC mist. พี่แปมใน Discord It นะค is รับ possible for a person to subconsciously forget some of their memories as a defense mechanism against extreme stress. However, these memories aren't truly lost, but merely sealed away. They can be ปล่อยให้ restored งง with ค the รับ โอ้โห appropriate stimulus. Now, try to recall things you care about. They don't need to be related to this case. Well, actually, I feel like I've forgotten more than just the memories of the time I was kidnapped and experimented on. The kind of person I am, the things I've done, I can remember some ลืม things, เยอะ but นะ I นายอ่ะ can't recall some others no matter how hard I try. โหลืมเยอะจัดเลย But I do vaguely remember that there are 2 things that I have to do no matter what. Do tell. นั่นก็คือ The first is to get my paycheck from the academia and give it to my younger sister in Gandharvaville. Oh, I'm not sure about the priorities sorted, details, man. but it seems that I would send money to my younger sister every month to pay for family expenses. I see, I see. Second thing? What's the second thing? I can't remember. Sorry, there's just so much I can't recall. Not unexpected. However, you're the only one who has seen Siraj and knows the exact location of his cave at present. As such, we'll do everything we can to help you regain your memories. อ๋อ เราต้องแบบหาความจำเขาให้ได้ ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าคนร้ายอยู่ไหนถูกไหม Don't you worry. We'll help you get them all back. Oh, thank you so much. This feeling, it's more than just pain. I don't know how to describe it. I have so few แล้ว memories คือ that BGM โคตรดัง I don't even have a clear idea of who I am. And my head's always ringing. It feels like I could faint at any moment. But amidst all that,
It also feels like I've been set free somehow. Nevertheless, I have you all to thank for bringing me what clarity I do have right now. Now, I do remember that I worked part-time at a place in the academia called the Research Preparation Center. And that's also where I got my monthly paycheck. I see. Research In that case, let's go and find whoever's in charge there. โอเคครับไปดีจังเควสมันอยู่แค่ตรงนี้แต่มันนานไหมเควสมันนานไหมใครเล่นอันนี้แล้วเควสมันนานไหมครับโอ้ยน่าสนใจ What do we have here? น่าสนใจนะครับนั่นนะวิ่งผ่านตะกี่รอบแล้วนั่นน่ะวันนี้อ่ะอยู่ไหนวะอยู่ไหนเหมือนจะใกล้แต่ก็ไม่ใกล้เราเดินแบบคนปกติแล้วกันตามแสงทับไฟไปโดดเยอะหลง More speed. More speed. นี่ที่นี่ที่ไหนโอ้โหมหาลัยเขาใหญ่จังเลยโคตรอลังการครับมีคนยืนอยู่ Oh, Acting Grand Sage Alhaitham. I've sent this period's research expenses report to your office. Have you taken a look? Are there any issues with it? I did. Recent research expenses have decreased quite a bit compared to past figures. Yes, though that is primarily because there are fewer scholars with research needs. But that can be a rather convoluted topic. Might I ask why you are here today? I believe you know this individual. His name is Ilias. He worked part-time here, and he's here for his paycheck. Oh, yes, of course. Though, Ilias, where have you been these past few days? หายไปหลายวันเหรอ That was our busy period, but then you disappeared without a word. Everyone had to pick up the slack. I'm sorry, something unexpected came up. But I know I've caused trouble for everyone. Is there anything I can do to make up for it? The other researchers have more or less finished your share of the work. However, there is one thing that is yet to be settled. You remember Chandra? You were in charge of following up on his off-site research application. He retracted his application a few days ago and canceled his off-site project. He's the 12th person to retract a research application this month. I'd like you to ask him why he did that. Chandra is probably having coffee at this hour, so you can find him at the cafe. Understood. Then, about my paycheck. I'll pay you in full once you return. However, make sure you don't disappear without saying anything again. Be considerate to your colleagues and give them some forewarning at least. Is this acceptable, Acting Grand Sage Alhaitham? I have no objections. คือผมไม่อยากจะบอกว่าผมแอบเล่นสตาร์เร็วครับ แล้วโหเซเล่คุณเวอร์โคตรแรง โคตรดุปัก โหน่ากลัวโคตร
ตีอะไร 60,000 กว่าจะ 70,000 แบบยังมีโล่ด้วยวัดหรือฟะโอเคไปทำสตอรี่ต่อมาทำงานจริงๆนะเนี่ยทำงานไปเล่นเกมไปเกมสตาร์เร็วงานขอตัวไปพักผ่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปทำงานฝันดีนะครับทำงานพรุ่งนี้ก็สู้ๆนะครับลืมเลยมูนะฮะเจอกันพรุ่งนี้ครับ Alias? Long time no see. What can I do for you? I heard that you canceled your research project, so I'm just here to ask you why. Oh, that. It's really nothing special. I just don't feel like going anymore. Oh. I'm not the only one who canceled, right? I mean, people have had no motivation to conduct research lately, haven't they? No motivation to conduct research? Oh. Yeah. Say, who might you be? You look sort of familiar. หน้าอะไรคุณนะครับเนี่ย Don't mind me. Please, continue. Well, with the downfall of the sages not long ago, many of the projects that they led were put on hold while they were being investigated. With the situation being so volatile, people are picking up random things to do to kill time. No one wants to risk starting any new research until it's clear how things will pan out in the future. When you say how things will pan out, you actually mean what the new sages would have interest in, right? Wow, talk about blunt. But that isn't the only reason for the lack of motivation to start new research. บางคนเขาก็แค่ขี้เกียจหรือเปล่านะ อาจจะแค่ขี้เกียจหรือเปล่านะ Because the Akasha terminal shut down. I'm sure you're all aware that we require all kinds of knowledge to perform any of the research we do. Back then, the Akasha would respond to any of our requests for the knowledge we needed. It was beyond convenient. We didn't have to spend an extended amount of time studying, so we were able to immediately run various tests and experiments. I see. You get it, right? After having had a taste of something so amazing, who can be bothered to manually sift through แล้วคือพวกเราครับ files ever again? เด็กมหาลัยที่ผ่านรีเสิร์ชจริงๆมานะฮะแล้วเราก็ต้องไปหาจริง starting new projects or performing research. Most people are like me, waiting for a recognized researcher to start a project before immediately applying to join. Although our names will be further down in the paper, we'll have a much easier time. We don't have to do most of the mental heavy lifting. All we have to do is focus on our assigned tasks. แล้วคือพวกเรานะครับในชีวิตจริงนะครับที่เราก็ต้องหารีเสิร์ชทุกอย่างเองนะครับชีวิตเขาง่ายกันจังเลยวะเฮ้ยนายเป็นไรเปล่าพวก My head, it hurts. ก็คือผมต้องทำไงครับตอนนี้หูฉันก็ปวดแล้วเหมือนกันนะครับนะไงต่อเพื่อนไหวปะเนี่ย I remember now. I remember what Siraj said to me as he approached. You will become Siraj number 36. Fuse yourself with a consciousness under my control. Think only in accordance with a set module, like a worker bee in a beehive. Paimon doesn't get it. What does that even โคลนตัวเองเหมือนโดนตัวเละเหรอ It's what Siraj was researching and the topic of the thesis he had submitted. Collective consciousness and the path of evolution. โอ้เชี่ยแล้วใช้เพื่อนร่วมงานนะเอโย Siraj believed that by achieving 3 objectives, he could create a collective consciousness in human society and drive humans toward their ultimate evolution. First, he would rank test subjects in descending order of ability, with number 1 serving as the overmind. This overmind would then divide tasks into numerous modules and delegate them to the collective's members based on their assigned number. Lastly, members would share their memories and emotions to facilitate the rapid exchange of information within the collective. Paimon still doesn't get it. What's the point มันมีคนทำไปแล้วเว้ยนายไม่ได้ทำสิ่งแปลกใหม่นะเว้ย and tailoring a given mind's assigned work based on its compatibility. Eventually, everyone's minds will be consolidated into a new form of existence that is both an individual and an organization. Siraj believes this collective consciousness is superior to individual humans. Whoa. Squishing a whole bunch of people together? Paimon thinks that sounds horrible. It's just as Al-Haytham said.
Siraj gave all the test subjects different numbers. Bigger numbers meant you had a lower rank, so your assigned tasks were less complex, such as being responsible for everyone's basic needs. Smaller numbers were ranked higher, so you'd be given more complex assignments like planning for the future. Siraj referred to me as number 36, and I think that was a low-ranking number. I also recall that Siraj said his plan was proceeding very quickly, and that the hive would soon be complete. Oh no, then we gotta hurry! We have to stop him before it's complete! I tried my best, but that's all I can remember. I still can't recall where the cave is. I'm really sorry. นายทำดีแล้วเพื่อน Take your time. You'll eventually remember it all. However, something doesn't seem right. Some details don't add up. What's off? You were only designated as number 36? What a shame. From what I can see, your talents merit a smaller number. I'm not sure what Siraj's numbering system is based on. Anyway, we're done here. Let's go. Please, wait. I heard you all talking about Siraj just now. Are you looking for him? Huh? Yeah เราจะไปหาเรื่องเขาอะ Well, Siraj is pretty popular as of late. I heard he's gained recognition from a lot of well-known researchers. Supposedly, he's a strong contender for being one of the next sages. โอ้โห There are many who would give up everything to be a part of his research team. I'm nothing special, though, so I doubt I'd get the opportunity. That said, I do know a researcher who received an invitation from Siraj but declined it. Her name is Janaki. If you're interested, you can try to find her. She's usually reading at the pavilion in the garden. ก็ถ้าเราหาเขาเจอเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบให้เขาติดต่อกับศิลาดได้ใช่ไหมพาวิเลียนจานากิอุ้ยผิดอันเอ้านอกเมืองเฉยตามแสงไฟไปเอโยสวัสดีครับ Are you Janaki? We'd like to ask you a couple of things about Siraj. Ilyas? Do you know me? I'm sorry, but I don't recognize you. Are you playing dumb with me? No, I'm not. I actually have amnesia, so I've lost a lot of my memories. And? Are you trying to say that I should forgive you just because you've forgotten what you've done? Or are you using the acting grand sage as backup to settle things with me? The two biggest loners teaming up. What a terrible thought. That's enough. There seems to be a dispute between the two of you, but I have no interest in that. I heard that Siraj once invited you to join his project. Is that true? So, what if it is? Siraj did extend an invitation to me, and I was also interested in his project. I think it was about collective consciousness or something. Anyway, he said that I could be number 45. I refused because I thought that rank was too low. No one wants to be placed at the bottom. Certainly not me. Ilyas is number 36, and Janaki was supposed to be number 45. Ugh. Just how many people did Siraj have his eyes on? Tell me, did Siraj tell you how he assigned numbers? Yeah. Remember how the sages took advantage of the Akasha and extracted Yana energy from our heads back then? They left a document that records the amount of Yana energy that the Akasha had extracted from each person. I don't know how Siraj got his hands on that document, but he used it as the basis for his numbering system. I see. He believes that this data can be used to evaluate a person's computing power. Putting aside the validity of the data, it is meaningless to judge individuals based solely on their jnana energy. At most, jnana energy can only be seen as representing a portion of a person's abilities. Humans are complicated beings, so it is impossible to evaluate them using a single criterion. See?
I knew I couldn't have only been ranked as 45. What else do you know about Siraj? That's it. He came to me, I refused, and that was the end of it. ดีแล้ว Is there อย่าไป anything คุยกับมัน else เลย you needed? เพื่อน If not, มัน I'm แปลก out of here. I've had enough of this เรา ice. เชื่อมันไม่หล่อด้วย Please แปลก wait. อย่างเดียว I still want to know what I did in the past. You really forgot? I swear, I don't remember anything. Paimon can vouch for him. The mantra also said that he truly lost his memories. I see. You know what? It's better this way. I get angry just thinking about it, so I really don't have the patience to fill you in. All you need to know is that you got a lot of people in trouble back then, including me. That's all I have to say. Goodbye. Huh? And she's gone. She doesn't seem to like you very much. Do you really not remember anything? I really don't. But after she said that, I've had this heavy feeling in my chest. I เขาทำอะไร guess ลงไปวะ I did something really horrible. Do you Come back, want to Noah. remember? Huh? Even though you're a witness against Siraj in this case, you've also lost your memory. No one can force you to remember if you don't want to. Even if you manage to remember, all you would need to do is feign ignorance and tell us that you tried the best you could, but to no avail. I'm not sure what to do. Like I said before, for some reason I felt a sense of freedom when I realized I had lost my memories. But I feel like I shouldn't be allowed to go free so easily. I still want to remember everything. What should I do? I can look up your file. Something that caused trouble for a lot of people in the past must be on file somewhere. Would you like me to look into it? Yes, please. All right. Then let's return to the House of Dana. We've spent enough time here, and you should go and get your paycheck. ไปรับเงินเดือนของใครวะเนี่ยแล้วฉันทำไมฉันต้องไปกับเขาวะคือแบบเขาไปเองไม่ได้หรอวะMore speed. ไหนสิง่วงคิดอะไรไม่ออกเล่นเกมอย่างเดียวละเงียบโคตรขอโทษนะครับทุกคนคุยได้นะไม่ต้องเกรงใจเราแบบทุกคนทำเสียงดังเราไม่ตื่นหรอกเชื่อพรุ่งนี้เรานัดอะไรกันนะพรุ่งนี้เรามีนัดกันถูกไหมพรุ่งนี้เรานัดอะไรกันบ้างวะพรุ่งนี้เราเป็นไงดูตารางตัวเองแป๊บอ๋อพรุ่งนี้2 ทุ่มก็หนักคุณอาริสนี่ More speed. ง่วงแบบคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันเป็นการที่เราดูอะไรนานๆใช่ปะคือณตอนเนี้ยมันนานกว่าหนังอีกนะเหมือนเราดูหนังได้2 เรื่องเลย Come to the archives with me. แล้วมันรู้สึกแบบอยากจะทำอย่าง back อื่น here later and then head over to Gandharvaville. Okay. Thank you all so much. Relax, Elias. Being nervous accomplishes นาน nothing. จริงใช่ปะล่ะ That's true. I'm ready. No matter what I've done, I'm ready to face it. I'll also try my best to remember anything else related to Siraj. We'll put an end to all of this. I'm holding you to that. See you later. กินข้าวผัดต่อดีกว่าวะสวัสดีคุณอิดคุงนะครับพี่เล่นเควสอาแตมเหรอครับใช่ครับเราเล่นเควสของอาไฮเทมอยู่ครับเพราะว่าเราจะต้องปลดล็อกอีเวนต์ครับแล้วอีเวนต์มันก็ไม่เสร็จสักทีครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกอีเวนต์เลยครับทำไมอยู่ข้างบนวะเนี่ยใช่ครับก็จะหลับแล้วครับพวกผมอยู่กันมา3 ชั่วโมง 44 นาทีแล้วครับคือณตอนนี้ก็แบบเหนื่อยอีกครับไม่อยากฟัง NPC พูดแล้วครับแล้วถึงฟังคุณเอาไฮเทมพอพูดนะครับ
เราก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับเพราะเขาเนิร์ดเกินไป เราไม่รู้เขาพูดอะไรแต่เขาหล่อครับแค่นั้นแหละเหลือไม่กี่วันละใช่ครับก็เลยต้องมาปั่นเนี่ย เจ็บปวดเหลือเกินบาปของคนที่ไม่มีคอมมาไลฟ์ครับต้องมาไลฟ์ตอนนี้นะอาจจะมีกองโจรบน Twitch ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเควสนี้มันจะเสร็จไหมคืนนี้เราเข้าห้องอะไรไปนะเราเข้าห้องอะไรสักอย่างหนึ่งทำไมเขาอยู่ข้างบนวะเขาขึ้นไปได้ไงก่อนเดี๋ยวนะลิฟต์เพื่อไปด้านบนของโอ้โหแล้วเราต้องลงเดี๋ยวนะเสร็จแหละคุณนิรินทร์ทำได้ไหวชิลคือตอนนี้ขี้เกียจแล้วครับผมคิดถึง Valorant มากเลยครับตอนนี้คือแบบกด F จนมือเมื่อยละแล้วก็เราก็เปิดออโต้ให้เขากดให้ก็ยังขี้เกียจนะฮะจนขี้เกียจจนเปิดเกมอื่นมาเล่นแล้วฮะนั่งฟังไปเกลียดการใส่หูฟังอยู่ด้วยแล้วคืนนี้ใส่หูฟังมา3 ชั่วโมงแล้วปกติเล่นเกมไม่ใส่หูฟัง Pain and Suffer เฮ้ยหรือว่าเราจะถอดหูฟังไปเลยไหนๆก็ไม่มีคนคุยด้วยแล้วไปถอดหูฟังออกจาก Discord ด้วย More speed แล้วขึ้นลิฟต์นะฮะไปขึ้นลิฟต์เดี๋ยวไปเอาข้าวผัดมากินตอนนี้เขาแบบคุยกันต่อข้างบนอุ้ยลิฟต์ทันสมัยมากลอยได้ไม่เห็นมีอะไรเลยโอ๊ยปีเหรอโหสูงจังยูล่าสวยมากสูงโคตรโอ้โหสวัสดีครับอันยอง Okay. The important files from the last few years should all be here. ตรวจสอบไม่อ่านแล้วก็ไม่อ่านเขาฮืออะไรเขาน่ะมาฮึม Nothing. Anyway, I found Ilyas's file. Let's meet downstairs. What have I done? This file indicates that you were once commended by the academia for your courage and sense of justice. You were considered a hero. Huh? Me? Yes. Your instructor was engaging in academic fraud, and you were the one who reported him. Your report was found to be true after a series of investigations, and your instructor was brought to justice by the Matra. This incident caused quite the commotion, and the academia sent you a commendation. What is it? Are any memories coming back to you? No, it's just... my head feels like it's being ripped apart again. It hurts. Did I seriously do that? Then why? Let's put this matter aside for now. It isn't directly related to Siraj, so there's no need to push yourself over it. I'm sorry. เกิดอะไรขึ้นกับเขานะ That should have been something good to hear, but
My body is instinctively rejecting it. I feel like I'll black out if I try to remember. Take it slow. Recovering memories is no easy task, especially when it involves memories that you don't want to remember. Just do what you think is right. Thank you. I'm not sure how you're so calm and composed all the time, but it does make me feel more confident about the situation I'm in. Let's head to Gandharvaville and deliver Ilias's paycheck to his sister. Come on! หืมอันนี้มันหมู่บ้านที่ทีมงานที่อยู่นี่ถูกไหมไปตกนี่จำได้ว่ามีสลิง Time to scout. สวัสดีครับสวัสดีครับ We should be close. Let me think. It should be this way. Ilias, what are you doing back here? ลูกเหรอพ่อแม่เหรอตาแล้ว Dad, it's nothing. I was just wondering how everyone was doing. You sure everything's okay? Did they bully you again? It's all right. You can tell us. Ilias, what's wrong? I'm fine. Just a คือพ่อแม่ minor เขาเฉยเลยครับ headache. I haven't been getting much rest lately. Back then, I told you not to be a hero. Look how things turned out. I can't imagine how things are going for you at the academia. We've even been receiving threat letters. You don't have to force yourself to stay at the academia. You can always come back home. I'm all right. I just need a little rest. Ilias doesn't seem like he wants them to know that he has amnesia. Hey! That's enough, you two. Ilias isn't feeling well. You can keep nagging him once we get home. Ilias, let's find somewhere to talk. ทุกคนครับตอนนี้กำลังซัฟเฟอร์อยู่อีกเรื่องนึงครับ How's ตอน your นี้ headache? คือว่า It's much better now. แมปมันมี Oh, 11 กล่อง here, it's ตอนนี้ this เจอ month's ไป 10 paycheck. อยู่ไหน How's กว่าอีกอัน everything ห at นึ่ง home? Same old. It's just Game that lah, everyone's baik worried game about toh. you. Don't ภาร mind กิจ their เยอะ nagging. คนเรา Deep down, they know ภาร that กิจ you มัน did เย the อะ right thing. It's just that after hearing a lot of bad rumors about you and กิน seeing ข้าว all เล the ย threatening letters, ชิล well, จัด their เลย mom and dad. คือเหมือนนั่ง Maybe อยู่ they คน just เดียว want you to conform a bit more. ข้าวอยู่ไหนอ๋อเจอละอ่ะ Yeah. กินไม่หมดตั้งแต่กลางวันกินต่อแป๊บ After the incident, you... Ilias? พี่ What's เป็นไร wrong? อ่ะ Ah, I see. I remember now. Don't worry. I remember now. You're acting a little weird today, you know? Anyway, I understand your decision. But Mom, Dad, and I just want you to be happy. I don't care if you're a hero or not. I just want you to enjoy life and relax more. Your understanding is a great comfort to him. Is it? That's good. Are you a friend of his? More so these two. My name is Al-Haytham, and this is the Traveler in Paimon. Oh, that rings a bell. At any rate, I feel more at ease knowing that my brother has friends. Would you like to เขา join เป็น us ห่วง for ว่าพี่ dinner? เขาจะไม่มี I เพื่อนเหร just อ happened to buy some extra food. Sorry, but I still have things I need to take care of. Well, that's a shame. Okay, I'll get going then. Take care of yourself, Ilias. Don't worry. I won't do anything to make you guys worry again. You remember now? Yes, I do. Thanks for that. You know, you don't seem like such a bad person. Is that your way of conveying gratitude?
Oh, my apologies. But I meant every word. Remember when I asked at the tavern if we had ever met? I said that there was a sense of familiarity, but what I really meant was a sense of loathing. Loathing? Yeah, but having spent some time with you, I realized that you're not someone I dislike to that extent. Strange, isn't it? Why did I have those thoughts ทำ at ไม that เกลียดเขา time? อ่ะ My strength is that I don't care about what others think. ไม่ If แคว you ร์ could also ตัว develop this พ่อ quality, จะแคร์ then เพื่อ you won't be as bothered by complicated social relationships. It'd be great if I could think like you. But first things first. I remember where Siraj's cave is now. I'll take you there. Really? That's great! Paimon remembers that you said there are 2 things that you had to do. We've only checked off 1, right? What about the other one? Are we not gonna do that first? There are more important things at hand. We have to stop Siraj before he completes his collective consciousness, or it'll be too late. You're right. Let's head out. โอเคอยู่ไหนวะ โอ้ ไกลนะ Quick, under the umbrella, or you'll get soaked. ลงไปอีก You can't risk catching a cold, because it might turn into something more serious. And if that happens, well, I can't go avenging my clan by picking on the sick now, can I? ตาดีตาดี ต้องเก็บ ต้องเก็บ More speed. หรือว่าจริงๆแล้วเราควรจะเอาตัวไม้มาวะ มีความรู้สึกว่ามันจะต้องมีการต่อสู้เกิดขึ้น ซึ่งเราควรจะเอาตัวที่มันเล่นกับเอาเฮเทมมาได้ถูกไหม It's so well hidden. But there's nothing spooky about it. Let's go ตอนนี้ inside กำลั and ง take โฟ a กัสกับ look. ข้าวผัดครับมันอร่อยถ้ำลึกลับ อิเล็กโทรเดนโรก็ถูกแล้วแบบนะ ทุกคนขอกินก่อน เอาละ กินหมดละโอเคท้าทาย ในเมื่อมันมีเอาเฮเทมใช่ไหม ตัวอะไรที่มันจะซัพพอร์ตเราก็ต้องไลเดนใช่ไหมไลเดนโอ้โหนี้นิโลไม่น่าเหมาะไลเดนโคโคมิอันนี้แล้วก็จงหลี Stay close and you นี่ will live. ก็มาดิครับ มาเฟือง ตึงนี่ หรือว่าเราเล่นเกมนี้เยอะไปว่าเราเลยรู้หมดเลยว่าเขาจะต้องทำอะไร ถ่ายได้ง่ายมาก เพราะว่าเราจะได้เล่นตัวละครแบบไหนเอ่ย Weird. It's been Ilyas? Do you remember this place? Huh? เขา Ilyas! หนีกลับไปเข้าร่วมแล้วเปล่า I don't sense him nearby. Did he get separated from us? Should we wait here or turn around and look for him? There's no need for that. Alright. ถ้าเขาหายจริงนี่ก็แย่นะ แต่ว่าประเด็นคือเขาน่าจะไม่ได้หายจริง เขาน่าจะกลับเข้าร่วมแหละเพราะมันมีน้ำตกมาจากเพดานหุ้ย It's okay, You Ilyas. dick. You've done more than enough for me. I don't understand. Everyone knows that Johnny is stealing your research. Why is no one willing to go public with the truth? He shamelessly used your thesis to send in a project application, and whenever the project hits a wall, he asks you for help. Everyone knows what's going on. Do you know how many people are working on that project? If Johnny was kicked out because of academic fraud, that'd be the end of the project.
too many people would be affected. But he's obviously taking ไม่ advantage เว้ย of เพื่อน you. เขาเรียกว่ากรรมตามทัน He throws you the hardest work, and after you're done pulling all เขาเรีย nighters, กว่ากรร he ม struts around with เราเรียก more ว่า research เรา data ว่า and มัน takes กรรม credit for ตา it. ตามทันนะเว้ยแบบเนี้ย That's not right. Why are you putting up with this? A lot of people warn me to not say anything, and I think they have a point. This is just how things are. All I want is to graduate without any problems. It's okay. He's at least paying me. Half a year of your time and effort, countless all-nighters, and casual threats and insults, all for a measly 20,000 Mora? เราตีมันแป๊บเดียวเราก็ได้แล้วให้ยืมมาเพื่อน Treating people like หาก cattle. นายจะขนาดนั้นนะ Enough. It's fine. I just need to suck it up and get it done. What's the matter? ง่วง You could read minds this whole time and you never told Paimon? Of course, I was also able to see those memories just... Connecting. It's clear that this place isn't a work in progress. The hive has long been finished. The collective consciousness project is already complete, and Ilias is now returning to the collective. เนี่ยเห็นว่าบอกแล้วเขากลับไปเข้าร่วม Not entirely. Keep walking and you'll see why. ผมขี้เกียจเดินแล้วว่ะตัวละครมันเดินให้เราไม่ได้หรอวะโอ้กุญแจอย่างเยอะมุ่งหน้าเข้าไปเราเอาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอาตัวนี้มาก่อนเอาตัวนี้มาก่อนเอามาใส่ตรงนี้แล้วก็เอาตัวนี้มาด้วยแล้วเราก็เอากลับไปใส่ตรงนู้นก็จะสามารถเอาตัวนี้มาได้แล้วเอาไปใส่อันต่อไปสมองไหลโคตรนายให้ฉันทำอะไรตรงนี้แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ยีหลานใช่ไหมยีหลานก่อนสัก2 รอบมันก็จะตายแล้วนี่หว่าเอาเฮเตอร์มาโหเบาขุดโอ้ยโหมีแววได้ทดลองตัวละครทดลองไปแต่มันไม่รู้มีอยู่แล้วด้วยโอ้ต้นไม้เปิดทางให้ขอบคุณกราบขอบคุณกราบขอบคุณกราบคนดูอย่าฟื้นเลยนายอะนอนเถอะไม่ผมจะต้องทำสตอรี่ให้ได้อย่างน้อยเกือบเสร็จใช่ปะวะอันนี้มันก็เกือบเสร็จอันนี้ปกติเวลาเราได้ทดลองตัวละครมันก็จะเกือบเสร็จแล้วหรือเปล่านะเฮ้ยมันมีคนยืนอยู่ว่ะ Contributing to the collective by only thinking to your strengths. How easy. มีอีกโหบ้านพักอย่างเยอะอะโคตรใหญ่เลย Just thinking of that name fills me with hatred. We must get rid of him. เอาเห็นเติม มีแต่คนไม่ชอบขี้หน้ามัน ไปนะนายโถ่เอ้ยเอาจนหมดเลยไหมครับเควสวันนี้โหในติดผมมีเควสแบบผมมีเควสสตอรี่นอกจากอันนี้อีก3 อันน่ะแล้วก็มีแฮงเอาท์อีกอีก12 ending แล้วก็มีเควสอาคอนหลักอีกเนี่ยนะเนี่ยเรามีเควสอันนี้ใช่ไหมเราทำอันนี้อยู่ถูกไหมเสร็จปุ๊บเรามีเควสนี่อีก3 อันถ้าหากรวมอันนี้ก็4เรามี ending อีก2 อันที่เราเนี่ย5 บวก 6 11เนี่ยเรามี11 อัน
แล้วเราก็ต้องมีเควสเปิดอีเวนต์ถูกไหมเราต้องเปิดอีเวนต์ด้วยถูกไหมดองไว้เยอะใช่ครับผมความรักของเรามันเก่าแล้วเขาไม่ยอมเอาโทมะกับจงหลีมาให้เราเจอบ่อย Your reputation? Do you have any idea how many people you've brought down? You could have played hero any time, so why couldn't you have waited until the project was complete? I don't understand what you guys are saying. Are you saying you don't care that Raju jumped to his death? It's a shame. What happened to him? I thought he was stronger than that. Everyone has been working hard to complete the project. He could have endured for a bit longer. But he chose now, all times, to... In any case, we're done with you. Because of your recklessness, the Matra are putting Johnny on trial. This project is แล้วไง done วะ for. วิจัยของนายสำคัญกว่าชีวิตคนเหรอวะ But do you know how many people, myself included, ดีแล้วที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลย complete their เว studies? รมาก Now our futures are up in the air. If worst comes to pass, we might not be able to graduate. เรียนจบกับแลกกับคนชีวิตหนึ่ง now? ดีจริง There's no need for an apology. It's not like I'll accept it anyway. You'll pay for this. ๆ ดีละมึงเลิกคบเหอะพวกแบบเนี้ยอย่าคบเลย Hey, you're blinking out again. What did you see this? Don't jump to conclusions just yet. อย่าคบเลย คนแบบนั้น ใครวะหวัดดีเว้ย ต้องเช็คเผื่อมีกล่องอุ้ยกดผิด โอ้มีคนนอนโทษครับ โทษครับ ผมมาเอากุญแจอยู่ครับไม่มีอะไรครับนั่นแหละ Just in case, why don't we take both keys with us? เผื่อไว้ก่อนล่ะฮะไพมอนมีประโยชน์เฉยเลย นี่ โอ้ความทรงจำ Alias, this is all very strange. Is there really no research group that will take you? Well, to pass this course, you must complete a paper with other researchers. I know you're a hero for fighting academic fraud, but well, we can't make exceptions for heroes, now can we? Maybe you should try to improve your relationship with the other researchers. Getting a reputation for being too unconventional will not stand you in good stead in the long run. I understand. You seem troubled. Who are you? Where are my manners? My name is Suraj. Suraj? I've heard of you before. Do you need something from me? The world hates people who don't fit in. I imagine you've had your fair share of trouble. After you reported Johnny for academic fraud, you were ostracized and shunned. Even your family can't understand your actions. However, I'm working on some research that will help you merge into a collective. That way, your life won't be so dolorous. How about it? Wanna have a go? What did you see?
Giga Jerk here. Ilias is just a regular jerk. Ooh, Paimon's so mad. We're gonna find him and we're gonna make him explain himself. เราไม่ได้ฟังที่ไพมอนพูดเลยตกลงใครเป็นอะไรนะYou've come. I intentionally slowed my integration into the collective consciousness because I wanted to see you one last time as Ilias. And I wanted to apologize to you as him. It was only at Gandharvaville that the second thing I must do occurred to me. Bring you all here. To throw off the Matra and bring Alhaitham to the hive. That was my task as Siraj number 36. You were already Siraj number 36? But you passed the Matra's lie detector test! Yes, I truly did forget many things during that time, even my identity and assigned responsibilities. However, it's not that I got scared and forgot. I chose to delete those memories. It's difficult to fool Alhaitham, so I had to create the perfect guise for myself. And the best guise is when you believe your own lies. Correct. หลอกตัวเองก่อนหลอกศัตรูผมใช้มาแล้วนะแท็กติกเนี้ยเล่น Valorant ทำบ่อย ทางเพื่อนร่วมทีมงงเราก็งง Now I choose to return to that identity. Only here can I be truly free. That's all I wanted to say. After I enter this room, my consciousness will merge back into the collective. And so, this is goodbye. Is this your decision? Yeah, the person we know is Ilias, not Siraj number 36. The outside world is painful sometimes, but Paimon doesn't think that's a reason to run away. Do you need more time to consider, Ilias? โอ้โหคือไอ้นายคนเนี้ยมันแบบมันเดินมาทรงอย่างแบดอะ ทุกคนนี่ใส่ไอ้ตรงตาเนี่ยมันไม่มีคนดีเลยนะเว้ยอันนี้คนที่สองแล้วป่ะ I modified Akasha terminals to allow users to share memories and emotions. Then I recruited researchers from the academia to build a collective consciousness. I assigned numbers to everyone and divided the experiment's tasks amongst themselves. Here, people can live easily and happily without needing to exercise complex mental thought. This is what they have chosen. All I've done is fulfill their wishes. You're just trying to justify yourself. Then I ask you, what's the difference between here ที่นี่กับข้างนอก and แล้ว the มีอะไรแตก outside? ต่างกันไหม There are มันเป็น researchers ฮิกิ at โกโม the ริเหรอวะ academia มัน who แบบ engage in อยู่บ้าน dangerous ก็ไม่ research ต่าง in แต่ออกไปข้าง extreme นอก environments while others เหมือนผม become เลยว่ะจบ idle ละ and listless. People are so obsessed with collective will คือบา that ง even ที those อะ on นะ the fringes will attempt to fit in after พวก suffering นายอะ setbacks. Isn't that อยู่ right? เตวัดอะมันไม่มีอูเบอร์มันไม่มีแกร็บเว้ยเราจะสั่งข้าวมาไงก่อน There's no need to deny ออกไปข้างนอก this. บ้างแต่ As it ยา is ก fact, it is natural for social creatures to congregate together. And the terminus of ตัวแหลกเก่ง conformity เนาะ is a ตัวร้ายมักจะตอ collective แหลกเก่งเนาะ consciousness through which ตัวที่สอง even ละ an โดนตัวเล็กอีก ordinary หนึ่ง bee colony can become a powerful swarm. Replace the bees with humans, and this model becomes even more potent. Welcome to the hive, Alhaitham. You once arrogantly denied the merits of this project before the Grand Sage. A few simple words from you, and my research was consigned to nothingness. Of course, I'm well aware that you don't care about any of this. You don't care about the pain of others. But I didn't give up. คือ I made my ไอ้ thesis ศิราชนี่มัน into ก็ reality. When we arrived, I noticed many empty rooms in the hive. Oh, you noticed that? Then can you guess where their inhabitants are? The answer
is the academia. They're executing another phase of the plan. คือแบบความพยายามบางทีอ่ะมันก็ไม่ได้ดีเว้ย The collective บาง consciousness ทีความพยายามห links ลายอย่าง all มันก็ of ไม่ us สำเร็จ into เว้ a ย single mind, showcasing โอ้ our ยพวกนี้มัน individual มีแต่คน strengths เบียว as we work รับไม่ together. ได้ We are able to execute complex undertakings while instantaneously modifying our strategies in response to unexpected รับความ situations. จริงไม่ได้แต่ละคน Everything has been proceeding smoothly. You are our biggest obstacle. With you out of the way, I'll use my growing influence to turn the เรา collective อยาก consciousness จะรู้ว่า into a ที่ผมมัน legitimate น่ะ study. ผมข้างผมต The รงแบบ project will snowball ผม until รอบ ultimately ๆเขาไม่เห็นมีฟิ everyone สิก will ส์เลย be part ทำ of ไม my ไอ้ hive. ที่อยู่บนหัวเนี่ย No. พริ้ว The จัง hive will be in control, and it will lead the academia towards a new future. We won't let you do this! โอ้ย What can you achieve with ตั mere วร้ายมันพูด words? เหมือนกันหมดเลย You weren't even able to change Ilyas's mind. Return to the hive, เนี่ย number พูดอย่าง 36. นี้หมดเลยเฮ้ย Yes. Wait! Don't go back! Look! There are lots of people out there worried about you. And you aren't an outcast. Aren't we your friends? เราเป็นเพื่อนกันแล้ว That's เหรอ easy for you to say, given that you're travelers. Will you two continue to stay at the academia? When you leave, tragedy will repeat itself. Return, number 36. You know as well as I do that comforting words don't make life any เอ easier. อแล้วนายจะมาฟังไอ้นี่ทำไมวะไอ้นี่มันทำอะไรก่อน You two are just as arrogant as all hate them. You think that everyone should be like you and live according to their ไอ้ own นี่มัน truth. ปากมากจังวะ But you don't ปล่อย realize มันไปthat most people ไอ้พวก simply นี้มัน want พูดแบบเดียวกันหมดเลย easy ไม่รู้ว่า lives. เจอ I allowed number เจอไว 36 ไลท์ to แบบ leave นี้ the กี่ hive คนแล้วใน without เรื่อง his เนี้ย memories มันแบบ only because เออ I knew เรา he นาย would จะทำ eventually. อะไรเราได้วะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็โดนต่อย This ตบ proves หน้า that คว่ำ I ทุก know คน more about human nature than you do. I'll hate them. มันบ่นเยอะ Do เอ say อ a พูด word มาก or ว่ะ two. I นี่ will มันแบบ consider พู them ด as your มาก last. I made เรา those ยังไม่ words เคย quite เจอเลย clear นะ a เว้ยคน year ที่แบบ ago. ว่าพูดแบบนี้เรา The ไม่โดนต model บ you หน้าคว่ำ presented อะ was extremely พูดเยอะ unstable. No amount of garish packaging will change its โคตร fragile ขี้โม้ nature. It can't be helped. If you were clever enough to realize those problems, then you would have been aware that the hive changed when Ilias เออ returned to this สกิป collective ไป consciousness of ไป yours. ได้ถึงแล้วได้ถึงเวลาแล้วได้ถึงเวลาที่เราจะนี่มันอะไรกันอ้าวเราไม่ต้องสู้หรอวะเกิดเรื่องอะไรขึ้น The collective needs motivation to execute its plans, just as machinery requires energy to เวลา operate. สู้กับเวลาพูดมัน That's ต่าง why กัน you, จริง as the overmind, สู้แบบไม่ถึง synchronized 10 your วิ hatred of me into the collective, prompting them to create and execute a plan to eliminate me. However, when Ilias returned to the collective, his memories and emotions were shared with the rest of its members. This includes his perception of me. Thanks for that. You know, you don't seem like such a bad person. Strange, isn't it? Why did I have those thoughts at that time? This contradicts the hatred you had provided them, and these two differing emotions will give rise to new conflict. So that's it! Wait, so you knew that Ilias would return to the hive? And then you pretended to keep him โอ้ย around just แพ้ to ความ fool รู้ Siraj! Wouldn't expect any less from you, Alhaitham. Once the collective consciousness bugs out, แล้ว we'll take มัน that ก็พูดกัน opportunity ยาวเลย มันก็โม้ยาวไอ้นี่ก็โม้ยาว back to normal already. All Hatham, I told you. You're too arrogant. Did you really think that your little scheme would be enough to destabilize the hive? Ilyas's return had indeed introduced abnormal emotions into the hive, but such a meager drop cannot give rise to waves. Your struggle has been in vain, and it's time to end it. Allow me to show you what makes the collective consciousness so ถึง formidable. เวลาแล้วหรือยังอ๋อ finally So many monsters. โอ้ And ขอร้องล่ะสกิปละฉันเห็นแล้วว่าฉันต้องตีน่ะ I've already. You two just need to brace yourself for the new. Solidify. I will. This is order. ทำไมตายหรอ น่าเสียดายนะ Isn't that คือถ้าหาก
มันแบบวันช็อตทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างมันก็จะจบลงไปด้วยเร็วมากอีซี่ว่ะ That is the will of the collective. Even with เห็น the หรือยัง hatred ถึงความ gone, they continue their work. An external anomaly cannot น่า shake ก the ลัวนะครับ collective stability. เนาะคุณอิดโคตรน่ากลัวเลยว่ะโอ้เราทำยังไงดีวะทำไงดีอ่ะเรามีเทพต้อง2 ตัวอยู่ในทีมอ่ะเราจะทำไงดีวะโอ้ไม่รู้มาก่อนเลยว่ะทำไงดีอ่ะโอ้จนมุมแล้วเนี่ยWhat's going on? What's with this sudden influx of information? Silence! Has the overmind I โดนแต่ละ command ตัว you? น่ากลัวว่ะคุณฮะ Illusion shattered. Here comes the cat. Torn to oblivion. โอ้โหโหเจ็บนะเนี่ยเลือดแค่เต็มหลอดเองอ่ะโอ้น่ากลัวจังเลยครับ Judgment? The will of the collective cannot be wrong. The overmind must มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะนะแล้วเราจะเอาตัวมาซัพพอร์ตเอาเฮเทมทำไมวะในเมื่อไรเดนเราจัดหมดโอเค What have you done? Calm down. Don't you have an easy way to figure this out? ไม่แล้วคือแบบนายทำอะไรลงไปไม่ใช่ว่านายอยากจะท้าทายอำนาจหรอวะ Designated as number 36. What a shame. From what I can see, your talents merit a smaller number. Putting aside the validity of the data, it is meaningless to judge individuals based solely on their jnana energy. What you said to Ilias has now become a memory shared by all members of the Hive. I see it now! You've channeled and amplified their selfish desires! You're trying to destroy my Hive from the inside out! Human minds are not infinitely pliable, and your Hive has stretched many of them to their limit. Once your authority as Overmind starts to wane, it won't be long before your subjects snap back. Is it worth living here like a machine? Being a tool for the rest of my life? As soon as one person begins to have these thoughts, selfishness, doubt, and fear will propagate. มันก็แบบนายทำอะไรลงไปอ่ะมันก็ท้าทายอำนาจวะอะไรของมันวะ has already fallen. มีการซูม It's not over yet. I am the Overmind. There has to be a way. ดราม่าวะมันก็ตกตาย It's too late. Once the desires of the Hive accumulate, beyond a certain threshold, they will kill their king. I've suffered such a disgraceful defeat if I was the Overmind. My number shouldn't be so far down in the list. Siraj is a liar. This isn't what we agreed to. I should be the one in your position. คาม่าว่ะ มึงทำอะไรมันก็โดนกลับว่ะเดี๋ยวอาแต้มนึกถึงอายาโนะโคจิอ๋อไอ้ที่แบบอะไรอีลีทคลาสรูมใช่ป่ะคนนั้นใช่ป่ะแต่คนนั้นมันไม่สนแบบไม่สนจริงๆนะ Shut down? It's over ใช่คนนั้นแบบไม่สนจริงๆนะยังสน Members of a นะ collective consciousness are นิด more นึง likely to reach a consensus because of their shared memories and emotions. For example, Ilias did have differing perceptions, but he ultimately followed the collective consciousness's judgment. However, this system is far from perfect. Based on this logic, the collective consciousness will generate an intractable diffusion effect upon encountering negative emotions. The disturbance that Ilias caused wasn't for naught. It made the collective question the Overmind. Setbacks in the plan further amplified doubt, which diminishes the Overmind's influence. This inevitably causes the collective to generate negative emotions. Apprehension, disappointment, panic, avarice.
These negative emotions can be very well hidden, as humans generally do not share completely transparent channels of communication. But in the hive, where there are no secrets, negativity can spread like a tidal wave. Of course, what I said to Ilias was the trigger for all of this. A few words were enough. Believe in the power of words, Siraj. หน้า You were ตึงเหมือน already กันเป๊ะ thinking of a way to destroy the collective consciousness. ตัวตึงขอโทษนะครับอาจจะอ่านช้าๆนิดนึงเพราะว่าเหม่อแล้วพูดตามตรงคือเหม่อแล้วตอนเนี้ย But how did you know? Since when? I knew it from the moment I saw him. Moreover, I never looked down on you. My opinion of you has always been objective. You have a naive view towards the concepts of collective consciousness and human evolution, but you are intelligent and disciplined. You would never let a test subject escape. Mistakes like that are beneath you, and you also won't leave any mistake without a resolution. I never thought I'd hear those words come from you. But if you're saying that out of sympathy, spare me. I know very well that you've never viewed me as an equal. When you were with us, you always had a distant look in your eyes. You don't need to hide it. I know it better than anyone else. The arrogance that comes with being a genius. Nobody likes being treated like that. เราชอบการ Your ที่แบบว่า perspective is entirely born from your habitual way of looking at things. เราชอบการที่แบบนายน่ะดูถูกฉันใช่ไหมล่ะไม่นายไม่พูดฉันรู้นะ แบบมึงถามก่อน From your perspective, you probably think I'm like you, someone who doesn't fit in. Yeah. However, I've never placed myself on a pedestal. I just want to distance myself from meaningless noise and look at everything objectively. Yeah, On the but other hand, you have failed to come to terms with who you truly are. You care too much about winning and how others perceive you. You mean to say that I'm the arrogant one here? Is that not so? Arrogant and emotionally fragile. You view people as a simple, mediocre collective, while you regard me as one of your kind. Regardless, I have lost. You can take me back to the academia to stand trial. You มันจะจบ will แล้วใช่ไหม stand ทุกคน trial, เราจะได้นอนแล้วใช่ไหม but arresting people isn't in my job description. คือแบบเราจะเหลือกี่คนที่จะได้มูมูตอนจบไลฟ์เนี่ย I believe it is ห the ลับกันหมด General แล้ว Mahamatra's duty มู to มูไป escort ก็ you ตื่นพอ away. ดีดิ Sino? What are you doing here? เฮ้ยสวัสดีครับ I followed the symbols. Looks like things have already been settled. แพ้ง่ายจังใช่ไหมโดนลูกชิ้นกุ้งไป100,000ก็ ขาพับเลยยังอยู่คุณโซเมะแบบไม่ได้ไม่ยอมครับจะเอามูมู รอก่อนนะ Symbols? I left a similar picture in my letter to him, and I made several similar symbols on the way here. รอรับมูมูแป๊บ What do you mean you left a letter? ครับมะนาวนะครับนะครับ Paimon remembers. เมื่อวานไม่ได้ First เมื่อ saw วาน you. อะไรวะ Arav said that you had left a letter for Sino. อ๋อเมื่อวานเล่นวาโลใช่ไหม So you really แต่ did know that something was up with Ilias ทำ from ไม the start. ไม่ได้มาดูอดีตหมดแต่ไม่ตื่น It'd be best if trickery on you. By the way, หมุนสัก I แป๊บ came across some information at the academia a few days ago. If you practice the method discussed therein, your vision may improve. Do you need it? Seriously? This guy. By the way, Sino, Paimon heard that Siraj sent more people to the academia. We can't let those jerks get away. Don't worry. เมื่อวานโดนเรียก The ชื่อ Matra แล้ว have ก็ไม่ started ได้ screening suspicious ทำ persons. ไมอ่ะ And we've already arrested many of Siraj's associates. ผมนั่ง This ดู was อยู่นะ likely อย่า one มา factor that ว่า caused the hive's consciousness to waver. Everything went as you predicted, all Hatham. Good. อยู่บน Twitch มันได้ง่ายกว่าอยู่บน YouTube ว่า YouTube บน YouTube มันของแร้ I'll leave the arrests to you all. See you. สี่อ่ะโอ้เนี่ยเขามีเพื่อนด้วยไอ้สีราดมันไม่มีเพื่อน Off he goes. คนมันคนระดับกันไว้ชนชั้นมันต่างกัน Let's stick around for a while.
เอาจริงดิต้องคุยต่ออีกเหรอ Oh no. Oh no. I was involved in all these plans to get rid of the acting Grand Sage? What came over me? How could I do something like this? We were accomplices without knowing it. But I'm afraid that Alhaitham might pressure the Matra into giving us heavier sentences. Whether he's the scribe or the acting Grand Sage, we can't afford to offend him. It seems our future at the Academia will be full of uncertainties. We can discuss the future later. Leaving the collective left me with a strange sense of guilt. I didn't feel anything towards Alhaitham at first, since he wasn't well known. All the opinions I heard about him were negative, though. Siraj made us hate Alhaitham, and we blindly accepted that hatred and thought of him as a bad person. From how things look, we've done a lot of irrational things. I guess we're getting what we deserve. คาม่าจัดๆเลยตอนเนี้ย Could you help us apologize to Alhaitham? Sure, Paimon will help you tell Alhaitham. But whether he chooses to forgive you is up to him. It's okay. No matter what he chooses, apologizing will make us feel slightly better. If he chooses to remember this, we're prepared for our punishment. It's time to go. เอา Hatem remember Let's this go. เขาไม่แคร์หรอกเอาจริงปะ เขาคงไม่แคร์หรอกเขาบอกว่าก็ได้ All do? ไม่ก็ดีอะไรเงี้ย We can ask Alhaitham about that later. เฮ้ยเพื่อน Looks like I can't exist as Siraj number 36. Yet, my life as Ilyas goes on. When I was at No shit, bro. Gandharvaville, I thought about whether I should just come forward with the truth. But I didn't have the courage then. So in the end, I lost my sense of justice, but I also wasn't able to conform. Ilyas? Don't be sad. I'm the one who deceived you. However, I didn't come out of this completely empty-handed. The moment the hive collapsed, an idea popped into my head. I realized that the collective I was always trying to fit into wasn't as powerful as I had imagined. Understanding that gave me courage somehow. Perhaps one day I could be just like Alhaitham and not care about what anyone else thinks. เออ You can do it. ตัวพ่อเอาเลย I'm using you. Thanks. Well, I should get going. I'm one of the primary suspects in the case, so I'll have to receive my due punishment. Can you keep this a secret from my parents and my sister? I just don't want them to worry. Also, please apologize to Alhaitham for me. ขอทุกคนจะให้เราขอโทษ Goodbye, แท you น two. คือตอนเนี้ยมันแบบมีคนฝากเราขอโทษเยอะมากเราต้องไปกราบเขาเลยไหม อันนี้ถามจริง ขอโทษเองกันไม่ได้ All the test subjects have been taken away. Uh-huh. I'll have my subordinates seal the place, retrieve all documentation, and destroy the system. Are you too hurt? I brought bandages and hemostatics. ฉันว่าอีกฝ่ายหนึ่ง you should see the other guy นะ Get some rest. เขาโดนแบบบูบี้ Alhaitham is probably waiting for you at the entrance. Go see ตัว him ลู when ก you're ชิ้น done กุ้ง here. ไปก็เจ็บอ Watch ยู่ out for any of Siraj's associates who might still be in hiding. If Yup. you encounter anything you can't take care of, come find me at the Academia. ได้ครับ Hey, you stay safe too, Sino. Let's go meet up with Alhaitham. โอ้มันจะจบสักที เกือบวิ่งไปแล้ว ลืมว่ามันไม่เก็บให้เหมือนสตาร์เร็ว The matter's settled. We can return now. I actually thought it would have been settled sooner. This took much longer than I expected. Judging by your faces, it seems like you two still have some questions. ฉันอยากรู้ I respect your curiosity, but I'm off the clock now, Oh. so I'm not going to field any questions. เอ้ย Hey, we're not your colleagues. Hey. You couldn't tell that was an excuse just now? What? Are you kidding me? You're not leaving
today until you explain what happened back at Siraj's secret base. See ya. See ya. Hold it right there. Are you done? Your behavior is reminding me of some other people. Stop changing the subject. It's too much of a hassle to explain everything from the โอ้โห top. ขี้เกียจอีก You know what? Come with me. Where to? เดี๋ยวรอ You'll ดู know ฉาก when ผั we ว get เมีย there. ตีกันจริงเหรอมันมีฉากผัวเมียตีกันด้วยเหรอป่ะเราให้แสงนำทาง มันจะจบยังอ่ะมันจะจบแล้วใช่ไหมเราอาจจะไม่ถึงเควสนะเว้ยทุกคนเรามีภารกิจต่อเดี๋ยวไปขึ้นไลฟ์ต่อที่ไลฟ์คนทีหน้าไปเล่น Valorant Is this your home? บ้านเขาเหรออันนี้บ้านเขาเหรอ Yes. What's with you all of a sudden? Being all polite and inviting us over? ทุกคนครับผมทำได้แล้วครับผมมาบ้านผู้ชายได้แล้วครับ Ah, you're back. Quick, come help me see if this painting's all straightened. And... Huh? Who are they? เฮ้ยพี่ Stop making a fuss. ตกใจไหม They're วะพี่ obviously guests. You're not from the academia, are you? ก็เปล่านะครับผมแค่เดินผ่านเฉย I'm unsure she's seen you before. You're that person from that time in that one place. Wait, what? ช่วยมาก How do you know me? นายช่วยมาก Oh no, do people know that I live here? What? You're embarrassed only now of all times? Oh, you guys are roommates. Yes, we are, but keep that to yourselves. Please, don't tell anyone else. I keep a few books on collectives and the subconscious here at home. I'll get them. You all chat in the meantime. อันนี้แหละครับผัวเมียเขาคุยกัน Hey, you're leaving just like that? What's the deal, I'll hate them? อันนี้คือพี่ชายเราที่แท้จริงถูกไหมหน้าเหมือนกันเลยหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย Sorry, I know we've only just met, but I have to ask. Are you, you wouldn't happen to be actors that I'll hate them hired to pretend to be his friends, would you? What? จ้างคนมา Guess เป็น not. เพื่อน I've never seen him invite friends home before, so please excuse my surprise. You guys get it, right? You know, with his temperament and stuff. ไม่เชื่อว่ามีเพื่อน Aren't you friends with him? ฝ่าเขาผัวเมียกัน I wouldn't say friends exactly. Okay, well, we used to be. เมียแหละเมียเขา But we're ใช่ not ครับเขา anymore. ไม่ใช่เพื่อนกันครับเขามากกว่านั้นครับ Don't worry about it. My name is Kave. I'm sorry to Kave. have met you under these circumstances. Anyway, please don't say anything about me living here. You seem like you got a lot going on. So maybe Samora will make Paimon shut up. ถ่าย Are ตังค์ you แล้ว serious? ถ่ายตังค์เขา How เลย could you? Ah, of course. You're all Hatham's friends. Response. You ไม่นะ weakness. Still, why do you have to treat me like he does? Judging by the deafening din coming from the living room, you all must be getting along quite well. Entertain your own friends, why don't you? งอนละงอนละ I'll leave the books here. ก็น้อยดีนะครับ อ่านได้แน่ๆครับ ไม่ต้องห่วง Paimon's dizzy from reading. This is way too complicated. ก็ปกตินะสำหรับเด็กมหาลัย Questions instead. Paimon wants to know, oh, how did you know about the collective consciousness's weakness? A year ago, Siraj presented his thesis to the Grand Sage, who offhandedly asked for my opinion. I actually responded with 2 lines of reasoning.
The first, as I've already said, was that his research was on human evolution, a subject prohibited by the academia. The second was that I thought the direction of his research was too extreme, but his approach too conservative. Wait, that's too conservative? He built such a large lab, gathered all those people, and even tried to get rid of you! One way to stabilize a collective consciousness is to remove the test subject's humanity altogether. The optimal solution to achieve collective consciousness is to focus solely on the overmind and treat the other test subjects as tools. That's way too dangerous! You're not seriously considering that, are you? Whew. I'm merely stating the facts. If Siraj had done that, I would have felt his work to be just as senseless. It's impossible for any species to evolve overnight, and humans without their humanity cannot be called humans. จริงครับจริง That's why the academia prohibited research into human evolution. Most research of this kind tends to run contrary to evolution. Paimon gets it now. Ha! That's rich coming from you. If humans aren't humans without their humanity, then you'll probably evolve into some other species in another ถกกัน decade, เก่ I ง wager. What about you? Are you going to devolve into a fungus? At least I'd be a fungus with empathy. Sorry for eavesdropping, but what happened to you guys? Are you in trouble? หนอ We encountered a strange researcher that had it out for us. Are you all okay? พวกเราก็แค่บังเอิญอยู่ตรงนั้นเป้าหมายถูกโจมเอาเฮด So that's how things went. ดูหน้า Such is life. If only he'd known, Alhaitham could have stayed indoors today, and the whole thing could have been avoided, right? Plus, he could have helped me with the housework for once. See those books? They've been sitting there waiting for someone to sort through them for an age. If you're not gonna read them, tidy them away. เมียบ่นแล้วเฮ้ย เก็บของตัวเองบ้างเฮ้ย Can you feel the awkwardness in the air? I hope you're aware of your lack of conversational skills. Oh, so the pot's calling the kettle black, is he? Well, having said all that, are you okay? I'm doing quite well. Oh. Much better than that painting you're trying to hang on the wall. You don't understand anything. เขาคุยกัน Stop criticizing my taste in decoration. จมูก Paimon can't tell which of them is more problematic. Let's just get this over with and leave. จริงครับ ไม่งั้นเราก็ไม่ต้องมาดูผัวเมีย You เขาตีกัน whisper very loudly. Yeah, Paimon's been told that. Do you have any more questions? Let Paimon think. Oh, by the way, the other researchers apologized to you. They hope that you can forgive them. I bear them no ill will. More accurately, I don't really care about what they think of me. To some extent, they were also fooled by Siraj. The Matra will take this into account at their trials. Ilias also said that he wanted to tell us the truth at Gandharvaville, but he didn't have the courage. แล้ว He apologized to you too. It doesn't matter. I never considered asking him to come forward with the truth. Judging from his experiences, he's more courageous than the average person. There's no need to lay even more criticism on him. Criticizing the brave only shows how weak you yourself are. I'm going for dinner in 10 minutes, so I'll field one last question. Paimon doesn't have any more questions. เมียเขาเรียกไปกินข้าวพี่แบบผมมาบ้านใช่ไหมผมมาบ้านตัวละครครับแล้วคือแบบเขาคุยกับเมียเขาครับแล้วเขาก็ถกกันครับแล้วผมก็ยืนดูครับแล้วคือตอนนี้ผมง่วงแล้วครับ Oh, yeah, that's a good question. You only started investigating with the Matra at the Academia because you were interested in something, right? But after meeting Siraj, it didn't seem like you were interested in him or his experiment. I had no interest in him personally, but I was curious as to why so many people were willing to form a collective consciousness with him. I now understand the reason. Correct. The fall of the sages and the shutdown of the Akasha terminals deeply affected the academia.
คือมันเรียก The ว่าคิด fact that เองไม่เป็น Siraj's นะ project attracted so much interest despite not being approved speaks to the lack of research projects as of late. As the acting Grand Sage, I'll have to figure something out. In addition, what happened to Ilias is worth our attention. Reporting academic fraud was the right thing to do. He didn't deserve the outcome that he had received. Paimon understands now. Oh, you're pretty serious when it comes to work, huh? I think minimum viable seriousness is a more apt description. I'll do my best to take care of this mess until my resignation is approved. ลาออกแล้ว Resignation? Yes. มี I've คนลาออก already submitted my resignation to the academia. Soon, I'll resign as the acting Grand Sage and go back to being its scribe. I don't think Siraj knew about that. If he had waited just a few more days before acting, I would have already resigned. What he'd do then wouldn't have been any concern of mine. However, even without my input, his unstable model would have collapsed for some other reason, so it makes no difference. But why do you want to resign? I'm not suited to be a sage, nor do I want to be one. The official process to select the new sages is already underway, but this process is long and takes far too much time. If I serve as acting Grand Sage for too long, the position might become permanent. That would be troublesome. This ไม่อยาก job เป็น isn't ค something รับ I want to spend the rest of my life doing. It's important to keep your priorities straight. Well, it's about time. You two should grab some dinner as well. กับพวกเราเหรอ Now that you say that, Paimon's kind of hungry. See ya! We're gonna grab some yummies. ยามีเจอกันนะ See ya. See ya Yes ผมทำอีเวนต์ได้แล้วทุกคน เอาล่ะเรา The name Siraj doesn't ring a bell. Was he in your class? ทำไมผมโดนคัดซีน He isn't someone who would leave an impression, so it's expected that you don't remember him. แล้วผมโดนคัดซีน I've always had a hard time appreciating the way that the academia pressures people by labeling them as geniuses. But even so, the academia can't be left to you. Or perhaps I should say that I'm delighted to see that you have a base amount of self-awareness. If the people in the academia haven't gone mad, they'd know that I'm much more suited to be a sage than you. And I suppose they'd let everyone know that your career as a sage will be as shaky as that painting. Again, that's mighty rich coming from someone about to resign. โอ้เมียเขาตีกัน In อี a กแล้ว few days, you'll be managing files again. You'll be back at rock bottom. But my salary will likely stay the same. Wait, what? How come? Why do you get special treatment? At least I don't have to be an architectural designer who works himself to death just to get a smile from his client. You... โอ้เมียเขาตีกันอีกแล้ว โอ้ยเอาผมออกไปจากที่นี่ที I took time out of my day to clean the living room for you, and this is the thanks I get for it? I'd have been better off catching up on my work. I still have designs to finish. Make sure to pay back the rent you owe me. I'm going to buy some furniture with that Mora. What? Are you trying to annoy me to death? The decorations you buy keep getting uglier and uglier. What's the point of having a boring wood carving in your house? You'll have to blame that on my financial freedom. Fine. Go ahead and hide behind your financial success if you want. But if we forget Mora for a second, do you have anything of true value to boast about? I think I'd have too many choices, to be honest. You, on the other hand, can you think of any redeeming features at all? ตีกันอีกแล้วว่าผมจะได้ไปเมื่อไหร่วะเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์ดีใจเควสเสร็จแล้วไม่โดนคัดซีนดักหน้า So I'll have to bring you along and then buy you drinks? Of course. But why would I do that? It would just be another form of a loan, and you'd have to pay me back eventually. Can't you just be nice and not ask for the Mora back? เลี้ยงเมียหน่อย Pretending that you're not in debt is as ridiculous as pretending you're not living in someone else's home. Word will get out sooner or later. Speaking of which, your friends won't say anything, right? Tell them to keep all this a secret. There's no need to hide it so carefully. I think the truth's already out. You're such a lightweight that a few drinks at the tavern had you spilling all your beans. What?
No, it can't be. เขารู้กันหมดแล้วพวกนายอยู่ด้วยกันน่ะก็ตายละโอ้โหคาเวโอ้เอ้ยอ๋อแล้วคือฉันเดินเข้าไปฉันก็เจออีกดิโถ่เอ้ย appreciating the way that the academia pressures people by labeling them as geniuses. But even so, the academia can't be left to you. Or perhaps I should say that I'm And I suppose they'd again that's but my salary. Wait, what? At least I don't have to be an architectural designer who works himself to death just to get a smile from his You โอ้โหแล้วบ้างตายแล้วต่อ Make sure to pay back the rent you อย่า owe ไป me. ทางนั้นคุณอิดคุณบอกผมช้าไป You'll have to blame ทำไม that คุณ on แบ my บรอ financial ส freedom. ตรีมดีเลยทำไมคุณไม่บอกผมในอนาคตวะ Too many โถ่ choices, to be honest. แบบนะ You, on the ข other อ hand, ขอส can ปี you ดรัน think of any การส redeeming กิปก่อน features? artistry. So I'll have to bring. Of course. But why would I do that? Can't you just be Pretending that you're. Speaking of which, your friends won't. There's no need to. What? No, it can't be. โอเคเรารอดพ้นออกมาได้เดินออกมาที่ห้องนั่งเล่นดีกว่าครับโอ้ไม่ไปห้องนอนเขาแล้วเราจะไม่ยุ่งครับเราจะไม่ยุ่งครับใช้เขาตัวเธอโอ้โดนคัดซีนยาวมากออกจากบ้านเอาเฮดไม่มาแล้วครับ Strange. ฮะ Paimon's heard lots of people talking about this academia extravaganza thing earlier. Wonder what that is. Maybe there'll be fun things to do there. โอ้ Let's อัน go นี้ to the academia and อี have เวนต์ fun ใช่ไหม ourselves. yes เรามาถึงอีเวนต์แล้วอ๋อแต่ผมขี้เกียจทำแล้วอ่ะผมจะไปเล่นวาโลแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวันหลังแล้วกันอีก3 วันใช่ไหมก็นี่วันอะไรวันอาทิตย์เรามีคอนแลบป่ะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คตารางตัวเองอีกสักรอบหนึ่งนะครับวันอาทิตย์มีเมลาโทนินก็อาจจะมากันตอนวันอาทิตย์อาจจะมาตอนบ่ายมาเล่นเกมก่อนเนาะก็เล่นอีเวนต์นะครับเราถึงอีเวนต์แล้วทุกคนยาฮูฮูเล่ก็อุตส่าห์ปั่นสตอรี่จนถึงอีเวนต์ได้นะครับวันนี้ผ่านไปแล้วก็เกือบ5 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราจะไปโผล่ไลฟ์คุณทีน่าต่อครับชวนเล่นวาโลก็ไว้เจอกันไลฟ์คุณทีน่าอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วใครยังไม่ได้มุกก็ลงชื่อเร็วส่งกล้วยมาก็ได้เดี๋ยวเราจะมุก่อนเราไปนะครับมาเร็วใครอยากได้มุเดี๋ยวเจอกันอีกรอบพรุ่งนี้ที่ช่องคุณอาเลสกับ2 ทุ่มแม็กใช่ไหมแม็กคุณเชโลมะนาวใครเอาอีกเปล่าคุณโซเมนคุณบลูหมดแล้วนะทุกคนหมดแล้วใช่ไหมเราสามารถส่งคนไปช่องคนอื่นได้หรือเปล่านะมันยังมีคนไลค์อยู่หรือเปล่าเลยนั่นคือปัญหาเนี่ยมันยังมีคนไลค์อยู่หรือเปล่าคนที่ไลค์แล้วเปิดเรทให้ด้วย YouTube มันเรทได้ไงแล้วก็นี่เราก็เอดิตใช่ไหมใส่รีไดเรกคือคนเรามันไม่เยอะก็ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรเราส่งให้มันไม่มีคนไลค์เลยดีกว่าอ่ะก็ปกติดีครับงั้นเราแปะช่องคุณทีหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปตรงนี้ต่อเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย